kvöld og hjartanlega velkomin að Rauðaborðinu. Mánudaginn 19. maí, það sumar í lofti og ég vænti þess að þið hafið haft það gott í sólinni land allt helgina. Ég heiti María Lilja og hjá mér samstarfskonum í Laufey Líndal og við ætlum að fara hér saman yfir dagskrárkvöldsins sem með fjölbreyttara móti. En við sláum botnin í þáttinn með torfbæjum. Björn Þorláksson fær hérna til sín Hannes Lárusson, myndlistamann, sem ólst upp í torfbæ til 10 ára aldurs. Það er svolítið ótrúlegt að ykkur hafi alst upp í torfbæ svona í okkar samtíma, eða mannum finnst það? Einmitt, já. Afi minn ólst upp í torfbæ, en það eru svolítið síðan hann dó. Hann var fæddur 1919. Þetta einmitt, það svo stutt síðan þetta var. Já, akkurat. Þetta áhugavert. Já, virkilega. Og hann þeirra skoðunar að torfbærin þurfi að komast á heimsminjaskrá UNESCO. Það þurfi að vernda þessar menningarminjar. Björn einmitt fékk til sín mann fyrir nokkrum vikum sem var einmitt að ræða mikilvægi torfbæjana og hvað það verið mikil synd. Það með minni að þeir hafi bara eiginlega horfið. Já, þeim hefur ekki verið haldið við og þekkingin einhvern veginn tapast. Akkurat. Þannig að þetta áhugavert. Já, áhugavert spell hérna hjá Birni. Við erum vinir torfbæjarins. Já, það verður ekki annað sagt. Já, hjá Birni Þorláksinni hérna í enda þáttar. Hann fær einnig til sín óþekkta þingmanni sem Snorri Másson, þingmaður Miðflokksins að þessu sinni. Snorri Másson nú kannski ekki óþekktur þó hann sé nýr þingmaður. Nei, einmitt, hann hefur svona tjáð sig ansi mikið. Já, það hefur ekki farið lítið fyrir honum í pólitíkinni. Hann umdeildur, svo ekki verið meira sagt. Hann liggur ekki á skoðunum sínum en það verður áhugavert að sjá Björn Þorláksson taka hérna svona þessa persónulegu nálgun sem hann hefur gert svo vel í þessum þætti sínum óþekktu þingmennina að hann fer svona. Hann skoðar manneskjuna frekar heldur en skoðanir og málefni og svona kafar aðeins dýpra og lifur okkur að kynnast þessu fólki. En það eru mikið af óþekktum þingmönnum í nýrri ríkisstjórn. Þetta náttúrulega starfsmenn okkar. Já, einmitt, og nýju alþingi. Þetta svona samfélagsþjónusta að fá að kynnast þessu nýja fólki sem einmitt eins og ég sagði í vinnu hjá okkur. Já, akkurat. Hvað sem við kusum þá eða ekki. Já, einmitt, og líkil orðið einmitt hér fólk, þetta allt fólk með ólíkan bakgrunn og ástæður fyrir sínum. Sinni tilveru. Akkurat, þetta bara verður ekki mikilvægara held ég í svona lýðræða samfélagi. Hvað sem maður í sammáli eða ekki. Einmitt. Eyjólfur Eyvindsson, hann kemur hérna og segir okkur fréttir úr ríkjum sósíalismans, svona nattranna suðruna, hann kemur hérna til mín og eftir. Við ætlum bara svona að fara í þetta helsta sem gerst hefur síðustu vikuna. Margt að gerast á þeim slóðum. Akkurat, já, og það eru alls konar sviftingar og hérna virkilega áhugavert, þannig þetta hafsjór af upplýsingum Suðurrið, hann Eyjólfur og hérna, ég held að ekki mikið af fréttum sem við fáum þaðan heldur. Einmitt, það geti margir grætt á því samtali. Já. Þá það hún Oddný Eir sem fær hérna til sín hann Björn Leví og þau ætla að ræða málþóf. Þau ætla að fara svona svolítið í að svona yfir mikilvægi málþófsins. Af hverju þetta mikilvægt og af hverju hættulegt að breyta og setja reglur málþóf. Þetta hefur auðvitað þjónað tilgangi sem öryggisventil en það svona helst þegar málþófinu beitt af þeim sem hafa svona sterk hagsmunatengsl. Sem það kemur illa við mann en það auðvitað tvíkja að breyta Akkurat, þetta hefur nú gagnast líka í gegnum tíðina. Akkurat. Þannig að þetta sé ekki bara á hvorum endanum að sitja hvað manni finnst málþófið. Já, ég held að þetta sé svolítið þannig, en þetta sjálfsögðu partur af lýðræðislegri umræðu. Akkurat. Þó að sé pirrandi stundum. Ef það að tefja mikilvæg mál, það að segja. Já, og það lítur út fyrir að veiðigjöldin komist til dæmis ekki hér í nokkra skoðuna framkvæmd fyrir sumar. Ég held að þjóðinni finnist það ekki gott mál til dæmis. Nei, en ég held að það sé hvað var talað 65 eða 70% lind. Einmitt.
Þannig já, þetta svona, það er ólíkt hvernig flokkarnir beita þessu málþófi og Björn Leví þetta var þingmaður Pírata, hann þekkir þetta við einn raun, Píratar beittu miklu málþófi og notuðu það með ákveðnum hætti og þannig að hann áhugavert spjall sem býður okkar hér milli Björns Levís og Oddnýjar Eyrar. Þú fékkst til þín hér einstaklinga, ólíka einstaklinga að tala geðheilbrigðismál. Já, einmitt. Það eru þau Elín Ebba Ásmundsdóttir sem að flestir þekkja úr Hlutverkasetri. Hún einnig varaformaður Geðhjálpar og hún kom ásamt 2 tónlistamönnum sem að báðir hafa glímt við geðrænar áskoranir og hafa verið mjög opnir að tjá sig. Það eru þeir Ægir Máni Bjarnason og Karl Kristján Davíðsson. En Karl Kristján nefnilega að vinna sem svona jafningja stuðningur. Þetta er nýjung í geðheilbrigðisþjónustu og Elín Ebba hefur verið ötul talskona slíkrar þjónustu. Þetta er eitthvað sem að byrjaði víst í löndunum í kringum okkur sem er svona svolítið loksins verið að innleiða þar sem að fólk með reynslu af geðheilbrigðiskerfinu er að svona að lósa og styðja fólk sem að er nýtt og það var hún Kolbrún Guðmundsdóttir sem er kona Karls kom og satt með okkur aðeins til að fá svona vingil aðstandenda. Þannig að þetta var svona svolítið spjall sem að þetta var bara, fórum víða völl en þetta er gríðarlega mikilvægt samtal. Og mikilvægt þegar að nú bara benda svona flestar rannsóknir og til þess að geðheilbrigði landsmanna fari versnandi og meðan að úrræðum einhvern veginn, þau allavega það verður ekki verið bætt í. Nei, en nú er greinilega þessi viðbót komin sem er náttúrulega bara ánægjulegt og frábærar fréttir. Við fórum náttúrulega yfir svona alls konar sem að kannski við komumst ekki að niðurstöðum en það er svona alls konar sem fylgir náttúrulega því bara að veikjast og það er til dæmis bara að bara fátækt og heimilisleysi til dæmis sem að svona, virðist einhvern veginn vera sagan endalausa. Einmitt, áhugavert. En þetta er, eins og segja, þetta er mál sem við ætlum að halda þess áfram með. Já, það er flott, mikilvægt og ég hlakka til að sjá þá samræðu hér við borðið en við ætlum að byrja þáttinn af fréttum frá Gaza. Ég fekk til mín Kötlu Ásgeirsdóttur plötusnúð og aktivista svona til þess að fara yfir þetta helsta sem að hefur gerst núna síðustu daga. Maður auðvitað alltaf að segja að ástandið sé hræðilegt og hafi aldrei verið verra en það sú er raunin. Við erum alltaf að finna einhvern nýjan botn í því sem að í hryllingnum á Gaza. Við kalla fórum, svona eins og ég segi, svona yfir þessar helstu fréttir, dráp helgarinnar og pólitíkina, sviftingar í svona fordæmingum svona yfirvalda í Evrópu og við skoðum og töluðum aðeins svona mannúðakrísuna sem hefur skapast þarna hungursneyðina og annað en við ætlum svo líka að líta á upptöku af ræðu Páls Óskars Hjálmtýssonar sem var tekin upp núna helgina á Austurvelli. Fyrir nokkuð fullum Austurvelli þar komu óbúslega margir saman og bara með stuðning í brjósti við málefnum Palestínu og svona kröfur aðgerðir strax. Þetta var virkilega góður fundur. Já, það var það mjög fjölmennur, gott veður, bara náttúrulega sólin skein og það hefur örgulega spilað inn í Já, ég hugsa það. Svo margir sáu sér fært að mæta. Þetta var dásamlegur dagur þó að það sé náttúrulega undir þessum ömurlegu aðgerðum sem að vinir okkar á Gaza þurftu að sitja undir. Akkurat. Þannig að þetta er bara orðið svo hræðilegt að maður eiginlega bara á engin orð. Einmitt, og maður er einhvern veginn svona búinn með allan orðaforðan yfir, hvað maður að kalla þetta annað en hrylling, þú veist að því að þetta er einhvern veginn gengið lengra, en við kalla komum við líka svolítið inn á þetta og það var gott að heyra Pál Óskar, það er alltaf gott þegar að svona hvað hún segja, svona popstjörnur og svona framúfólk áhrifavaldar í samfélaginu láta að sig kveða í mannréttindamálum og þar er Páll Óskar alveg fremstur í flokki. Það er ómetanlegur stuðningur.
fólk með stórt plattform eða stóran lúður. Einmitt, akkurat. Það notar röddina sína á þennan hátt. Það er alltaf bara gríðarlega mikilvægt. Já, og meira af því fréttum frá Gaza og ræða Páls Óskar hér eftir auglýsingar. Ég bið ykkur að gerast áskrifendur eins og við gerum hér á hverju einasta kvöldi. Þið ættu að þekka þetta, farið á samstöðum.is og ítið þar á nafn. Það sem stendur áskrift, þetta svona samfélags, sjónvarp, útvarp og fjölmiðl í eigu almennings og þið getið átt þátt í þessu sem á sér stað hér við borðið með því að leggja okkur lið og gerast áskrifendur. Ég þakka ykkur í bili og bið ykkur að hingra og fylgjast hér með örfáum auglýsingum og svo hér framöndan langur og góður þáttur. Takk. Gerist áskrifendur á samstöðinni og takið þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Allt það besta ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Þarftu að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Komið sæl og velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti María Lilja og hérna er Katla Óskarsdóttir með mér til þess að ræða ástandið á Gaza sem hefur bara ekki verið alvarlegra. Við erum alltaf að finna nýjan botn í því viðbjörnum sem á sér stað á Gazasvæðinu en nú hafa ísraelsk stjórnvöld gefið út þá tilskipun að rýma skuli Khan Yunis sem er önnur stærsta borg Gazasvæðisins. Katla, þú verið að fylgjast með þessu núna svona í rauninni bara alveg allan þennan tíma en kannski svona hvað er svona helst að frétta stendur upp úr núna eftir helgina? Já, bara það sem stendur upp úr núna er náttúrulega bara að síðustu dagar hafa verið þeir blóðugustu í þessum átökum undanfarna mánuði og fleiri hundruð manns hafa verið drepin núna bara á örfáum dögum. Það má kannski til að setja í samhengi fyrir fólk þá á meðan að við erum að horfa á Eurovision heima einhver okkar þá eru allavega 100 manns drepin á Gaza bara á þessum stuttatíma og í síðan hvítþvottaþingunni þannig á sunnudeginum eru 150 manns drepin og þaraf er rúmlega helmingurinn börn og maður einhvern veginn maður er bara að setja svo oft við þetta borð og tala svo oft hvað þetta er viðbjörnslegt og þetta er hræðilegt og okkur gerist ekki neitt. Nú verið svona aðeins svona, það er eins og alþjóðasamfélagið og svona Evrópuleiðtogar þessi svona aðeins farnir að taka til sín. Okkar eigin leiðtogar hafa verið að senda frá sér yfirlýsingar. Núna í dag var sænski utanríkisráðherrann að fordæma þessar fyrirætlanir að rýma Gaza. Gerir þetta eitthvað? Ég meina þessar yfirlýsingar eru náttúrulega, það er gaman að fá stuðning og þær hefði átt að koma miklu fyrr, finnst mér. Mér finnst að yfirlýsingarnar, af því þær gera voða lítið, það hafa voða lítil áhrif. Við náttúrulega erum búin að horfa upp á þetta 1,5 ár og það hefur, mörkin hafa verið færð stöðugt, bara markvisst. Þannig að nú myndi maður bara vilja sjá raunverulegar aðgerðir og maður vill sjá bara bæði Ísland og okkar nágrannaríki og vinaþjóðir bara
raunverulega taka til hendinni og gera eitthvað konkrétt af því að yfirlýsingar hafa engin áhrif í þeirri stöðu sem við erum í dag og það deyja börn á hverjum einasta degi á Gaza. Og ekki bara úr sprengingum heldur líka úr hungri. Hungri, já. Það náttúrulega bara, það manngerð hungursneyð á Gaza og hefur verið mánuðum saman og það deyja börn á hverjum einasta degi úr hungri á Gaza. Og það bara, og þetta líka sko það sem að við erum að einhvern veginn, það erfiðast að vera, það náttúrulega, þetta fyrsta skipti í mannkynssögunni sem að almenningur allan heim hefur haft svona gríðarlega gott aðgengi að upplýsingum við erum bara búin að vera með sko, aðgengi að beinni útsendingu frá þjóðamorði og við höfum haft þetta í 1,5 ár og það bara fólk að bara livestreama frá Gaza í miðjum sprengjuregni að sína okkur dáinbörn sín og bara hrylling sem að maður getur einhvern veginn ekki líkamsparta barna og sko sundurtætt fólk sundursprengt, þú veist vera að brenna börn til dauða, þetta bara hryllingurinn algjör og þetta bara, þú veist, þetta bara eins slæmt og maður getur ímynda sér og verra. Ég las einhvers staðar, svona einhverjar kenningar að einhverjum svona sérfræðinga í hernaði að þetta væri taktist, að þessu væri lyft að koma svona fyrir augu almennings vegna þess að það væri verið að deyfa okkur sem að stöndum svona gegn þessu og þú veist að sé það alltaf verið að færa mörkin það alltaf verið að viðbjóslara og ræðilegra og sko einhvern veginn þetta einhvern veginn svona gengið yfir sko bara verstu hryllingsfantasíur sko bara þú veist sögubókana. Já og það algjörlega málið, það bara það að færa mörkin sko bæði bara svona konkrétt í því bara hvaða aðgerðir Ísraelsk stjórnvöld komast upp með og til að byrja með þegar fyrsti spítalinn sprengdur þá einhvern veginn það náttúrulega bara það var ákveðin punktur þegar fyrsti spítalinn var sprengdur. Já. Það var Nasser spítalinn þegar að það var gerð loftárás á hann þeir reyndur að neita því svona í upphafi en svo auðvitað kom í ljós að þetta var ekkert slys Nei, og svo þetta átti að vera slys og þetta átti síðan að vera Hamas og þeir voru í kjallarunum í göngum og síðan náttúrulega bara, þú veist á mánuðum sem að fylgja þá hver einasti spítala á Gaza sprengtur og fólk einhvern veginn, þú veist, það er bara búið að deyfa fólk fyrir þessum aðgerðum og líka verið að einhvern veginn búa til einhverju svona hugmyndum að því, þú veist, það þolir það enginn að það megi bara fara svona með fólk. Þannig að það sem að gerist í hausnum á manni náttúrulega bara, já, þetta langt í burtu. Þetta erum ekki við erum örugg þú veist, og fólk verður einhvern veginn þú veist, þetta bara, þetta svona ákveðin tegund af othering, þú veist, þú þarft einhvern veginn, mannskemnan þarf bara á því að halda að líða eins og þetta séum ekki við. Þetta ekki, þú veist, þetta ekki jafn mikil manneskja og þú, eða þú veist, það bara, og það ótrúlega eðlilegt viðbragð og ég held að það sé viðbragð sem að einhvern veginn svona gerist í bara svona einhvern veginn undirmeðvitund hjá rosalega mörgum að það þú veist, að bara vera að grafa enn frekar eins og hefur verið bara undanfarna áratugi og enn frekar undan þeirri hugmynd að arabar séu venlegt fólk bara eins og allir þú veist, eins og ég og þú og hvítu vinur okkar á Íslandi. Já, það þessi afmennskun sem hefur átt sér stað. En nú, Khan Yunis verandi önnur stærsta borg inn á Gaza-svæðinu, þau sem kannski þekkja ekki alveg landafræði inn á Gaza, þá þetta í rauninni svona 3 svolítið, með svona mjög stórar borgir og svo svona svæði innan á þeim. Khan Yunis þarna einhvern veginn svona næstu því fyrir miðju. Það talað 30 svona loft, hvað ég var að segja, bara eitthvað skonar sprengjuárásir á síðustu klukkustund, 100 að minnstu kosti látnir, þannig að fólkinu ekki einu svona gefin frestur til þess að koma sér í burtu og ég meina, og hvert á það að fara? Hvert á það að fara og ég held að það sé bara löngu orðið ljóst sko að
þetta er bara þjóðamorð, það er bara að hreinsa þetta svæði. Þeir eru búin að segja það. Þeir eru búin að segja það og það þarf enginn, þú veist, við þurfum ekkert að vera að gera okkur upp einhverjar svona diplomatískar hugmyndur það að Netanyahu og félögum sé ekki alveg skítsama og vilji sko eflaust frekar að fólki á Gaza sé allt dáið vegna þess að það einhvern veginn bara einfaldara ef að þú ert búin að myrða andstæðingin. Þá hann bara horfinn. Og þannig að þetta engin frestur. Það er engin tilgangur með því og ástæðan fyrir því að það nú stendur til að hleypa inn einhvers konar mannúðaraðstoð eða það ekki mat og vistum einhverju í algjöru lágmarki. Já, í algjöru lágmarki, þú veist, ástæðan ekki og þetta kemur sko beint bara úr gini ljónsins. Netanyahu sjálfur segir það bara að þetta ekki af mannúðarástæðum, þetta af diplomatískum ástæðum vegna þess að vinaríki Ísraels þola ekki að horfa upp á hungursneiðina. Og hvað segir það okkur? Þetta einmitt, það engin mannúð sem býr hérna baki, heldur þetta diplomatísk matargjöf. Þetta einhvern veginn þetta svona... Og ef þú getur bara komið fram í heiminum og sagt þetta án þess að það hafi einhverjar raunverulegar bara, þú veist, miklar afleiðingar þá náttúrulega eitthvað gríðarlega mikið. Þá ertu búin að, þú varst náttúrulega bara búin að færa mörkin eitthvað alveg, þú veist, við erum bara í einhvers konar ofbeldissambandi hérna. Já, þetta einmitt þetta og einmitt, fólki kannski farið að líða svolítið þannig líka gagnvart sínum eigin stjórnvöldum sem að hafa einhvern veginn svona hinga til þangað til akkurat núna fyrir kannski örfáum viku síðan að þá bara ríkti algjör þögn þetta hér á landi. En það eru aktivistar og svona þeir sem að tala fyrir friði hérna á Gaza hafa verið með svona ákveðna kröfur á lofti og það þetta með fjölskyldusameiningar og viðskiptaþvinganir og allt þetta. Það var stór ganga núna helgina. Hún var farin frá bandaríska sendiráðinu og hún var nokkuð fjölmenn. Já, hún var nokkuð fjölmenn. Ég hef nú ekki heyrt nákvæmar tölur en það voru allavega einhver 2000 manns yfir það eða ekki. Þegar að staði, veistu? Já, nei, ég hef ekki heyrt tölunar heldur sjálf, en þetta svona með þeim stærri sem að ég hef séð sjálf og þær hafa svona, þær eru misjafnar og hafa verið misstórar. Það fer ýmislegt eftir veðri og því svona hvað hefur gengið á bæði íslensku og svona kannski aðalega íslensku fjölmiðlum. Hversu duglegir íslensku fjölmiðlar eru að segja frá því sem að eiga sér stað. Þannig að svona, almenningur bara eitthvað svona kveiki á perinu bara herðu og verður misbúðið. En hver ástæðan fyrir hún farin frá bandaríska sendiráðinu? Hún náttúrulega bara svo að bandaríkjamenn eru meðsekir og í rauninni, þú veist, má segja að við séum það ofboðslega margar þjóðir, kannski nema bara Jemen og einhverju svona einhverju svona algerir bara fólk Suður-Afríku. Já. Þannig að og bandaríkjamenn hafa náttúrulega verið að veita gríðarlegum fjármunum í þennan stríðsrekstur og gert þetta kleift. Þannig að þegar upp eru staðið þá bara efast ég ekki að það verði fullkomin áfallisdómur yfir þeim ríkisstjórnum Bandaríkjanna sem að hafa setið þetta af sér. Já, og það verðist að vera mjög náið þetta samstarf þannig á milli þetta miklar vinaþjóðir, Ísrael og Bandaríkin. Já. Og það eru miklar hagsmunir auðvitað. Og Trump það var sá svona fyrsti sem viðræði þessa hugmyndir opinberlega um að rýma Gaza gjörsamlega og gera þar búa til lúksus. Gaza. Já. Magga-Stína kom hérna einhver tíman að rauðborðinu og hún lýsti svo vel, hún sagði að Trump hann er svona gæi sem að segir
alltaf það sem að gekk á í síðasta partí, bara sá síðasti sem talaði í eyrað á honum, það fá einhvern veginn allir að vita það, hann er bara svona einhvern veginn málpípa og þannig að þetta einhvern veginn, hann hafði verið í morgunverði með Netanyahu þegar hann akkurat svo kemur út með þessar yfirlýsingar, þannig að það einhvern veginn svona var mjög augljóst að þetta hefði verið hugmyndirnar allan tíman. Já, einmitt. Já, ég meina, þú veist, hvað á maður að segja Trump? Það náttúrulega bara, já, maður bara trúir því náttúrulega ekki að maðurinn hafi náð kjöri aftur og svo náttúrulega eru þessir kjósendur hans illa sviknir, langflestir, af því að maðurinn ætlaði sér aldrei að gera neitt gott fyrir bandarískt samfélag. Hann er bara viðskiptajöfur og hugsar einhvern veginn eftir því, það er ekki mannúð það er ekki mannúð í frumunum á þessum manni, hann bara hann hugsar í peningum og hann, já, þetta er umlegt ástand og við ætlum héðan frá Rauðaborðinu að fylgjast mjög náið með Gaza í þessari viku, við ætlum að vera hér með vikuleg stutt innslög. Ég ætla að bjóða upp á ræðu sem var haldin á mótmælunum helgina. Páll Óskar Hjálmtýsson, hann fór með mikla og áhrifamikla ræðu af sviðinu við Austurvöll í fallegu veðri og það má sjá, það er mikil fjölda samankomin og hlýða á Páll Óskar. En svo er eitt annað áhugavert sem að Noregur gerði, það var að gefa út tilmæli til sinna þagna að forðast eiga í viðskiptum við fyrirtæki og stofnanir sem að hafa eða gætu talist vera að gera áframhaldandi hernám kleift. Og það er náttúrulega áhugavert í samhengi við þar sem að Rapid sem að hefur verið mikið rættum undanfarna daga og undanfarið ár í rauninni eftir að fyrsti samningu var endurnýjaður. Þetta er engin lagabreiting, þetta er bara tilmæli til fyrirtækja. Já, þetta er bara tilmæli og auðvitað er það svolítið eitthvað sem að við veitum samt sem að þau líka geta gert svona án þess að fara í einhverju stórtækjabreitingar eða viðskipta en svo vill maður náttúrulega bara sjá, þú veist, þú vilt sjá harðar aðgerðir en þetta var allavega, og þetta er sko þetta eru tilmæli og þetta er svona vitnundavakning það að þú gætir hugsanlega einhverjum tímapunkti þegar uppi staðið þá getur það reynst hafa verið einhvers konar refsivert athæfi að hafa átt í viðskiptum við og þetta er ekki bara fyrirtæki sem eru í ísraelsku eignahaldi, heldur fyrirtæki almennt. Þannig að það getur átt við bandarísk fyrirtæki sem eru að veita fjármuni í herna líka. Já, þetta eru svona varúðar tilmæli. Já, þetta eru rauninni bara og þarna er verið að hefða til og vekja athygli á mögulegri lagalegri ábyrgð, frekar heldur en eingöngu siðferðilegri ábyrgð eða hefða til siðferðis stjórnendafyrirtækja sem er skemmtilegt að sjá, þó að þetta sé ekki lagalega bindandi. Nei, einmitt, en þetta er áhugavert, akkurat, takk fyrir þennan punkt. En við ætlum að ljúka þessu innslagi á Páli Óskari sem kom fram á Austurvelli með áhrifamikla ræðu á laugardaginn síðastliðinn. Og já, það var margtumannin og veðrið lék við viðstadda og hlýðum á Pál Óskar. Góðan daginn. Ég hingað kominn til að mótmæla stríðsrekstri Ísraelshers og þjóðarmorði Ísraels á palestínsku þjóðinni sem við höfum nú fylgst með í beinni útsetningu í rúmlega 1,5 ár og ég nenni ekki að hlusta á sama fyrirsláttinn og gaslýsinguna sem stöðugt grípið til með því að vísa stöðugt í einhvern 7. október og afsökunina þeir hafa rétt á því að verja sig. Svo ég vitni nú í frábæra grein Arnars Eggerts Thoroddsen á Vísi í gær að fólk vogi sér að saka einstaklinga sem hreyfa andmælum við þessum hryllingi gyðingaandúð. Skammist ykkar! Það er algjörlega óþolandi smjörklípa að saka mótmælendur gyðingaandúð.
Hér eitt ríki, öflugt og bestu vinu aðal, að ráðast gegn öðru ríki sem getur ekki borið hönd yfir höfuð sér. Með öllum þeim stríðsklækjum sem þekkst hafa örófið alda. Það það sem að gerast, hættið að snúa út úr, horfið, skiljið og bregðist við eins og manneskjur. Tilvitnun lýkur, takk að það gert. Ég hata ekki margt, en ég hata stríð. Alveg sama hver birtingamynd þess af því við verðum að muna að í öllum stríðum eru raunverulegu fórnarlömbin alltaf sakleysingjar, konur og börn. Stríðsrekstur Ísraels hers búinn að brjóta allar reglurnar, fara yfir öll strikin, ofbjóða öllum og þeir eru klárlega að stunda stríðsglæpi sama hvað það nú eins og stríð sé ekki alveg nú mikið glæpur fyrir það fyrsta. Við erum ekki að horfa upp á stríðsrekstur, heldur hreinan og kláran tuddaskap og það átakanlegt að fylgjast með klappliðinu sem jafnvel hvetur tuddan áfram til að stroka út palestínsku þjóðina, stroka út sjúkrahúsin á Gaza, svelta þá sem þarna inni og það að miklu meirihluta börn. Þegar börn eru myrt með skipulögðum hætti af fullkomnasta her í heimi og það einhver þarna úti sem reynir að verja þessar óverjandi gjörðir, þá erum við ekki að horfa upp á stríðsrekstur, heldur hnignun mannkyns. Við erum þar. Ef einhver gerir minnstu tilraun til þess að verja barnamorð og réttlæta barnamorð, þá það einhvers konar rof, siðrof eða brot á náttúrulögmálinu og hnignun. Þá þú að taka þátt í hnignun mannkyns. Ég reyndar staddur hér í dag ekki bara til að sýna samstöðu með Palestínu og mótmæla tuddaskap. Ég var fenginn hingað í dag vegna þess að í dag úrslitakeppni, söngvakeppni evrópskra sjónvarpsstöðva, Eurovision. Eurovision hefur verið hluti af lífi mínu síðan 1975. Ég sá Holland vinna með Dingadong, ég var 5 ára drottning og það gerðist eitthvað brjálað inn í mér sko. Fyrst var ég aðdáandi, síðan einn af listamönnunum, síðar hélt ég risastórar árlegar Eurovision veislur í Reykjavík og bestu minningarnar sem ég upplýði gegnum þessa keppni voru Eurovision partíin sem ég hélt hérna inn á NASA og víðar frá árinu 2003 til 2018. Ég hélt þessi partí sleitulaust í 15 ár og það var alltaf troðið hús. Já, ég elska þessa keppni og það gera fleiri. Ég elska þetta konsept. Ég hef gefið þessari keppni gríðarlegan tíma, fyrirhöfn og orku að lífi mínu. Þetta eitthvað geggjuð og falleg hugmynd að fabulous sjónvarpsprógrami. Þeir sem yppa gogg yfir því að þessi keppni sé eitthvað ómerkilegu pappír, mega ekki gleyma því að við keppendur og aðdáendum við erum brjáluð yfir því að þessi keppni sé notuð til hvítþvottar. Við erum brjáluð. Við erum brjáluð að hún sé notuð til hvítþvottar vegna þess að þessi keppni vekur svo sterkar tilfinningar innra með okkur. Við höfum öll öskrað á sjónvarpið yfir eitthvað sem gerist í Eurovision, öll betölu, þú líka. Þú öskraði líka í hvert einasta sinn sem Daði Freyr og Jóhanna Guðrún röðuðu inn 12 stigum. Við tengdum svo feitt og sprungum úr stolti og okkur ekki sama. Ég hef ekki haldið Eurovision partí síðan 2018. Ég gersamlega geta ekki vegna þess að nú hvílir ákveðin skuggi yfir þessari fallegu keppni. Skugginn heitir Ísrael, já, en skugginn kemur til að vægast sagt tvöföldum skilaboðum EBU eða European Broadcast Union sem heldur keppnina og ber ábyrgð á þessu öllu saman. Margtugnustu tvöföldu skilaboðin sem senda frá sér að halda því stöðugt fram að Eurovision sé ópólitísk keppni, ópólitískur vettfangur. Þessi fullyrðing galin.
Á hverju einast ári þegar við horfum á atkvæðagreiðsluna í Eurovision þá öskrar hún pólitík. Þar sem 2 eða fleiri þjóðir koma saman til þess eins að segja hæfi hvor aðra, þar bullandi pólitík. Byrjum á því að viðurkenna það, ok? Fyrirverandi keppendur, þið með alveg klappa fyrir þessu. Guys, fyrrverandi keppendur í Eurovision og listamenn sem og aðdáendur keppninnar og þar á meðal ég mótmæla þátttöku Ísraels í keppninni. Við viljum að EBU hætti að misbjóða okkur sem elskum þetta konsept með sínum tvöföldu skilaboðum. EBU átti ekki neinum vandræðum með að vísa Rússlandi úr keppni daginn eftir að Rússar réðust inn í Úkraínu. Brottvísunin var rökstudd með því að rússneska ríkisstjórnin þótti brjóta lög EBU hvað varðar einhliða fréttaflutning. Meira segja Stefán Eiríksson hjá RÚV var hjartanlega sammála þá. Á sama tíma höfum við hort á Ísraels her fremja stríðsglæpi og þjóðarmorð á palestínsku þjóðinni í beinni útsendingu í 1,5 ár og ég get lofað ykkur því að fréttaflutningur ísraelsku sjónvarpsstöðvarinnar Kan bara búin að vera einhliða. Samt sem áður þá virðist EBU ekki neinu vandræði með að halda Ísrael í keppninni, kannski vegna þess að stærsti styrktaraðili keppninnar hárvöru fyrirtæki með aðsetur í Ísrael, Morocco Oil. Margir spyrja af hverju Ísrael að taka þátt í þessu fyrir það fyrsta því landfræðilega þeir ekki í Evrópu. Svarið þeir eru búin að borga sig inn. Greiðslan felst ekki bara í því að borga sig inn í EBU. Með því að skófla peningum í keppnina þá þau komin svo langt inn í miðtaugakerfið á keppninni að það ekki lengur neitt rauður dregill í keppninni, heldur túrkíslitaður dregill, alveg eins og umbúðir Morocco Oil. Þeir hafa líka áhrif á hljóðrásina í útsendingunni sjálfri og þegar Ísrael steig á svið á fimmtudaginn var baulað svo hátt að það undirtók í salnum. En þetta baul var þaggað niður af tæknimönnum og svona fyrirfram upptekið plat, klapp og fagnaðarlæti sett í staðinn, bæði í hátalarakerfið í salnum og svo yfir útsendinguna sjálfa. Baulið reyndar yfirgnæfði platklappið og lag inn á míkrafónun hjá söngkonu Ísraels. Og það lítið mál að finna upptökur á samfélagsmiðlum úr símónum þeirra sem voru í salnum og tóku upp raunveruleg viðbrögð áhorfenda við Ísrael. Muniði þegar salurinn púaði á Silvíunótt árið 2006. Það skrúaði enginn niður í hljóðanum í salnum þá. Þannig að þegar þú stýrir því hvernig fagnaðarlæti heyrast í beinni útsendingu, þá þú komin djúpt inn í miðtaugakerfið á keppninni. Þar með sitja ekki allar þjóðirnar við sama borð. Leikurinn skekkist. Enn sem komið hafa aðeins 4 keppnislönd eða utanríkisráðherra þeirra mótmælt opinberlega þátttöku Ísraels í keppninni og þau eru frá Spáni, Slóveníu, Írlandi og Íslandi. Hinar keppnisþjóðirnar hafa ekki sett neina svipaða pressu á EBU. Aðeins örfáir listamenn og núverandi og fyrrverandi keppendur hafa þorað að lýsa skoðunum sínum á Ísrael í Eurovision aðeins til þess að verða fyrir persónulegum og alvarlegum árásum í kommentakerfum. Það eitt og sér varpar skugga á alla keppnina, tekur gleðina úr henni, gerir áhorfið erfiðara og skýrir líklega gríðarlega lækkun á áhorfi keppninnar. Fimmtudaginn síðasta, sama dag og fulltrúi Ísrael söng ómþýtt lag á sviðinu í Sviss,
drap Ísraelsher 115 manns í Palestínu. Sama dag og þau keppa á sviðinu og láta skrúfa niður í púin í salnum, drepa þau 115 manns í Palestínu. Nákvæmlega þetta heitir hvítþvottur og gaslýsing fyrir allan peninginn. Aðdáendum ekki bara misboðið, venjulegu fólki í almannarýminu líka misboðið. Eins og margir vita, ég hef komið fram í allmörgum klúbbum ævina og venjulega þá það forráðamenn klúbbsins eða veisluhaldari eða dyravörður sem bera ábyrgð því að partíið gangi snurðulaust fyrir sig. Ef einhver gestur eða listamaður í veislunni haga sér eins og abi eða tutti í klúbbnum, að þá það hlutverk dyravarðarins að henda tuttanum út. Ef Eurovision klúbbur, þá EBU bæði veisluhaldari og dyravörður. Þessi dyravörður átti ekki neinum vandræðum með að henda Rússlandi út úr partíinu. Veislugestir eða listamenn á sviðinu eiga ekki að bera ábyrgð á því að henda tuttanum út. Það hlutverk veisluhaldarans og dyravarðarins, ekki gestana, ekki listamannana. Við erum að horfa á þig, EBU, við erum að horfa á þig, RÚV. Setjið mark, takk. Ef enginn setur tuttanum mark, ef enginn segir neitt og ef enginn gerir neitt, þá fær tuttinn frið til að klára ætlunarverkið sitt. Og það sem verra ef tuttinn fær samþykki og jafnvel hvatningu til að vera meiri tutti, þá veitir hann öðrum frekjudósum innblástur til að gera slíkt hið sama, út allan heim. Við erum að gefa frekjudósum leyfi til að vera tuttar. Þetta nóg af frekjudósum út allan heim sem horfa á með aðdáun á þetta þjóðarmorð og eru alveg til í að gera það sama. Og ef að morðóðar frekjudósir fá að vaða uppi með yfirgang og tuttaskap, þá eru allar alþjóðasamþykktir ónýtt plögg. Við Íslendingar, þessi 400.000 manna þjóð, við höfum ekki efni á því að veita frekjudósum innblástur til eins eða neins. Og að lokum, vitið þið af hverju svona margir hommar og þeir sem tilheyra hinsegin samfélaginu, vitið af hverju við sýnum samstöðu með palestínsku þjóðinni? Það vegna þess að við flest öll höfum okkar eigin reynslu af samskiptum okkar við tutta og eineltisseggi. Við þekkjum þá, við vitum hvernig þeir vinna, við vitum hvaða aðferðir þeir nota. Þess vegna segi ég, bæði sem hommi og listamaður og Eurovision icon, burt með Ísrael úr Eurovision og öllum öðrum alþjóðlegum keppnum og íþróttakappleikjum og viðburðum sem þeir borga sig inn á og hvítþvo sig með. Hvar í andskotanum dyravörðurinn? Sniðgöngum Ísrael, frjáls Palestína! Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Samstöðin fjölmiðill í eigu almennings. Já, komið sæl og verið velkomin aftur á Rauðaborðinu. Ég heiti Laufey Líndal Ólafsdóttir og ég ætla að tala aðeins við gott fólk geðheilbrigðismál. En til mín komið bara úrvalslið. Það Elín Ebba Ásmundsdóttir, varaformaður Geðhjálpar og rekur hlutverkasetur. Ægir Máni Bjarnason, tónlistarmaður og félagslið og fleira. Velkomin. Og Karl Kristján Davíðsson, líka tónlistarmaður og listamaður. Og Kolbrún Guðmundsdóttir fyrirgeðu, sem kona Karls. Og já.
Aðstandandi og kennari, já, einmitt, takk fyrir. Við uppöfum þér inn á síðust stundu, þannig að velkomin. Sem sagt, svona kveikjan að þessu, því að ég kallaði ykkur til, var að Karl var sem sagt hjá mér í viðtali í hiphop-varpinu og kom með áhugaverða sögu sem sagt að hann væri að starfa sem jafningi hjá geðdeildinni, það ekki rétt hjá mér. Jú. Og stuttu síðar þá les ég grein eftir Elínu Ebbu sem birtist á Vísi hún nýlega sama málefni og svo hefur Ægir Máni mikið tjáð sig geðheilbrigðismál og sérstaklega svona fordóma gagnvart fólki sem glímir við geðrænar áskoranir. Þannig að ég eiginlega bara, ég kannski byrja á þér, Ebba, vegna þess að þú ert sennilega kunnugust þessu jafningjaprógrammi. Geturðu sagt okkur frá því? Sko, ég er náttúrulega búin að vera í þessum geðbransa frá 1979. Akkurat. Það kannski voru ekki fætt sum. En að því ég er í þjálfi þá er maður alltaf að reyna að finna sko eitthvað sem hefur þýðing og gildi fyrir fólk og vinna er eitt af mikilvægasta fyrir okkur Íslendinga. Það er ekki bara að það gefur okkur pening, heldur líka að skapa það ramma og maður tilheyrir hópi fólks og hefur þannig tilgang og svona eitthvað til að vakna til og fara í sturtu. Og það var mjög snemma að af hverju var ekki fólk ráðið sem hefði reynslu og mikið af ungu fólki sem dettur úr skóla það oft verður út undan að því að það kannski næri ekki menntun vegna geðræna vandkvæða en það er ekki metið svo reynsla sem það gengur í gegnum og maður var svona að berjast við þetta í fleiri ár. Svo fyrir 2 árum þá var ungu maður sem að rís upp og tengist erlendum svona félagsamtökum og fer að bjóða upp á námskeið sem heitir Intentional Peer Support og þetta er sprottuð upp frá manneski sem hefur sjálf reynslu og það er víða í heiminum að spretta upp svona það er löngu, við erum bara alltaf aftarlega meira en en það er löngu byrjað en það sem hefur breytt miklu hér heima að það eru námskeið sem eru viðurkennt alþjóðleg námskeið og það var komið kennarar erlendis frá og að þjálfa Íslendinga hvernig þú nýtur reynslu þína í starfi og þetta kemur ekkert í staðinn fyrir fagfólk þannig að fagfólk þarf ekki að hafa ágjörð af því að við séum að taka yfir og þeir séu bara óþörf heldur þetta bara til að gefa meiri vídd og meiri val og jafningjastarfsmenn þeir eru uppteknir af tengslum og að læra hvort öðru og þetta skiptir miklu máli í sambandi við að því að við vorum núna með ráðstefnu geðhjálp sem hét samfélagslega breytingar, komið tími til að það var til þess fólk sem heyrir raddir og skynjar öðruvísi að það hefur alltaf verið sagt að þessi sjúkdómur en ef að kemur jafningi sem hefur svipaði reynslu þá er þetta hluti af persónuleika viðkomandi, þetta er kannski raddir sem eru að vanda þig en yfirleitt byrja þessar raddir að því það hefur eitthvað komið fyrir þig, áfall eða eitthvað svona en hingað til hefum alltaf talið þetta sem eitthvað slæmt. En ef að fólk skilur hvaðan það sprettur og hvaða þýðingu og við hvaða aðstæður þetta kemur, þá er þetta að vinna með þetta og þetta líka eflir svo fólk að í staðin fyrir þú að segja þú ert sjúklingur, þetta er eitthvað sem er slæmt, þetta er eitthvað sem við ætlum að bæla niður. Nei, þetta er eitthvað sem þú getur unni með og lært af og ef það kemur jafningi, þá nálgast hann þetta á annan hátt. Og að því ég held svo langar ræður að ég rek líka hlutverkasetur og það er bara svona opin virknimistöð en það eru flestir núna sem er í vinnu hjá mér jafningjar og það bara gefur staðnum svolítið allt annan, fagfólk er líka gott, það er ekki það en að því ég er bara með svona virknimistöð sem að fólk velur sig hvað það tekur þátt í að þá er nálgunin önnur, þetta er einhver svona annar skilningur og ég hef mikla trú á því að þetta eftir að betast og núna eins og Landspítalinn farin að ráða jafningja og geðheilsustöðuna líka mjög gott en við viljum líka hafa þjónustu sem er bara rekin að jafningjum og hafa það sem val fyrir fólk sem ekki vill til dæmis leggjast inn á geðdeild og ræðu við það svo það er svona baráttumál hjá okkur í geðhjálp það er að koma á svona skjólshúsi eða jafningjahúsi svo það er næst og það er gott að þeir sem er búin að fá þjálfun á Landsanum
Já, algjörlega. Þá hafið þið fram yfir ef þið sækjuð með það svona hús verið sett. Já, það mjög mikilvægt. Við verðum núna að treysta bara heilbrigðis- og félagsmálaráðuneytið að nú eru komna konur þar í fararbroddi að þær sýna þessu skilning og áhuga. En þetta er ekki gott innlegg? Þetta er mjög gott innlegg og ég kannski fer þá næst yfir til þín, Karl. Já. Að því að nú hefur þú starfað sem svona jafningi. Já. Hvernig hefur þín reynsla af því verið? Hún hefur verið bara mjög góð. Mér finnst mjög gott að starfa þarna á spítalanum og gott fólk sem er að vinna þar. Og ég hef gaman af því, þetta er svo mikilvægt sem Ebba sagði að þegar jafningi er þannig að við erum ekki að koma í staðinn fyrir lækna og geðhjúkrunarfólk og þannig. Heldur erum við bara svona flóra inn í spítalanum. Bara sem að hugsa meira að bara rétt tengslin, þú veist, og mannlega hliðina á þessu. Það sem að maður er núna hinn megin við borðið frá því áður var og nálgast þetta þá út frá því að maður sjálfur hefur þessa reynslu að eiga eða glíma við geðrænar raskanir og það er náttúrulega alveg bara mjög mikilvægt að geta sýnt stuðning og hjálpa til með þeim skjólstæðingum sem er opnið fyrir því, þú veist. Þannig að þetta hefur reynst mér allavega líka sjálfum vel að hafa þetta hlutverk og geta nýtt mína reynslu á jákvæðan hátt. Þannig að ég er náttúrulega þannig að þegar ég veikist þá náttúrulega get ég ekki lengur verið í námi og vinnu og svona og maður er í einhverju allt öðru lífi en flest allir aðrir. Og þá spyrir maður sér núna, þú veist, hvað get ég gert til þess að nýta þessa reynslu á jákvæðan hátt og uppbyggilegan. Og þegar maður hefur ekki sömu forsendur fyrir starfi út í samfélaginu og aðrir eftir þannig reynslu. Þannig að það liggur beinast við að maður sé í því sem maður hefur upplifað sjálfur og nýta það, þú veist, til starfa. Og ég hef alltaf nýtt myndlistana mína reyndar alla ævi mikið, en þú veist, hún hefur verið mjög þerapísk fyrir mér líka. Og það er bara eitthvað sem ég held áfram með líka. Já, akkurat. Já, þú talaður einmitt það í viðtalinu okkar, sko, að þetta hefur svona svolítið tóðaði upp úr. Já, og svo er bara gríðarlega mikilvægt svona grasrótarstarf út í samfélaginu eins og hlutverkasetrið sem Elín Ebba er með og hugarafl og fleiri úrræði, og þetta er alveg gríðarlega mikilvægt fyrir alveg fjölda fólks sem að glími við gerðana erfiðleika eða þetta er á einhvern nátt út úr svona venjulega rytmanum út af því að það er ekki allir heppnir kannski með bara aðstæður og tengsl og þannig og þá er svo mikilvægt að það sé fólk sem er tilbúið að grípa mann, þú veist, og hjálpa mann og styðja mann. Fólk sem kannski skilur. Já, sem skilur þetta og þannig. En það er að því það er engin töfralaust til, þú veist, við öllum þessum vandamálum og öllu því sem maður getur lent í og þannig. En það er ótrúlega mikilvægt samt að reyna að koma með það aðstoð sem hægt er til að lina þjáningar og hjálpa fólki að takast á við, þú veist, lífið og þannig með þessum veruleikar sem við erum í, þú veist. Já, einmitt. Já, það var svo sagt, ég einmitt fekk svona svolítið hugmyndina einmitt að fá æginga líka því að þeir eru báðir tónlistamenn. Já. Og kannski í svona svipuðum tónlistabransa líka, þeir eru báðir í hiphopinu. Já. Og einmitt. Mér langaði aðeins því að þú hefur tjáð þig einmitt svona fordóma og í kringum það að vera upplifað geðrænar áskoranir. Einmitt. Og tekur þú undir með Kalla, finnst þér tónlistin hafa? Já, tónlist alveg, þú veist, hún er therapeutic, alveg klálega, sko, og líka, þú veist, teikna og mála og eitthvað svona, mér er það oft alveg
rosalega róandi sko. Já. Og já, þú veist, ég búin að vera svona mikið einmitt að sækja í list og svona núna, út af að ég hef verið svolítið svona milli í kerfinu, ég var á endurhæfingu og hjá gegnum geðlækni en hann deyr úr krabbameini og ég svona lendur svolítið að milli í kerfinu, að bíða eftir geðheilsu teymi og hef ekki verið með endurhæfingarlífeyri á meðan og svo, ég hef verið bara að fá framfærslulán hjá sveitarfélagi og þetta svona sem ekki há upphæð. Nei, en og svo hafði ég einhvern veginn verið að díla við heimilisleysi líka á tímabilið, þurfti að búa hana inn á ömmu mín og afa og líka svona bara milli einhverja sófa á tímabili og svo ég núna í húsnæði, ég að passa hesta og hænur og fæ að vera í þessu húsnæði meðan fritt. Það hljómar dásamlega. Já, það yndislegt sko. Og í rauninni svona á meðan maður bara einhvern veginn meðan maður, sérstaklega þegar maður hefur ekki einhverja endurhæfingu eða eitthvað prógram kringu sig þá verður maður bara að einhvern veginn að reyna að halda sér sein með að bara svolítið einmitt gera tónlist og teikna og lesa og eitthvað svona og svo ég að reyna keypti mér handlóð til að hreyfa mig og en það er svona, og svo náttúrulega svo hef ég svona verið að tjá mig svolítið á netinu undanfarið einmitt með því að vita alveg, ég hef alveg verið opinn með að ég sé með bipolar 2 og það hefur alveg sést hjá mér stundum að ég kannski ég hef alveg verið í mani og verið að tjá mig á netinu og svona en ég teki eftir því undanfarið að það farið svolítið svona bara ég kannski skrifa bara í bara almennum umræðum kannski verið að rökræða pólitík eða eitthvað og eitthvað fílar ekki rökið mín og þá bara eitthvað svona kastað fram að mig bara eitthvað ertu í maníu eða þarf þú ekki að fara að taka lyfið þín og ég finnst þetta svolítið áhyggjuefni að samfélagslega einhvern veginn farið að verða svona svolítið fordómafyllra þetta ekki eitthvað með að við hafa svona ákveðin vitundarvakning í geðheilbrigðismálum ekkert fyrir svo lengu síðan og svo þegar maður farin að taka til þessu af manni finnst það svona smá bakslag í það allt tek alveg undir það og þegar ég sagði að hljómaði yndislega og meinti ég bara hænurnar á hestana ég veit það ömurlegt að vera heimilislaus en þetta einmitt ofta eitthvað sem helst svolítið oft í hendur einmitt þegar fólk að vinna sig upp úr svona veikindum og þá einmitt það oft heimilisleysi og það fjárhagsörðuleikar og ýmislegt sem að einhvern veginn tekur við því Það er svo mikilvægt að samfélagið sé umbunarlynt og að það sé ekki mikil fáfræði þessa hluti akkurat það þarf að raun og veru er til að lýsa því það er mjög mikilvægt að fólk sýni skilning á mjög mörgum svona mörgum flötum bara hvað þetta varðar allt saman Þetta kannski svona leiður okkur aðeins yfir í aðstandendurna af því að nú er ég líka aðstandandi og það er rosalega flókið hlutverk og þess vegna finnst mér þessi samræða svo mikilvæg líka bæði aðstandendur og notendur þjónustu séu að tala saman og þú veist ég veit ekki alveg hvar ég á að byrja vegna þess að þetta er svo djúpu vandi líka að vera aðstandi, maður veit ekki alveg stundum hvenar maður á að grípa inn í, stundum er maður hrættur við að gera espa upp einhvern veginn vandamálið. Já, ég held bara að það er ótrúlega mikilvægt, finnst mér allan og hefur þótt að við erum alltaf bara með heiðarleg og opin samskipti, sé bara alltaf svona ákveðin díalógur alltaf í gangi
hefur mér þótt allan og ég hef alltaf bara verið óhrædd að hérna spurja bara hvað í gangi ef mér finnst vera eitthvað í gangi af því þá getur hann alltaf ef þú veist þá allan að hvað með svona líka það bara svona ákveð tröst í gangi sem að skipti máli maður opnar sig fyrir að ræða ýmislegt já það svona hjálplegt já það náttúrulega held ég númer 1, 2 og 3 það að hafa opin samskipti já, ég held að kannski vera okkar svona gæfa í gegnum við náttúrulega þegar ég veiktist núna aftur svona alvarlega 2018 þá náttúrulega voru það samskiptin sem að hjálpuðu mér mest bara enn og aftur tengsl ákveða sko að verða heiðarlegur alveg, þú veist, bæði við sjálfa mig og líka náttúrulega vera bara heiðarlegur í samskiptum mínum og okkar og líka við geðheilbrigðisfólkið og þá sem voru svona að styðja mig og konuna mín náttúrulega var að styðja mig alveg gríðarlega og fjölskylda mín en hérna það er þessi heiðarleiki sem að skiptir alveg ótrúlegu máli, þú veist, en það er oft erfitt, þú veist, að horfast í augu við veikindi, þú veist, hverju maður getur treyst og hvað maður getur sagt og þannig. En til að bæta við þar að því að hérna hlutverk svona jafningja eins og inn á spítala að við geðhjálpi höfum líka verið að leggja áherslu á að það sé dálítið annað vinnulag þegar fólk veikist þá er oft tekin einn útur og viðkomandi er vandamáli sem þarf að gera eitthvað við en annar staðar og Finnar byrjuðu á þessu þá voru allir aðilega kallaði til ef eitthvað gerist, einhver veikist og svona og þeir hafa það sem prinsipa innan 24 tíma ef það er til dæmis geðrof það sem að missir raunveruleika tengsl að þá eru kallað til aðilar sem eru nánir viðkomandi það getur verið eiginkona, móðir, systir bróðir og svona og svo líka ef maður tekst það ekki þá eru oft jafningarnir eins og inn á spítalunum þeir kannski setjast með viðkomandi og spurja hvern vilt þú hafa með á fundunum hvað má tala um og ekki tala um þannig að viðkomandi upplifi hann sé við stjórn algjörlega því vennilegast er það við fagfólkið sem segjum þér eða þér hvað ykkur er fyrir bestu en þannig er reynd að setja aftur valdið í að því þú sem þarft að stjórna þínu lífi og það er líka öryggi fyrir aðstandendur þá vita þeir í hvað hlutverkum þeir að vera af því að ef þú undirbýr með jafningja þá er hann kannski sem hjálpar að segja mist óþægilegt til dæmis að vera að tala um þetta og þetta málefni ég vil ekki nota það í svona fund og þá er jafningin með á fundunum og hann passar alltaf upp að það sé farið eftir fundar svona gerðirun eða hvað er ákveðið en þetta þarf að koma miklu meira af við verðum sko að verða alveg fullkomlega frelsi hvers og eins við getum aldrei þvingað neitt til þess að læknast eða eitthvað þannig þú veist, eða En það munar rosalega miklu að það sé samábyrga því að það eru aðstandendur sem fá viðkomandi aftur í hendurnar það eru þeir sem elska viðkomandi það eru þeir sem vilja gera vel en stundum veit maður ekki eins og þú segir hvað á að gera en á svona fundum þá er tekin sameiginlega ákvörðun og þá er til dæmis ákveðið þarf viðkomandi að fara í lyf, hvað finnst ykkur um það þarf að svefnlyf kannski viljiði innlögn og þá kannski segir afinn eða frændi, nei ég skal prófa nú nokkur dag, skulum fara í sund saman eða göngutúr skiljiði, þá er, en þetta er oft þetta svona teimi sko í heilsugæslunni það sem er áður og leggst inn en það verður bara útfærað á einhvern annan hátt hér á Íslandi en það er alveg hægt en annar langar með að segja ykkur þegar þeir eru svona listamenn að því ég var hérna í Noregi núna fyrir nokkrum vikum sem fulltrúi geðhjálpar af því að þeir eru að koma af stað það sem þeir kalla listseðla þið vitið hreyfiseðlana það er svona eldra fólk og svona skrifað heimilislæknirinn að þú er að hreyfa þig 3 í viku og það farið kannski að fara einhverja heilsugæslustöð en núna er það búin að finna út heilsugæslulæknar í Noregi og Svíþjóð og Danmörku að þeirra nálganir eins og kannski að skrifa út kvíða eða þunglyndislyf eða skráði í hugræna atferlismeðferð eitthvað svona það bara er ekki nóg, það er þarna hópur sem að ekki getur nýtt sér þetta og ég veit ekki hver byrjaði á þessu en ég held að það hafi verið kona, heilsugæslulæknir í hérna einhverstaðar rétt í Gautaborg eða Malmö, ég hitta hann nú, eldri kona sem tók af skarið og vildi gera einhverja pröfu
og ég vona við Ísland fáum að taka þátt í þessu, þá ef þið farið til heimilislæknis, þá skrifar hann út svona listseðla og í því er fólki að þú tekur þátt í einhverju listsköpun eftir áhugasviði, en ert kannski 3 viku, 2 tíma í senn, í 8 til 12 vikur og þeir eru núna að setja rannsóknarteymi og þeir eru byrjaðir til þess að sjá áhrifin og áhrifin eru gífurleg og það er ekki bara það að þú sért að skapa list, heldur líka eftir tengslu við aðra. Já, ég meina þetta er eitt af því sem að ég gerði, þú veist, það er hluti af mínum bata. Ég kom þannig eftir innlögn inn í til dæmis hlutverkasetrið og var þar bara næstu 3-4 árin, allan að 3 eitthvað þannig, í listsmiðinni. Var svona mjög mikið þar, jafnvel hverjum degi eiginlega bara langan tíma sko og hérna það virkar mjög vel fyrir mig að vera í listsköpun og svo fórst í Listaháskólann. Já, svo fór ég í myndlistarskóla Reykjavíkur. Já, og svo tókstu eitthvað styrk frá Reykjavíkurborg og varst með fólki og var að mála veggi. Og málaði veggi með fólki og ég hef hennan áhuga að sjá sko listsköpun hérna hjálpa fleiri með sjálfur mér. Þannig að því að hún hefur hjálpað gríðarlega. En við þurfum að koma þess inn í heilsugæsluna en nú eru ég að fylgjast með hvað þið gera sko Danir, Norðmenn og Svíar og hérna við viljum ekki vera eftirbátar hér að það sé hægt að skrifa út listseðla. Svo líka bara eins og þetta með skjólhús og þannig hugmynd, sem er mjög góð hugmynd, það líka að hugsa sko umhverfi hérna staðarins að það sé fallegt og svona heimilislegt notalegt og svona, og að list sé hluti af þessum stöðum á svona skjólshús eða á spítalum og mikið samvera mikið samvera og svona reynda að hafa hlutina bara eðlilega, þú veist þegar maður hugsaður geðdeildir þá náttúrulega sér maður eiginlega bara hvíta veggi og svona. Já, ég man nefnilega eftir í sko, þetta er náttúrulega kannski svona ranghugmynd hjá mér en þetta var samt þannig að þegar ég var yngri og var mikið veikur og svona, það fannst mér oft ég vera, þú veist það var eitthvað ég sem að mér fattar mig og tók þessu allir rosa svona persónulega, þú veist, þannig að það var alltaf eins og ég væri bara einhvern veginn hálfpartinn fangi eða þannig en þú veist það hefur nú breyst samt ég mitt fór inn á geðdeild núna í desember hérna og þetta var alveg svona svolítið stórt svona episode hjá mér sko þurfti að koma hérna sjúkrabíl eða þurfti að reyna að skvilla með sjúkrabíl út á geðdeild og hérna og já og sko fyrsta sem ég sagði þegar ég kom hana inn var okkur er ekki búið að þú veist, endur hanna svona húsgögnin eða eitthvað sitt svona meira næs húsgögn eða eitthvað, þetta er svo kallt rými góður punktur en þú veist og þau hlógu bara sko fannst þetta bara fyndið en þetta var bara fyrst sem ég var að pæla í sko en mjög heilbrigð hugsun og mann er svona líður pínu eins og maður sé að eitthvað svona já, þess að mér fannst samt sko þú veist, út í að fyrir þetta sena sem ég fór hann að geta fyrir þetta þá fannst mér sko starfsliðið vera orðið miklu meira svona pró eða þú veist sem mér fannst sko kannski aðeins skorta fyrst þegar fór hann að geta ég er líka mjög þakkláttur fyrir allt starfsfólk Klepps og Landspítalans fyrir bata sem ég hef náð og einmitt hlutverkasetri líka á Hugarafl þannig að þess að þú veist fjölskylda og vinir maður er heppinn að svo mörgu leyti en hérna það þarf alltaf að bara halda líka áfram að gera þessa hluti Það voru með 4 myndbönd hérna á ráðstefninu núna fyrir helgi og það var allt fólk sem hafði reynslu inn á getum, auðvitað er reynslan mismunandi en það sem var samnefnari hjá þeim var að þau upplýðu stundum svo ef þau þurftu á öðru fólki að halda, þú veist, þau kannski gátu ekki sofa að biðja um lyf og ef að lyfin virkuði ekki þá var eins og væri búið að sko, ef að það virkaði ekki í lyfin þá var eins og væri ekkit annað en það er svo mikilvægt einmitt að starfsfólkið er hluti af umhverfislækningum eða hvað maður á að segja hvernig samskipti og einmitt þetta
upplifið að þetta sé þér að kenna heldur, hefur þú orðið fyrir áföllum þegar þú var spann og það getur svona, sko, að mann treystir fólki og... Já, það skapar svona alls konar tvísturinn í huganum. Ég upplifið svo mikið einmitt með starfsfólki og svona, að við værum öll saman í svona liði. Við værum bara öll að starfa, við vorum öll einhver ákveðin hlekkur, Kalli var ákveðin hlekkur og vorum öll svona að finna við þurfum líka einhvern veginn alltaf að vera svona á jörðinni þegar maður ætlar að ná bata þá þarf maður að vera á jörðinni og maður þarf að vera í þessu þorpshugsun að við séum öll að hjálpast að ég hef eitthvað fram að færa og þið eitthvað fram að færa og við reynum að gera sem best úr sem hægt hverju sinni. En hugsaði Kitty núna, nú allt í einu reynslan þín áttir eftirsóknarverð að þú getur fengið starf af því að þú hefur reynslu á að hafa mistökin einmitt. Þetta alveg nýtt og þetta ofboðslega jákvætt af því þarna erum við að virkilega nýta mannauðinn. Það þýðir að maður sé ekki alveg gjaldfelldur bara út af því að maður sé með gæðrana raskani. Ég greindi með gæðklófa sjálfur. Og líka núna nýtt, hvað kallaði þetta? Það að koma eitthvað nýtt örorkumati, ég veit ekki hvað kallaði, má ekki segja starfsgetumati, þá eitthvað svona var allt vitlaust á það málið. Raunfærni mati. Ég veit ekki hvað þetta heitir, en það skiptir ekki máli. En það að byrja núna að þá lagt áherslu á það að maður getur unnið miðað við áhuga og getu hlutastarf. Það er mjög en svo haldi utan með að maður missi ekki, að maður sé ekki metin hálfur öryrki eða heilt öryrki og svona. Það er hættulegt, sko, þetta skref er stundum hættulegt því að þegar maður getur starfað eitthvað og svo kannski veikist maður aftur það er svo erfitt, að vita nákvæmlega það þarf að vera svolítið svona langtíma reynsla hjá manni sjálfum að maður geti maður hefur ekki sömu orku í starfi og sömu menntun og alls konar en maður hefur þessa reynslu sem gríðarlega mikilvægt. Þessi grein sem ég skrifaði, það er meistaragráða í lífsreynslu. Akkurat. Því að mér finnst það að vera með auðvitað þeir sem geta menta sig, þá vilja þeir segja. Og maður verður svo mikil heimspekingur af því að verða geðvíkur, sko. Og miklu næmar á fólk. Maður verður svo mikil heimspekingur og maður verður svona meira svona mannesku hugsandi, ekki þessar peningar og svona staða og þannig. Það er ekki eins mikilvægt, þetta er bara svona að vera góð manneskja. Það er það sem er eftirsóknarvert að maður líði vel það er ekki sjálfsagt að fólki sé hamingsamt eða líði vel þannig að það verður svona eftirsóknarvert bara það að vera almennileg manneskja sama hvað það er fyrir hverjum einum. Akkurat. En þannig erum við að nýta mannauð en nú skulum vona að takist vel að það verði sköpum fleiri hlutastörf og mér finnst frábært hvernig Landspítalinn hafi núna stigið fram og skapað af því að mér skilst að þið fengu ekki neitt auka fjármagn fyrir þetta heldur hafið bara tekið af öðru fjármagn. Og þau eru mjög hlý í öllu viðmáti gagnvart þessu. Þetta er ofsalega mikið að skrifa og vonandi verður þetta á fleiri stöðum sko. Já, þetta svo að tala þetta fylgir þá nýju bótakerfinu. Já, það á að vera núna meira öryggi að maður getur unnið aðeins og það sé í lagi að maður dett út af því að maður hrættu við sko, framfærsla, hann veit hann best að framfærsla skiptir rosalega miklu máli og maður har ekki áhyggjur af því að maður detti út eða eitthvað svona þannig að það á núna veikta fólki öryggi og gefa þeim tækifæri líka að fá smá peninga á eins og að það sé tekið króna móti krónu. Ég var einmitt að heyra sko, núna bara, ég er ekkert búin að kynna mér nýju lögin sko, en nú var ég að sækja endurnýjun aftur á endurhæfingarlífeyri, í gegnum heimilislækninga í rauninni. Og þegar ég fór til TR, ég þurfti eitthvað að skoða þar og þá var sagt við mig að það væri ný lög að taka gildi svo ég ætti ekki að, ef ég er að bið eftir geðvísiteymi eins og ég núna þá ætti ég í rauninni ekki að líða fyrir það að ég sé á biðlista að ég fái þá endurhæfingarlífeyrinn svo ég vona þetta fari bara dett inn bráðum sko. Þannig að þið mætið fara á biðlaun. Ég veit ekki, ég bara þetta er svona, ég alltaf lendi í því fyrir áramót náttúrulega þá dett ég út af út í að að ég bara hlæja, stjórnmálamenn fara á biðlaun þú veist en ég vil líka sjá svona samvinnu samfélag það sem að fólk þykir það sjálfsagt að hver og einn eigi að fá að lifa af í þessum heim sem fæðist inn í og sama hver getan okkar hverju sinni eða hverjir eru í kringum okkur og hverjir eru í kringum okkur, hverjir geta stutt mann og hverjir eru ekki
þar, þú veist, þannig að en kerfið náttúrulega á að vera þannig að styður við eigum að vera, finnst mér, góð í því, þú veist, að styðja hvort annað í samfélaginu. Það einmitt, þú veist, að þetta svona, þú veist, að vera einhvern veginn svona milli í kerfinu þú veist, út af því að þetta hefur alveg verið rosalega erfitt, þú veist, og í rauninni þetta einn af, til dæmis, hlutunum, eða þáttunum í því að ég fer þarna í Maníu í desember og lendi inn á geðdeild, sko, en það var líka ekkert í gangi hjá kerfinu fyrir en ég fer inn á geðdeild og þá einhvern veginn fer svona aðeins meiri eitthvað bolti í gang, þú veist, og ég fagnaði samt alltaf ef að manneskja fer inn á geðdeild það ætti að vera þú veist, maður finnur að viljinn til hendi að hérna já, þetta náttúrulega bara að vera sjálfsagt bara eins og að fara til heimilislæknis eða já, ég segi það, og ekki að vera eitthvað stigma neikvætt eitthvað þannig. Nei, ég náttúrulega, þú veist, ég gerði mér ekkert grein fyrir þig að, þú veist, hversu hátt ég var uppi, þú veist, oft þetta hvíld sem það þarf líka. Já, ég var ekki búinn að sofa til dæmis mikið og, þú veist, það var allir með áhyggjur í kringum, ég náttúrulega býinn á og afa hana og svo þú veist, maður systir minna, hann komin á ég að skutla þér á geðdeild og ég alveg bara, nei, ég er alveg góður og samt að tala að löggan sé örugglega að hlera mig og svo ég er bara með alls konar samsæriskenningar í gangi, sko og svo kemur lögreglan, ég er náttúrulega búinn að vera með því að það er alltaf sendt lögregluna fyrst, þú veist, til þess að tjekka en svo svo var það bara, þau tækluðu það bara faglega og svo fer ég með sjúkrabílnum að geðdeild og ég var ennþá alveg í sjúkrabílnum bara, þú veist en svo leið og ég kem inn á geðdeild þá einhvern veginn svona já, ok, þú veist ég þurfti að koma eitthvað þetta tekur líka tíma, sko þetta vinnur allt í hægagangi hjá manni ef maður ætlar að ná, þú veist, tökum á þú veist, því sem við erum að tala þá það þetta að taka tíma. En hann var að tala fordóma hérna, ég er alltaf núna, ég er alltaf að fara í þessa ráðstefnu, það var líka samvinnu. Kannski fjöllum stefnuna hérna við annað tækifæri, við fáum þig kannski aftur. Já, því það var að vera að tala fordóma samtíð á þeim sem hefur verið í fangelsum, sko. Akkurat. Því að það getur líka verið erfitt. Já. Og það er núna orðið miklu meira inn að vera áfölla miðuð nálgun og eins með fólk sem kljást við fíkn. Já. Þetta eru oft áföll sem fólk að vinna með en hinga til höfum við meira að vera eldast við einkenni og reyna að ná þeim niður í staðan fyrir að aðtúa hvað hefur gerst fyrir fólk og það er eflust eitthvað gerst hjá þér þannig að þú allt í einu ferð að missa tökin, sko og ekki bara við sjáum að einhver með maníu eitthvað svona og reynum að tikka einhver bóks og svo ekki sem er líka, ef við varum komið í skjólshús þá hefur þú kannski haft valum að vera þar í nokkra daga með fólki sem að skilur hvað þetta gangi í gegnum og þá hefum við kannski geta sleppt geðdeildinni sem er miklu dýrara því þar alls konar sérfræðingar. Við þurfum kannski ekki á öllum þessu sérfræðingum að halda þegar fólk bara kannski að jafna svo eins og segir, kannski þar smá hvíld, verið í góðu umhverfi, verðum líka að hugsa hvernig við notum þá peninga sem við höfum. Og ég segi alls ekki að segja við að spara í geðheilbrigðismálum en nei, alls ekki, meiri peninga í geðheilbrigðismál, takk. Við þurfum að hugsa hvað er viðeigandi hverju sinni. Já, þetta er náttúrulega, þú veist, eitthvað sem að tekur gríðarlegan tíma líka fyrir maður sjálfan þú veist. Og svo kemst fólk ekki eins og inn þegar við komast inn á geðdeild. Já, það er líka eitt að ég meina vinur minn hefur ekkert mann samband við mig og hann er alveg bara hann er það lágt niðri og hann fer á geðdeild og er að biðja hann er að biðja innlögn og þau vísa hann bara frá og það er alveg þetta er hræðilegt en svo sér maður líka bara þú veist hvað er mikilvægt að fólk leiti sér hjálpar ef það er í ógangum og að fólk bara finni að það geti treyst þeim sem að heilbrigðiskerfinu eða eins og okkur jafningjum eða hlutarkasetri hugurafli og geysi og fleiri stöðum mér finnst alveg hrikalegt að til dæmis á þessu mómenti hafi honum verið vísað frá út af því að hann var ekki á góðum stað og veist, þetta er líka bara sýnir svo hvað það er lagt lítið fjármagn oft í þetta kerfi sem að veist, ætti að vera sko, þetta ætti að vera eitt af bara okkar
það ætti að vera mikið meira fjármagn í þessu. Þetta bara mikilvægt fyrir bara að líða þessu bara, ekki bara þá sem eru með eitthvað geðrænar raskanir, heldur líka bara hver sem getur við höfum líka bara smart fram að færa, við höfum smart fram að færa saman hvort við erum veik eða ekki. Öll eru gildir samfélagstegnar. Já, við höfum smart sem að við getum látið. Og við líka græðum náttúrulega mest á því að öll finnir sér stað í samfélaginu. Akkurat. Svo þurfum við að tjekka á samfélagsgerðinni hvort að hún að hafa svona áhrif á okkur líði illa. Já, það er nefnilega mikið kapphlaup og einstaklingshyggjan alveg ofan. Tannhjólið og allt það líka skoða það. Mér líður einmitt ekki alltaf besta sko. Mér líður svolítið einmitt að núna einhvern veginn mér líður, kannski ég, hef ég, þessir auknu fordómar sem ég hef kannski verið að verða var við, mér finnst þetta líka með svo mikið að því að það er svo mikið einstaklingshyggja í gangi og fólk svo mikið einhvern veginn, allt fer svo hratt einhvern veginn, og allir einhvern veginn bara að hugsa sjálfan sig og einhvern veginn í, það er eins og að verði eitthvað svona smá, detta eitthvað smá svona ignorance í gang, út af því að það var miklu með, allt í hennu finnst mér svona, ég var að, einhvern veginn í gegnum þetta allt, vera að sjá meiri fordóma og, mér finnst bara svo skrítið að sjá að fólk að leyfa sér að segja hluti eins og mig bara, þarft ekki að fara að taka lyfin, ert ekki svolítið hátt uppi núna, þetta er náttúrulega, þetta er bara ljótt og en þetta sýnir mér líka bara, þú hefur greinilega engin rök á móti mér og þú þarft að segja að ég segja, og þú þarft endilega að benda það að ég sé með einhvern geðsjúkdóm. Já, og líka að það hentar ekkert öllum að taka lyf endilega. Já, og líka bara, þó ég sé með geðsjúkdóm, að þá ég eitthvað minni einstaklingur fyrir vikið. Þetta er bara fáránlegt, sko. Já, orðin þín hafa ekki minna vægi. Að venda þig og kannski þegar þú finnir að þú ert næmur og kannski viðkvæmur að bara halda þig frá samfélagsmiðlum. Ég held að þeir geta verið rosalega varnaverðir. Þeir eru náttúrulega líka, en ég er líka bara verið að taka eftir þessu, bara svona, ekkert endilega bara á samfélagsmiðlum. Heldur bara svona, kannski verið að, En þetta er náttúrulega bara, þetta er vandamál sem að mun aldrei, koma botna á þannig. Fólk er náttúrulega frjálst að tjá sig. Það er mjög óvægið oft á miðlum og segir hluti sem maður myndi ekki segja svona maður við maður, sko. En ég held líka að, og maður er oft lent í því sjálfur, sko. Ég held líka að út af því að kerfið er svona fjársvelt, að þá er bara minni upplýsingar einhvern veginn geðsjúkdóma. Ég verð að segja, því ég er alveg saman það fyrir meiri penning, en mér er sko alls ekki sama hvað við munum nota fjármagni í. Ég er svo upptekinn að við þurfum að breyta hugmyndafræðilegri nálgun og læknisfræðilega mótilið er allt í lagi til síns brúks, en það var ekki að gína yfir öllu og ráða allstæðaferð. Þess vegna þegar við erum að tala jafningja, það verður að vera val það sem notað jafningar áherslur og þær eru bara allt aðrar heldur en læknisfræði. Ég er einmitt að heyra þetta svolítið í fyrsta skipti núna og mér finnst þetta rosa sniðugt, sko. Og ekki til að hafa það gegn hvort öðru heldur þetta sé til að auka val. Þetta á að vera svona samvinna heilsueflandi, styrkjandi, minnka þjáningu, fólk getur valið, við verðum að virða frelsi allra, en það er samt verið að stuðla að því að við getum lifað saman og verið í okkar lífi, fattar mig, á þess að þurfa að vera að afsaka okkur fyrir einhverju fólki, akkurju hlutir eru svona eða svona. Þess vegna er ekki vandamálið einstaklingsbundið, heldur er þetta samfélagsmál. Þetta er samfélagið og þetta hefur ekkert með þig eða mig eða aðra að gera, sko. Það er rétt því að þér, Ebba. Og svo, þegar ég tala meira fjármagn, þá er náttúrulega líka að tala svona hluti, sko. Ég bara sé að koma mínu að, sko. Þetta er í rauninni, maður verður sko að passa sig að taka ekki öllu svona persónulega, út af því að Ég sko alveg saman. Heimurinn á það til að
að vera svolítið harður og maður verður að passa sig þegar maður glímir við geðraskanir eða geðvanda og svona, að taka ekki öllu persónulega. Og taka ekki heiminn inn svo maður fara að harður við sjálfa sig. En maður fara ekki að tala við sjálfa sig eins og heimurinn. Akkurat. Heldur setja alltaf góður við sjálfa sig. Já, ég segi það, og verður ekki að dæma sig eða eitthvað þannig. Heldur, maður þarf að hafa svona uppbyggjandi og kærleiksríkt hugafar. Samtal við sjálfa sig. Já, nákvæmlega. Já, mér finnst þetta bara gríðarlega spennandi verkefni og bara ég hlakka til að fylgjast með framhaldinu, því að núna náttúrulega erum við líka að missa úrræði, það til dæmis að loka Janus endurhæfing að loka til dæmis. Já, einmitt. Já, og fleira sem hefur verið að styðja sérstaklega fólk með sem að... Ég var einmitt í Janus og það hafði mjög gott fyrir mig að vera þar. Þannig að það eru svona, við þurfum að vera á varbergi. Já. En hlutverkasettur ennþá í fullum gangi. Já, það lifir enn. Það lifir aðeins lengur. Akkurat. Já, við verðum að vera, við skulum kasta einhverju svona jákvæðin í framtíðina. Akkurat. Þetta er svo gríðarlega erfitt þú veist, ef maður leyfir sér ekki að bara treysta líka. Þú veist, treysta að það sem maður er að gera og segja, hugsa, það er rétt. Þú veist, maður hefur allt með sér að þetta muni ganga vel, það sem við erum að fast við. Og maður má ekki horfa ofan í svona botnlausan hyldýpi og segja já, ok, nema, þú veist, ok, maður er ekki að fara þangað og við erum ekki að fara þangað. Við ætlum að vera á uppleið og halda áfram að láta blóm okkar lýsa. Ég mæli með því. Þetta er bara mjög góð skilaboð. Til já, það er bara mjög mikilvægt að bara leyfa sér að láta ljósið í sjálfum sér, lýsa leiðina fyrir alla þá sem þurfa á því að halda og það þarf virkilega á því að halda. Þú veist, bæði hefur maður sjálfur þurft á því að halda að fá þannig frá öðrum og nú er maður í þeirri stöð að gera það fyrir aðra líka. Þetta er keðjuverkandi. Þetta er alveg dásamlega jákvætt. En já, við fyrir nú að renna út á tíma, en er eitthvað sem að þið viljið bæta við að lokum. Ég kannski kalli ykkur aftur við tækifæri, þetta er svo stórt. Já, þetta er gríðarlega stórt umfjöllunarefni. Þetta er svo stórt umfjöllunarefni. Þetta er líka náttúrulega, þú veist, nú hefur náttúrulega verið vaxandi fréttir af ungum karlmönnum líður illa og svoleiðis. Já. Ég segi bara að allir ætti að fara meira inn í þessa línu sem við erum að tala að þjappa sér inn í þessi grasrótarsamstök, styrkja þau, hlúa þeim, hlúa að ungu fólki, þú veist. Ég gef bara ákall til ráðamanna núna að styðja við svona notendaþekkingu og gefa þeim tækifæri á að þróa þjónustu sem þeir leggja áherslu á. Sem er einmitt verið að starfa í. Gera tilraunaverkefni og og leyfa landsbyggðanum að blómstra en líka öðrum blómum. Akkurat. Fleiri blómum að komast að. Fleiri blóm í flórunni. Sé ekki bara eitt fífill hann í tónum. Já, ein rós. Það er meira. Það er margt meira. Já, heyrðu, bara að þakka ykkur innilega fyrir Elín Ebba Ásmundsdóttir, Ægir Máni Bjarnason og Karl Kristján Davíðsson. Hún, konan þín, Kolbrún Guðmundsdóttir, þurfti frá að hverfa. En ég bara þakka ykkur innilega fyrir. Já, takk sömuleiðis. Og við verðum aftur handan við hlé. Takk. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og til minni komin góður gestur sem er eins konar lýðræðisfréttarittari okkar við Rauðaborðið. Það er Björn Leví Gunnarsson, tölvunarfræðingur, fyrrverandi þingmaður. Hvernig á eiginlega svona titla þig? Ég er bara svona nörd. Nörd, já. Ég grúska í hinn og þessu og skoða upplýsingarnar á gögnin og byrti það bara, en gerir kannski ekkert endilega upp á milli hvað er af og á. Nei, en þú ert búin að
þú byrtir nú flotta grein svona kröfunum aðlögun og svo ertu nú bara alveg nýverið búin að byrta einhverjar upplýsingar Eurovision-málið eða mér langaði að ræða við svona nokkur mál sem var að tjáningafrelsi og lýðræði og málþóf og annað sem að þú ert nú eiginlega sérfræðingur í greiningu á slíkum svona ferlum eða getur aðeins byrjað að afgreiða Eurovision bara skarplega. Já, það var spænska sjónvarpsstöðin, hún bað upplýsingar sem sagt atkvæði Spánverja því að ég held hún einfaldlega ekki trúa því að Spánverja gefa Ísrael 12 stig og upp úr krafsunu kemur að það ekki nema 142.000 atkvæði í heildina sem að Spánn að gefa á loka kvöldunum. Og miðað við að það kostar bara 1 evru sem sagt atkvæðið, kannski þyrfti þriðjung atkvæðin eða eitthvað svoleiðis til þess að tryggja allavega háttsæti, það er ekki endilega að vera að kaupa sigur, það er bara að vera að kaupa nægilegar vinsældir til þess að svona afsanna að Ísrael sé eitthvað voðalega óvinsælt eða eitthvað svoleiðis. Að þá þyrfti kannski ekki nema 5 milljónir þarna íslenskra króna í heildina á liti fyrir þau sem þau lönd sem voru að gefa 10 og 12 stig ef að Spánn var einhvers konar meðaltal þá var það 100 milljónir sem að ekkert svakalegar upphæðir fyrir Ísraels ríki BBC til dæmis gefur bara 50 milljónir á ári til þess að Bretland komist í úrslitakeppnina það er svona budgetið þar. Og þú veist, ég ekki að gefa upp að það sé eitthvað samsæri gangi eða einhver hafi, verið viljandi að kaupa einhver atkvæði eða eitthvað þvíumlíkt, heldur bara að komur á óvart hversu lítið þarf til. Já. Þetta stærðin í því sem að einhvern veginn það þyrfti til þess að geta látið svona að verða raunveruleika. En það ekkert svona, það greinlega ekkert launungamál að það að ríkin kaupa sér atkvæði? Nei, ég myndi segja ekki. Ég bara segja að þetta sé umfangið. Já, það þurfi ekki meira. Ef að einhver ætlaði að gera það, þá væri það ekkert mikið dýrar en þetta. Nei. Nei, en ég meina, nokkuð, það ekki spurning ef, það ekki komið í ljós, það gert. Nei, það ekki komið í ljós. Nei, það ekki komið í ljós, nei, ok. En fólk veltir því fyrir sér núna, fólki finnst þessar niðurstöðu skrýtnar. Og ég held að sé kannski óvenjulegt aldrei keppnin í ár. Svona með hvernig úrslitin voru að fara, þá var engin svona rosalegur sigurvegari eins og kannski hefur oft verið. Þannig að það var kannski augljósara heldur en kannski ef að þetta hefði verið einhvers svona kaup á atkvæðum að það hefði gerst þar sem að Ísrael fekk flest atkvæði frá símankosningunni. Meðan hinn atkvæðin dreifðust á kannski meira á milli annarra landa heldur en þau hafa gert svona venjulega. Og það var kannski ekki akkurat það sem þau vildu að það var svona augljóst. En hvað, en ef þetta var í maður svolítið svona ég veit ekki, þetta kemur mann ekki beint svona eitthvað óvart, þú veist að Ísrael sé að beita einhverjum kannski hugsanlega brögðum þarna eða einmitt reyna að passa upp á sína ímynd. Það voru keyptar auglýsingar alveg mjög grimmt og svo framvegis, þannig að það var tímalaust verið að leggja fjármagn í þetta. Og ef það verður að leggja fjármagn í að bæði styrkja keppnina og að kaupa auglýsingar og svoleiðis, þær upphæðir eru örugglega ekkert frábrugðnar því miðað við tölunar frá Spáni, hvað að þið þarf bara til þess að kaupa atkvæðin beint og ekkert að vesenast í einhverjum auglýsingakostnaði eða eitthvað svoleiðis. Nei, mitt. En þú verður kannski að hafa það til hliðar til þess að sýnist vera svona trúverðulega. Já. En ekki svolítið spurningum sniðgönguna sem sumir segja skiptingu máli hvort að menn sniðgangi Eurovision, það kannski skiptir ekki máli hvort einhverjur krakkar sniðgangi Eurovision upp á framgang stríðsins má segja, þú veist, en ég skal ekki segja, þú veist, þegar það á annað borð í sjónvarpinu, en það að útvarpsstöðvarnar og sjónvarpsstöðvarnar eins og Ríkisútvarpið hefur verið gagnrýnt fyrir að sniðganga ekki verður það ekki svolítið ljósara núna hvað þetta Sko að allir svo þetta skiptingumál, þetta bara tónlist, þetta ekki á sviði pólitíkur, en þarna kemur einmitt í ljós bara, þetta algjörlega samofið, sko þessi keppni algjörlega á sviði. Rosalega pólitísk keppni, sko, þegar allt kemur til aðstöðu vilji ekki hafa þetta pólitísk, maður skilir það mjög vel. En náttúrulega hræstnin í þessu að
Rússum var hent út og af hverju þá ekki Ísraelum, af hverju það ekki sambærilegt. Ég hef verið allavega að tala það að sko, það ætti í rauninni að vera ákveðin bara Sameinuðu þjóða sáttmáli það að þjóðir sem að ráðast yfir landamæri annarra þjóða bara verði sjálfkrafa ekki með í íþróttaviðburðum, svona alþjóðlegum keppnum og svo framvegis. Það bara takmörk á því og fyrirfram skilgreind takmörk. Ferðu við landamæri annarra þjóðar, þá ertu bara ekki með. Það ýmsar stórar þjóðir sem ættu í erfiðleikum með það, Bandaríkin til dæmis, þannig að það gæti kannski ekki komist fram hjá þeim, en þá það allavega ákvörðun hvers lands fyrir sig með tilvísun í svona samþykkt sem að gæti hjálpað allavega fólki að svona, ég veit ekki, hafa samvinsku fyrir þessu. Sko, því að persónuleg sniðganga, það eitt, kerfisleg sniðganga með tilliti til þeirra stofnana sem eru raunin að starfa fyrir okkur, það síðan annað. Við gerum persónulegar kröfur til dæmis RÚV að svara fyrir það af hverju við erum að taka þátt í svona keppni. Þegar það raunin í Ísrael sem á ekki taka þátt í svona keppni. Þannig maður skilur alveg að RÚV síðan vísir því bara áfram að þetta sé á vegum Eurovision sem það þarf að taka ákvörðun þetta. Og við séum þarna bara til þess að koma og segja bú og veifa palestínskum fánum kannski í beinni útsendingu sem var gert þarna árið, Hatari gerði það. Það annað form, það þarf að gera þetta og hafa mótmæli á annan form heldur en bara sniðgöngu. Já, en að afneita því að þetta sé á einhvern nátt pólitískt þótt að sé ekki kannski endilega pólískt að öllu leiti, þá það svona miklu leiti eða stórun hluta. Já, sko, svo við held ég viljum ekkert hafa þessa keppni pólitíska, en þegar að það kemur þarna land sem búið að ráðast á annað land, það gerir keppnina pólitíska. Þannig að eina leiðin til þess að halda henni ópólitískri að einmitt segja nei, fyrirgeðu, þú stekst inn á landamæri annars lands, þá farið ekki stígin inn yfir þessi landamæri heldur. En eins og það hljómar svona frekar bara einfalt að skrifa þessa klausu, búa til eina mælikvarða, hvenær má þjóð taka þátt, hvenær ekki, þú veist, og bara ætti ekki vera flókið. En ég sé það mjög flókið, sko, í bara, til dæmis Sameinuðu þjóðum fyrir sumar stórar þjóðir að samþykkja það sem að reglulega ganga inn fyrir landamæri annarra þjóða. Og líka kannski þetta með þá, hvaða þjóðir eru, sko, samsekar, það þyrfti að vera eitthvað smátt litur, þú veist, að því að ef þetta segja allar þær þjóðir sem taka þátt í því að fara yfir landamæri. Það flókið. Það mjög flókið. Þá myndi Eurovision líklega leggja afleitt viðskiptasambönd og svo framvegis, það myndi ekki ganga við. Það var best að taka bara skýru dæmin. Því að það hjálpar öllum við að taka þessa ákvörðun gagnvart þeirri þjóð sem að brjóta árin í landamæri annarra þjóða. Líka í viðskiptum. En það alveg freistandi að spyrja hvort þú hefur hort á Eurovision, tala áhrifum Eurovision, en var því við höfum stuttan tíma með langa eitthvað svo til að spyrja því svona önnur helstu mál svona sem þér finnst varða lýðræðið okkar, sko, eins og við töluðum einhvern veginn sko, þegar þú varst að tala ferlana og ferlin og aðferðafræðina, tjáningafrelsið og Píratar komu sterkir inn auðvitað með áherslu á tjáningafrelsið og beina lýðræðið. Já, og núna svona mönnum fannst það þá vera svolítið málþóf, sko, og oft kannski bara eitthvað sem skipti ekki svo miklu máli, en núna er það ekki oft sem að þú svona vaknar og lítur yfir og hugsa bara svona, já, þetta sögðu við ykkur og eða finnur fyrir þörfina til þess að tala pínulítið, jú, maður skoðanir hverf ekki þó maður sé hættur í stjórnmálum, sko, þá maður ennþá með skoðanir. Núna nýlega þá var mikið málþóf á Alþingi vegna veiðigjalda frumvarpsins og svoleiðis, einhver lengsta fyrsta umræða sem að til sem mjög áhugavert, því að sko ég skil og sé hvernig fólk áttar sig á því hvað málþóf bæði á jákvæða og neikvæðan hátt. Það einfaldlega þannig að það einmitt
tjáningafrelsi, málfrelsi á þingi fyrir þingmenn til þess að koma upp í ræðustól Alþingis og segja skoðun sína. Þingmenn eru einfallega í því starfi að segja skoðun sína, aðalega með því að ýta og takka já, nei eða greiða ekki atkvæði eða jafnvel sleppa því alveg nokkrum möguleikar á því. Þannig að það er áhugavert að það sé gagnrýnt til að byrja með. Því að það eru reglur það hversu oft fólk megi koma í fyrstu umræðu mála, það má koma í 15 mínútur og 5 mínútur og halda ræðu, það má alltaf koma í andsvör, alltaf upp í 4 andsvör við hverri ræðu. Og þetta eru bara reglur utan það hvernig mál gengur fyrir sig inn á þingi og þannig að það er hægt að hámarka þetta með því að passa að allir í til dæmis stjórnarandstöðinni taki bæði heila 15 mínútna og 5 mínútna ræðu og passa það að það komið 3 ansvarendur í hverri ræðu. Það hámarkar fjölda tímans, eða það var koma 2, þá er það 2 mínútur á hvern, það eru 3, þá er það 2 mínútur og 1 mínúta, svo eru 4, þá fá allir 1 mínútu í ansvör. Þannig að þú hámarkar tíman bara í mínútum talið ef þú ert með 3 ansvarendur. Þannig að það var svona pínu vísbending að það sé málþóf í gangi þegar verður að reyna að hámarka tíman á þennan hátt, að markvista þennan hátt. Og fólki getur fundist þetta rosalega ómálefnalegt að þetta sé gert. En á sama tíma að þá verður maður að átta sig á því að stjórnvöld og meirihluti, við kjósum ekki meirihluta, ríkisstjórnin getur einfaldlega verið í ruglinu og þetta máli getur verið hörmulega lélegt. Og þá er mjög nauðsynlegt að þingmenn geti komið og lýst því bara í smáatriðum af hverju mál ríkisstjórnarinnar er svona lélegt. Þegar það kemur sína aðra umræðu þá breytast reglunum og þá er það að fara endalaust í 5 mínútna ræður. Það er smá takmarkun á ansvörum. Þetta er svona pínu eins og við höfum rétt til að mótmæla með gjörningu. Já, í rauninni, já. Og þarna er ástæðan fyrir þetta er til staðar er af því að það er engin önnur leið fyrir henni minnihlutann til þess að vekja athygli á slæmum málum ríkisstjórnarinnar. Já, skrifa greinar. Ekki í rauninni í störfum þingsins. Ef þú sleppir því að gera þetta í störfum þingsins, þá fer bara málið í gegn. Meirihlutin er með dagskrárvaldið og ræður því bara hvenær og hvernig málið er klárað. Og ef að minnihlutin gerir ekki neitt, þá klárast lélegt mál. Og svo er náttúrulega sitt sýnins hverjum hvað er gott og slæmt mál. Það er rauninni baráttan, málþófsbaráttan út á við. Að sannfæra fólk að þingmenn og minnihlutin sé í ræðustól af góðri ástæðu. Og það er stundum, það er einfaldlega bara svona PR-mál, hversu vel það tekst. Því að stjórnin er á móti að ásaka stjórnarandstaðan málþóf sem á að vera rosalega neikvætt og reyna að hræða hana burt frá því að tjá skoðanir sínar á því hversu lélegt málið er. Og þar getur þau haft rétt eða rangt fyrir sér. Þannig að þetta er út á við útlits svona barátta. Þetta er PR-barátta út á við gagnvart almenningi bara vinsældir, hvor hefur rétt fyrir sér í þessari rökræðu það hvort þetta sé gott eða slæmt mál. Og vandinn sem að við bara mannfólkið einhvern veginn glímum við erum svona rosalega mikið tvíhyggju fólk, allt kemur til alls, að þegar við horfum á 2 einstaklinga rökræða, bara eins og hérna, við erum með einhverja 2 hérna sem að rífast eitthvað mál og eru á öndverð með því, að það eru 2 aðrir möguleikar heldur en að sem sagt, hann hafi rétt fyrir sér eða ég hafi rétt fyrir mér. Það er að við höfum báðir rétt fyrir okkur eða báðir rangt fyrir okkur sem er jafnvel algengara. Þannig að stjórnarandstaðan getur haft rangt fyrir sér að það sé slæmt mál en getur haft rangt fyrir sér ástæðunar fyrir því að það sé slæmt mál. En það er svona oft á Íslandi ekki alveg gefin gaumur þessu möguleikum að báður hefur rétt fyrir sér eða báður rangt fyrir sér. Það að benda á þá möguleika er nú oft flokka sem málþóf, er það ekki?
Það allt hluti af þessari útlitsbaráttu. Já, svona útlitsmálþóf þá, ég meina, það eitthvað málþóf hjá blaðafólki eða þú hérna og ætlar að fara að segja þetta, þá það ofta ekki alveg svona umburlendi vegna þess að áherslan yfirleitt að þú einmitt gerir upp í þessari tvíhyggju, þú átt bara segja af eða á, hvort ertu með þessum eða móti. Já, og þú kemur með eitthvað annað sjónarmiða, þá bara ertu ekki með. Það var einhver sem að kendi mér fyrir langa síðan var einhver að fara yfir hvernig stjórnmál og svona pólitík virkar og svoleiðis. Og ég er svo einhverjur hvað þetta varðar, bara, það eru bara rökin sem eiga gilda, en hann talaði það að ramma inn umræðina. Það sé hluti á svona kannski morfísteknin eða eitthvað svoleiðis. Að ef þú stjórnar því hvað umræðan og nærða stjórnar því, nærða halda þig innan þess ramma, þá vinnur. Ég held að uppáhaldsdæmið mitt svona málþóf sé þriðji orkupakkin, merkilega nokk. Að þar var sífellt verið að draga umræðina aftur inn í þetta keypta lögfræðiálit sem að málþófið runni snýrist Það var alltaf verið að vitna í eitt lögfræðiálit sem að við vitum alveg að keypt lögfræðiálit og við vitum alveg hverju keyptu það, sko, það er ekki rosalega flókið. Og það var sama hvað maður reyndi, bara svona já en þá var bara aftur farið í að vitna í uppruna í þetta lögfræðiálit. Þannig að það er svona pínu vísbending einmitt römmun umræðinnar sem sagt svona málefna fátækt þegar að rökin komast ekkert áfram. Þegar maður skoðar, ok, hérna framsetningin á þessari gagnrýni, gott og vel, skoðum það hvernig hún passar í hinum á þessum aðstæðum. Þegar maður spyr það, að þá heldur umræðan ekkert áfram. Þetta gerist líka í málunum nýju stjórnarskrána, að það sífellt verið að segja að þetta einhvern rústi réttaríkinu og alls konar svoleiðis og maður reynir að útskýra og spyrja hvernig nákvæmlega gerist það og af hverju það gerist ekki. En við komumst aldrei úr því hjólfæri að það áframhaldandi rök þrátt fyrir að þessi komin mótrök við því að þetta rústi réttaríkinu. En það ekki, ef við tökum svona, ef maður sér þetta myndir að þú segir hérna ramma inn og fyrir þá sem er hlust í útvarpi þá gerur þú svona kassa sko með höndinni. Rammi. Og já, ramma þetta. Já, rammar geta sko verið hringlega. Vissulega, það fyrir mig alveg hringlega líka. Ég fór aðeins að hugsa, akkur þurft að grípa til kassas, já. En allavega rammi sem eins og kassi og þar eru tilbúin, og hann skiptist í tvennt raunverulega, þannig að það eru tilbúin tvö, þú ætti að segja já eða nei, bara eins og... Þú velur, sem sagt, ef ég ætla að fá ákveðið mál í gegn, að þá vel ég hvaða atriði málsins ég vil ræða. Ég vil ekki ræða hinn málina, fyrir þau rauninni kæmum málinu illa. Akkurat, en ég er að hugsa sko, ef þú myndir sko leyfa þér, þú myndir búa til þennan kassa fyrst, sko, og síðan myndi vera einhver virðing fyrir sem sagt umræðu. Ef það væri. Já, ef það væri. Já. Þannig að sem sagt, ef það væri aðrar leiðir heldur málþóf, ef það væri til dæmis rökræða, hefði eitthvað gildi, sko. Þá myndi þú veist umræðan verða, þú myndi kannski benda á eitthvað annað og þá myndi verða til annar kassi þar sem væri kannski jafnvel aðrir valkostir eftir smá tíma. Já, algjörlega. Og þarna kemur beinalýðræðið og í rauninni nýja stjórnarskráin eins og var að nefna þess breyta upp á að það til dæmis bara þjóðaratkvæðagreiðsla. Það í rauninni eitt form svona annarar aðferðar til þess að skera á hnútinn. Jú, en þá samt sko búið náttúrulega afgreða, þá búið að sko, þá verið að presidera spurningarnir eru mjög vel skilgrendar kannski í þjóðaratkvæðagreiðslu, en í millitíðinni verður kannski einhver umræða eða þú veist, það ekki líka samt svolítið stíft, þú veist, að þú getur ekki spurt, þú getur ekki beðið þjóður að ræða málið eða þannig. Þannig að þú þarft að presentera algjörlega einhver að skýra valkosti og maður þá eiginlega fyrir fram á það sé búið að ræða málið ekki? Reyna það allavega. Þarna, ef við myndum sleppa í málþófinu og búa til rétt minnihlutans til þess að vísa málum í þjóðaratkvæðagreiðslu sem dæmi. Það væri þá leið fyrir stjórnarandstöðuna í málum sem að þeim fyrst vera rosalega alvarleg og rauninni kannski bara yfirgangur ríkisstjórnarinnar hvort sem það hafi rétt fyrir sér eða ekki. Og þá eru þið með
í staðin fyrir að tala endalaust í ræðustól Alþingis möguleikan á að segja, herðu, við viljum þjóðaratkvæðagreiðslu með þetta. Og þá fer máli bara í þjóðaratkvæðagreiðslu. Það er svona ákvæði í dönsku stjórnarskránni til dæmis og svoleiðis, sem held ég aldrei verið notað meira að segja, af því að það er svo stór aðgerð að fara í sem sagt þjóðaratkvæðagreiðslu. Þýðir það ef að stjórnarandstaðan er að segja, herðu, þetta er það alvarlegt, þá er bara þá tekur ríkisstjórnin við sér og semur þá málið í staðin fyrir að þurfa að fara alla leið. Það er líka dálítið stór dómur að setja ríkisstjórnarmál í þjóðaratkvæðagreiðslu og eiga hættuna á það að falli. Það er dálítið svakalegt, sko. Ástæðan fyrir það fjölmiðlalögin kannski fór ekki í þjóðaratkvæðagreiðslu eftir voru dregin tilbaka eftir að Ólafur Ragnar neitaði að skrifa undir þau. Þetta er allt hluti af einmitt samningaviðræðum milli meirihluta og minnihluta. Við þurfum að skilja það hvernig það virkar. Af því að meirihlutin er með dagskrárvaldið í öllu og minnihlutin ekki í neinu, samt kannski með 45-49% atkvæða og í einstaka málum þar sem að ríkisstjórnin er með kannski ekki endilega meirihluta fyrir einu sinni, þá væri samt meirihluta á þingi ef að bara málið fengi að fara í atkvæðagreiðslu. Gera það ekki oft. En þú ert eiginlega bara að segja hérna, það skiptir ekki máli hver er í stjórnarandstöðu og í þessu tilviki núna eru það frekar óvinstri sinnaðir flokkar, ef svo má segja, og kannski flokkar sem eru mörgulega mjög ósammála þér sem í stjórnmálunum einhverju leyti. Aðferðafræðilega séð allavega. Já, að þá inntakslega séð líka eða hvað? Ekki endilega. Nei. Mismunandi bara til málum. Já, en þú ert að minna á hvað er mikilvægur rétturinn til málþófs og það megi ekki tala það niður. Nei, alls ekki. Nei. Af því að þetta er ákveðin minnihlutavernd. Að tryggja það að stjórnvöld sem af því að við kjósum ekki meirihluta. Það eru einhverjir flokkar eftir að við erum búin að fyrir kosningar sem að hópa sig saman og segja nú ætlum við að ráða öllu. Og það getur verið gott og slæmt og í þeim tilvikum þegar það er slæmt að þá viljum við að minnihlutin sem fær jafnvel 49% atkvæða getur sagt fyrirgefið þetta er ekki í lagi. Við þurfum að passa upp á að þessi umsagnir séu virtar og þú veist, ýmis konar annars. En er ekki líka þá samt mikilvægt að mega ræða það hvort að málþófið sé raunverulega hvað það er, hvað það snýst. Það er að segja, kannski maður þurfi ekki að gera lítið úr málþófi í sjálfu sér, en það er hægt kannski líka að tala það, pirra sig á því eða hneykslast á því að það skuli vera gert málþóf í þessu máli, eða bara sjá það sem ekki bara málþóf heldur sem pólitíska andstöðu, raunverulega, aðferð til þess. Já, ég meina, ég held að fólk þurfa koma kannski 2 dæmi. Annars vegar að þá snýst þetta tímastjórnun. Þingið er ákveðið lengi fram eftir sumri og þegar að bara kemur nær lokum og þá þarf að klára ákveðin mál og ef það er ekki búið að ræða ákveðin mál þá er ekki hægt að klára þau. Þannig að minnihlutin getur með því að taka rosalega mikinn tíma í þinginu komist í betri samningsstöðu sem hún hefur bara alls ekki almennt séð af því að minnihlutin ræður öllu til þess að segja, herru, þetta mál er flókið, þurfum að vinna það betur og svo framvegis. Og það getur verið jákvætt og neikvætt, bara rétt og rangt og alls konar sjónarmið þar á bakvið sem að skipta máli. Það er eitt dæmi málþóf hins vegar sem að mér finnst vera rosalega áhugavert. Meirihlutin getur líka verið í málþófi. Það hefur alveg sést í nokkrum málum að allt í einu fara stjórnarþingmenn að spjalla í einhverjum málum, en besta dæmið það, ég held að vera 2015 eða 16 nei, gott hefði ekki fyrr mér að segja að þá var verið að afgreiða að bíða eftir niðurstöðum útreikninga á leiðréttingunni vegna hrunsins og þetta var eitthvað nærri lokum sem sagt þingsins, þannig að öll ríkisstjórnarmálum voru komin og voru í nefnd og það var ekkert sérstætt mál sem að var hægt að ræða á þessum tíma á þess að það liti bara skringilega út eins og að setja áfengislögin eða eitthvað svoleiðis á dagskrárna strax eftir hrun, þá bara er því alvörun að fara að ræða þetta. Það var svona dagskrárvalds misnotkun. Þannig að kannski fólk lærið eitthvað. Svo setti rammaáætlun á dagskrá
og ástæðan fyrir því var rauninni til þess að þingið hefði eitthvað til þess að ræða Þannig að meirihlutin setur þetta mál á dagskrá, ekki með rauninni neinum svona neinni ætlunum að klára það. Var alls ekki tilbúið einhvern veginn inn í umræðin og alls konar svoleiðis. Einu tilgangurinn var að kaupa tíma og stjórnarandstaðan var það að fara í umræðina rammaáætlun því annars hefðum bara geta klárast óvart sem hefur verið algjör hörmung með við ástandið á áætlunni þá og var þá að tala í þessa 2-3 daga eða eitthvað til að leiðréttingar frumvarpið var tilbúið leið og það tilbúið þá var bara ramminn tekin út og leiðrétting sett inn í staðinn og þá var þetta að halda áfram þingstörfum þetta var bara meiri hlutin að kaupa sér tíma með því að setja stjórnarandstöðuna í málþófi meðan benda á hana og hýja á hana fyrir að vera í málþófi sjáuði, vonda stjórnarandstöðuna í málþófi En það sem er kannski óheilindi ákveðin má segja, það er í umræðu málþóf þegar til dæmis eins og þú ert að segja, þetta er bara aðferðafræði og ef þú þekkir til og hefur verið að vinna þarna sjálfur þá sérðu bara hvað þetta snýst sko og vilt verja það þetta eru ákveðnar aðferðir sem verður að vera hægt að beita í lýðræðisríki Ef þú ætlar að sleppa þessu þá verður að vera eitthvað annað í staðinn eins og þjóðaratkvæði eða hafa hvort tveggja þá væntanlega en óheilindi kannski koma eða óheilindi, þú segir það er kannski þá líka aðferðafræði sem að verður eðlileg innan gæsalappa, það er að þegar þú ert að segja að málþófi snúist eitthvað vegna málþófið vegna þess að þetta er svo illa gert já, að því þetta er svo illa að því þetta er svo slæmt eða það er svo illa gert eða að því þetta er keypt eða það verður að finna formgalla á meðan að sannleikurinn sá að það bara er verið að hafna þessu, nota þess aðferð til að hafna því. Er það ekki ykkur óheilindi? Jú, sko það er sjaldan sagt hver er sko ástæðan með málþófinu. Já. Hún getur einmitt verið bara mjög hrein og bein að málið er í alvörunni lélegt að matið þeirra sem eru í þessu málþófi þá bara er það jákvætt að það sé hægt að standa þarna og segja það þannig að svo notkun er bara mjög verðmætt þegar allt kemur til alls en svo getur það verið eins og í þriðja orkupakkanum þar sem að þar var miðflokkurinn í rauninni bara í að finna sér mál sem að þeir gátu gert sig svona belt sig aðeins út og náðu einhverjum vinsældum eftir klaustursmálið. Það var engin annan tilgangur með því en það. Því að allt efnislega var allt í málinu rangt hjá þeim. Það er bara svakalega og við erum búin að sjá það núna á öllum áránum síðan þriðja orkupakkan var samþykktur að enginn af dómsdagsspánum hefur raungerst af því að það var allt rangt í því. Það er rosalega erfitt að svona glíma samt við það af því að þetta var svona fullkomið mál þetta var þar orku, öryggi Íslendinga það nýstir í beinin hjá okkur og það er svo auðvelt að spila á það að þarna sé einhvað ytra og vonda Evrópusamband að koma og skipta sér að því sem er bara alls ekkert málið það snýrist neytendavernd og sem sagt ákvarðanir og ábyrgð ríkisins að tryggja sem sagt almenningi orku og aðgengilegan og ódýran hátt sem að ríkið er ekki ennþá búið að gera þannig að ef eitthvað er slæmtirinn í því máli er þá það að ríkið sé ekki búið að koma með frumvarp það hvernig almenningi og smærri fyrirtækjum er tryggð, ódýr og aðgengileg orka stórkostlega merkilegt Já, en þarna já þú ert allavega að lýsa því og hefur svo sem lýst í áður og þér finnst nú vanta talandi um þú talar um málþóf og það vantar málefnalega umræðu það bara svo, það er að segja þetta dagskráfald er notað kannski til þess að koma með mál sem eru oft illa unnin og svo ég meina fyrir okkur sem hafum ekki verið þá er alltaf verið að tala um þessar nefndir og þetta er mikil það er margir sem eru sammála á því að ef það er talað um að eitthvað mál sé komið í nefnd þá sé það nú bara eitthvað verða ekkert úr því og það sé einhvers konar málþóf líka Já, alveg fullt af málþófi í nefndum á mjög fjölbreyttan hátt ég upplifði það einu sinni til dæmis að það var mál sem að bara það var eiginlega búið, það átti eftir að fá síðustu gestina og þá var þetta
þegar gestakomum lokið, það ákveðið ferill máls, gestakomum lokið. Gestur koma fyrir nefndina og upplýsana. Já, fyrst kemur máliðin í nefndina, nefndin kallar eftir umsögnum bara frá almenningi og sendir umsagnar beiðnir á ákveðna aðila. Svo þegar umsagnir eru komnar, ég vil svona 2-3 vegna umsagnar frestur gefin, að þá farið að ákveða að kalla fyrir gesti til nefndar til þess að svona tala umsögnuna sína eða tala frekar málið. Og þetta sem sagt ákveðin formlegur ferill máls. Það umsagnarferli, það gestakomuferli í rauninni, sem að framsögumaður getur rauninni þess svona lagt til að verði ekki, og þá þarf nefndin bara að samþykkja það, en allavega nefndin samþykkir þarna að kalla fyrir gesti. Og þegar gestakomum lokið, og þú spyrð bara, núna gestakomum lokið, þá rauninni nefndin búin að afgreiða málið eða búin að klára umfjöllunum málið. Og þá þetta að taka ákvörðun það hvort þið vísa málinu þá til þings eða ekki. Og ef að málinu eftir gestakomur ekki vísa til inn í þingsal, þá bendir það raunin til þess að það sé ekki búið að vinna fullunarmálið. Áhugavert. Því að í þingsalið síðan tekin ákvörðun það hvort þið að fella málið eða samþykkja. Þannig að nefndin, tilgangur nefndar er bara að fara yfir málið og skila þeirri yfirferð til nefndar í nefndarálitum og þess aftar. Þannig að í þessu tilviki þar sem að gestakomur eftir að koma einn gestur, mætti þarna kl. 9 morguninn og settist niður. Hvað máli var það? Ég man ekki alveg hvað máli var. Langt síðan eitthvað mál sem Smári átti. Að þá bjóst ég við að það voru að koma gestir sem voru á dagskrá að koma og fjalla málið. Og þá segir nefndarformaður mig, herði ég afboðaði gestina. Ég hringdi í það morgun og sagði að þau þurfti ekki að koma. Ég varð bara mjög hvumsa við þetta. Ég skildi ekki alveg hvernig það virkaði. En sem sagt, afleiðingin af þessu var þá að gestakomum, það var ekki hægt að ljúka gestakomum. Og þingið var bara að klárast þarna, þannig að málið dagaði upp í nefnd út af því að nefndarformaður bara, þau þurfa ekki að koma og þá ekki hægt að uppfylla svona checkboxið, gestir komu. Og þetta er hluti af því sem notað í svona svæfamálið í nefnd. Það ekki að nota umsagnarferlið í rauninni til þess að svæfa málið í nefnd, þegar það bara staðla hversu það langt, þannig að það alltaf biðtími. En gestakomu parturinn, hann getur verið alveg endalaus. Að sem sagt, það koma upp spurningar í einhverju gestakomunni, einhverjar athugasemdir sem að við þurfum nú minnisblaðum þetta. Þá tekur annað ferlið senda fyrirspurn til ráðuneytis eða stofnunar eða eitthvað svoleiðis einhverjar spurningar og svo koma svörin og þá þetta nú áhugavert. Við þurfum að fá athugasemdir frá þessum umsagnaraðila þetta minnisblað ráðuneytisins og þetta getur tekið alveg rosalega langa tíma. Þannig að viljinn til þess að svæfa málið til staðar að þá þetta aðferðin sem notuð. En á sama hátt það líka bara góð vinnubrögð. Ef það í alvörunni, athugasemd þarna eða eitthvað sem virðist vera gallað, þá viltu þetta sé gert svona. En umræð, þú segir það eru umsagnar, óskum umsagnir og síðan gesta fengir óskum upplýsingar að utan, hringdi vin eða þannig. Það með mikið gert, já. En umræða líka, nefndin að ræða, rökræða þessi sem að óskinum líðræði sé þessi rökræða þar sem verða pæli hvernig valkostið raðast upp og unnrömmunin, þú veist. Stundum. Já. Það fer til máli. En það væri hægt, formulega séð hægt að ræða málum þetta. Nefndarmenn í þeim málum þar sem rauninni allir vilja afgreiða málið. Það auðveldismáli, en þá alveg málefnalega umræða einstaka atriði í málunum og vilja allra til þess að klára það og gera þetta vel og svo framvegis og þá virkar þetta, en í málum þar sem að það ekkert, fólk ekkert sammála, þá minna málefnalega umræðu málsins, þá hún pólitísk umræðan og þá snýst hún frekar þessa svona tafaleiki í allar áttir, það stundum stjórnarliðar meira segja sem eru að beita þessum tafar aðferðum á stjórnarmál annara ríkisstjórnarflokka. Alveg bara vilt og galið, Þannig að þarna leið, talandum þessar leiðir, málþófið ein leið, hvað þetta lýðræðisleið eða svo leiðis. Minnihlutavernd. Minnihlutavernd, já. En þarna þetta líka bara
leið til þess að ramma umræðan inn á nýjan hátt, raunverulega sitja nýja pælingu. Þetta nefndirnar væru þannig, hún illa innrömmuð, við erum hérna með 2 valkosti sem bara gangi ekki upp. Þeir eru, eins og þú segir, segist þú svo að þú segir bara, þeir eru bara báðir, þetta eru báðir vondir kostir. Þannig að þar með getum við vísað þessi nefnd til þess að fá frekari upplýsingar. Það fer alltaf sjálfkrafa í nefnd, sko. Það er fyrsta umræða og þar vísar þingsalurinn málinu inn í nefnd til umfyllunar. Það sem að kemur umsagnarferli til frá öllum, ekki bara hagsmunaaðilum, þá reynum að sækja upplýsingar frá verkalýðsfélögum og ASÍ og frá samtökum atvinnulífs líka og fá öll sjónarmið að í rauninni. Það síðan hlutverk þingmanna að bara skoða öll þessi sjónarmið og velja samkvæmt sinni sannfæringu bara já, nei eða greiði ekki atkvæði. Það vinna þingmanna. Já, en ég að meina mættir þarna í nefndinni, mættirðu breyta valkostunum, þú veist, ertu bundin í nefndinni? Má gera breytingatillögur. Já, þannig að þú þarf þetta já og nei, þú getur, þú veist, verið komið með já hvort öðru, eða aðra valkosti þegar þetta búið að verið þessari umræðu. En þú kallar til einhvern aðeila sem segir bara þetta er ekki málið þú veist þetta til hliðar. Já, þetta er mjög áhugaverður vinkill einmitt af því að nefnd gerir oft breytingatillögur og það getur verið tæknilega breytingatillögur bara af því að orðalag einhvern veginn og það getur verið efnislega breytingatillögur og svo var það í máli hérna fyrir ekki svo lengur síðan varandi búvörulögin þar sem að var gerð svo mikil breyting á lögunum í meðferð nefndarinnar að þeirrinni úr varð nýtt þingmál. Já. Nýtt þingmál á þann hátt að það hefði rauninni þurft nýtt umsagnarferli og nýtt umræðuferli. Já. Og þetta er svo sem matsatriði í hver skipti hvort að breytingartillaga gjör breyti málinu svo mikið að sé að ræða nýtt þingmál sem þurfi 3 umræður á þingi, bara stjórnarskrálega séð. Þannig að já, ég get komið með tillögu sem sagt breyting á frumvarpinu, en nei, hún má ekki vera svo rosalega að hún rauninni gjörbylti málinu. Það er alltaf bara aftur, já, jákvætt og neikvætt. Þá kallað eftir lögfræðiáliti, þú veist, væri það þannig eða ekki, og það er mjög klassískt. Það væri nú gott ef að þú værið þarna bara í vinnu inn á Alþingi við allir meta þessa hluti, eða er einhverju svona sem eru kerfisfræðingar? Þetta er politískt, já, lögfræðingarnir eru það, þeir eru þessir kerfisfræðingar. En það er rosalega mikil politík í þessu, þannig að kerfisfræðin þarna, lögfræðin, hún er stundum að vaða í ansi gruggu politísku vatni og er að passa sig rosalega mikið að raunni fara ekki gegn raunni stefnu stjórnvalda stundum. Skiljanlega að miklu leyti. En þú nefnir að þú sért svona aðferðafræðilega kannski á móti stjórnarráðsstöðunni en ekki endilega efnislega, svo heyrist mér að vera kannski þannig að þú ert nú bara með aðferðafræði. Það er að segja að þú ert að segja að þau hafi rétt á stjórnarandstæðan í þessu tiltekna máli með veiðileyfagjöldin, að þú ert að verja þá aðferð. Alveg tímanalaust. Já, en akkur segir þú verið þá aðferðafræðilega á móti því? Ertu með því að, ert þú ekki með frumvarpi sem sagt meirihlutans veiðileyfagjöldin? Jú, efnislega er þetta, finnst mér, hjá stjórnarandstöðunni hryllilega slæmt. Já, svoleiðis. Það er að rökin hjá þeim eru gjörsamlega út og þekju, sko. Já. En ég verð rétti þeirra til þess að koma og sem sagt, til þess að vera móti, segja skoðun sína. Já. Og þau taka bara pólitískum afleiðingum af því með tillit til hvaða álit almenning hefur á því hvernig þau beita þessu rauninni málþófstæki sem að er gríðarlega mikilvægt að hafa. Nákvæmlega hvernig útfærslan á málþófstækinu það síðan allt annað mál. Það er að skipta því út fyrir eitthvað annað málþófstæki, einhver aðra í rauninni minnilhluta svona handbremsu vernd. Já, eins og þú veist þjóðaratkvæðagreiðsla. Svo kemur hitt sem er að samfæra almenning að þetta sé forsvaranlegt að vera í þessu málþófi, þetta tekur tíma, þetta kostar peninga, þetta er rosalega aðgerð, sko. Og eins og menn eru mjög oft á mótmælum, til dæmis náttúruverndar sinna gegn einhverju og segja að þeir sé að tefja framfærir og svo leiðis og þá er mjög skrítið samt að ætla að vera mótmælaréttinum, sko. Einmitt. En þessi
vinsældakeppni eða rökræða sem fyrir utan Alþingi sjálft, sem það að samfara okkur. Já. Hún fer fram í fjölmiðlum og samfélagsmiðlum. Já. Og það kannski... Keyptum auglýsingum með leikunum frá Noregi. Já, einmitt. Alveg ótrúlegar auglýsingar. Merkilegt. Ég veit ekki alveg hvernig þið áttu að sjá því að þetta væri góð hugmynd. Ég held að þau skutu svo rækilega í fótinn með þeirri auglýsingu. Já, það var svona eins og hafa það vont einhvern veginn að þið hugsanlega gott. Ég bara veit ekki hverjum datt þetta í hug, sko. Og sýnir oft, sko, hversu blind fólk getur verið á sjónarhólanara. Eða einfallega að trúa því að þeim oftar sem þú segir það, þeim sannara verði það, sem að gerist alveg líka. Og það snýst þessi útlitskeppni svakalega mikið að segja hlutin bara nægilega oft og nægilega sannfærandi hátt. Það trompar innihaldslega rök bara í yfirgnefandi meirihluta tilfella því miður. Og þeir eru komin yfir á samfélagsmiðla og þá og í fjölmiðla sem að kannski, eins og við höfum rætt fjölmiðlar eru kannski ekki, þeir eru svolítið veikir, allavega sagt að þeir hafa ekki bolmagn til þess að ganga úr skugga og rannsaka allar þessar upplýsingar sem berast hverju sinni, þannig að en reyna það þó og eiga að reyna það. Jú, ég á þeirri skoðun að það eru allir að reyna sitt besta og ég ætla ekki að gera fólki endilega upp einhverja annarlega hvatir svona almennt séð. Að fólk frekar hafi sem sagt sína skoðun og sannfæringu gagnvart sinni skoðun án þess þá að endilega átta sig á því hvort það sé hagkvæm skoðun, praktísk skoðun, rétt skoðun, röngskoðun, það alls konar stimplar þar á bakvið sem að geta verið svona núansar sem að geta átt við og ekki átt við. En fólk almennt séð telur sig vera að reyna að gera vel. Hvort sem afleiðingarna verði það ekki. Já, og talandu það að fólk að reyna að gera vel að manni finnst eins og einhver, við höfum ákveðin úrræði sem samfélag þegar við þurfum að taka afstöðu til réttmætis einhverja aðgerða og til málefna og meðal annars hjá okkur það líka að vísa málinu í nefnd hjá okkur sem að kalla til einhverja sérfræðinga í fjölmiðlum að biðja fólk að koma og útskýra og svoleiðis og mér svolítið merkileg umræðan þú veist, að því Snorri Másson nú í viðtali við Rauðaborði líka þú veist, þessi andstæða gegn kynjafræðingunum til dæmis upp í háskóla og svona mjög aukin andstæða við háskólafólk og mennta og undir því yfirskinni þessi mennta elita og svoleiðis, eða ekki undir því yfirskinni það er bara mjög klassísk svona áróðustarfsemi. Já, það sem að kannski einmitt alveg hægt sannarlega að gagnrýna háskóla fyrir að hafa kannski látið kaupa sig í rannsóknum og alls konar en svo verður umræða þannig að áróðurinn að það sé bara þetta sé ekki réttmætt leið hjá almenningi að leita sér eða hlusta á sérfræðinga og ég vil að sérfræðingarnir sé að leika einhverja löggu og sé að sérfræðingarnir eins og kynjafræðingarnir að þeir hafi dagskrárvaldið og þeir eru bara ákveð og þeir bara sitja þig á svartan lista ef að þú notar vitlaust orð og svo leiðis. Já, það gerist alveg líka en alla jafna ekki. Það er yfirleitt svona kannski svörtustu sauðirnir teknir sem dæmi það hvernig andstaðan almennt. Í mótmælum til dæmis í Bandaríkjunum það sem að var Black Lives Matter til dæmis þá náttúrulega tóku andstæðingar þeirrar hreyfingar verstu dæmin þar sem að það var brotist inn einhvers staðar og skemmt eitthvað svoleiðis sem að yfirgnæfandi minnihluti þeirra sem að voru í þeim mótmælum og jafnvel fólk sem var ekki hlutað þeim mótmælum nýtti sér bara aðstöðuna til þess að gera skemmdarverk.
þau skemmdarorkur notu til þess að mála allar hreyfinguna. Þetta gerist alveg á Íslandi líka og á báðabóa. Það eru tekin alltaf sko ítrustu og verstu dæmin í sikkoru áttina og reynda að mála þau yfir ákveðna heildið, ákveðna hópa. Það gerist mikið í vókumræðinu núna til dæmis. Kynjafræðin svona líka og það verið að reyna að peka út einhverjar einstaka myndir úr einhverjum bókum sem eiga að vera notaðar í kennslu og alls konar svoleiðis og þeir sem eru að reyna að toga umræðina svona í eina eða áttina þetta aðferðafræðin sem notuð. Að finna einstaka dæmi yfirleitt án samhengis og að reyna að nota það sem merki almennt dæmi í þeirri baráttu. Við viljum ekki sem sagt klámkennslu í skólum, auðvitað viljum við ekki klámkennslu í skólum. Verið að kenna klám í skólum? Nei. Finnst eitthvað dæmi þar sem að fræðilega séð þetta láta líta út fyrir eins og það sé þannig? Já, það fáránlegt. En þú veist, það hægt að gera það. Það hægt að snúa alls konar svona upp í andhverfu sína og einhvern veginn ef að samhengið tekið frá. Og já, þetta stóra baráttan. Þetta stóra baráttan, en þarna lendum við mjög oft í því einmitt á samfélagsmiðlum. Við fáum einhver málefni, eitthvað sagt í fjölmiðlum og við ætlum að taka afstöðu og fólk rúlar af stað hérna eins og það sé eitthvað nefndar fólk eða skilur gestir í nefnd og ætlar að reyna svona að leggja sitt að mörkum og svo bara eftir smá tíma þá myndast þetta óþol af því að mann átt að sé á því yfirleitt að umræðin er komin út í rugl og þá það svolítið skrítið hvað þetta text ítrekað og hjá hverjum þá, hversu markvisst það? Nú við talaðum náttúrulega bara, þú veist, einmitt, það mikið af kostuðum auglýsingum og það eru mikið af jafnvel gerfiprófílum og svoleiðis. Hvernig tekst einhverjum að gera umræðina svona, eða þetta bara í okkur sjálfum? Þetta þessu römmun og umræðinni. Já, en eru við ekki bara svona skilir að við látum þetta verða svona? Sýndu dæmi sem aðurinn hnegslar fólk á einn eða annan hátt í eina aðra áttina og láttu umræðina snúast það dæmi. Tengt þá einhverju máli. Til þess að rauninni fá sannfæringu fólks fyrir því máli án þess þó að dæmið sé einkennandi fyrir það málið ekki. Og svona það aldrei að fara úr því raunverulega. Nei, við náum umræðinni aldrei úr því svona hjólfæri. Og þá hefnir þessi hópur með því að benda á eitthvað ræðilegt hinum megin. En þeir sem ætla að rétta af og ætla að segja býtunum við, þeir eru römmum með öðruvísi inn hérna, nú erum við komið tvo ítrustu öfga einhverju eða bara tvær undatekningar. Slík umræða fær enga smelli á fréttum og svo framvegis, þannig að svo yfirvegaða umræða, hún alltaf grafin niður því að það ekki tilfinningin á bakvið hana sem að fylgir því að sem sagt, verja æsku Íslands fyrir klámkennslu í skólum. Þar færðu tilfinninganlegan kraft til þess að beisla hjá fólki í þá baráttu. Í baráttu sem ekki til staðar þegar allt kemur til alls. Ekki eitthvað að okkar tilfinningalífi ef við þurfum ef okkar tilfinningatjáning, við veitum nú að það vantar mjög mikið upp á tilfinningatjáningu í íllum skólakerfinu, fólk ekki spurt hvernig því líði, þannig séð að það ekki umræða kannski beinleinis tilfinningar og líðan og þá getur verið að þá í staðir þurfum menn einhvern veginn að finna tilfinningatjáningu sinni farveg í svona umræðu eða? Jú, alveg örugglega. Það var hópur hérna fyrir nokkrum árum síðan bara grunnskólakrakka sem hafa með hópur kallaðist menntakerfið okkar. Þau voru með tillögur svona breytingar, viðbætur, námsefni sem þyrfti að kenna. Það var rosalega jákvæð tekið á móti þeim. Ekkert að þið gerst. Nei. Af hverju ekki? Af því að innihaldslega það sem að þau voru að biðja var einmitt svona svo hæfni sem við þurfum til þess að takast á einmitt við þessa svona polariseruðu umræðu. Og það hendar einfallega sumum að hafa umræðina polariseraðra. Erfitt orð. Já, polariseraða, skautaða, vil taka yfirir. Af því að þeir eru einfallega góðir í því að skauta umræðina. Og þannig vinna viðkomandi aðilar
ég er ekki að tala bara, vók eða anti-vók eða eitthvað svoleiðis, þetta almennt séð að þá þetta umræðu tæki sem að allir reyna að nota og tekst misvel og iðulega beitingin á þessu tæki óheiðarleg sem að gera það verkum í þau skipti sem að það ekki, það kemur í alvörunni gott dæmi þjóðernishreinsanir til dæmi sem að við ættum að bregðast við þá bregðast við ekki við því eins og við ættum að gera því að það svo auðvelt að skjóta það niður á móti með því að tala bara áráður og svo framvegis. Það svakalega erfitt að vera alltaf bara í þessum ýktustu andstæðum umræðunar og ná aldrei svona yfirlitsumræðinni. Nei, en ef að skólakerfið tekur það allir ekki og háskólakerfið akkurat, maður skilur það að sé pirringur hvort háskólakerfið ef að háskólakerfið stendur sér ekki í því að sportna gegn þessari skautun og kannski dettur inn í bara skautunina. Ég skil það alveg og fjölmiðlar líka tímalaust hætta sig einfallega ekkert rosalega mikið inn á þennan pólitíska vettvang. Þarna pólitíkin svakaleg leið og fjölmiðlar sem að einhvern veginn haldið því fram að eigi að vera hlutlausir sem að bara að kjafta því. Þeir eru bara að draga fram alla umræðuna og jafnvel sína fram á hlutdrægnina sem að í gangi og við það verða þeir ekki hlutdrægir, heldur ekki hlutlausir. Þá eru þeir að taka stöðu í einstaka málum af eða á og háskólanar eru svona líka, þeir stíga ekki inn á pólitíska sviðið því að það bæði í fjölmiðlum og gagnvart háskólanum þá einfallega bara pólitískar hótanir í gangi það að affjármagna eða þakka niður í fjölmiðlum og svo framvegis. Og háskólanum. Og í skólanum líka. Þannig að og það ekki líka bara þannig það ekki bara að fjársvelta heldur líka kannski bara allt í einu hætt að biðja einhvern að koma og vera gestur í þessum nefndum eða svoleiðis það erfiðara því að allir geta beðið gesti, hvort sem síðan samþykkt eða ekki en yfirleitt það þannig að stjórnarandstaðan fær að biðja hinn á þessa gesti sem að senda umsögn og það of augljóst að neita þá gesti til þess að það sé gert. Þannig að alla jafna það ekki gert. Við höfum samt alveg verið í þeirra aðstöðu að biðja gesti sem að hefur bara verið sagt þvert nei við. Bara eins og gengur að gerist. Og þá það yfirleitt af því að við komum til að senda ekki umsókn heldur. Og það erfitt að þvinga fólk eða biðja fólk umsókn í pólitíska málum, þessu fræðasamfélagið sem að vill ekki snerta á því pólitíska máli. En ef þú veist hvernig Alþingi virkar og þú veist að mörguleiti það vel uppbyggt það mætti bæta við auðvitað kannski ný stjórnarskrá og þjóðaratkvæðaskrá það maður gerir ýmislegt til að undirbyggja þá starfið en ef þú ættir að hugsa með þér að til þess að bæta umhverfið í kring þannig að okkar vald umræðunar hvað finnst þér þá megi gera? Þú myndir hafa samþykkt þessa tillögu þessara krakka eða hvað? Til dæmis. En almennt séð það bara gagnsæi. Gagnsæi. Því að þar erfiðara að fela sig. En hvernig gagnsæi samt? Hvernig verður gagnsæi? Hvernig hægt að koma því bara í kring, þú veist? Það í rauninni gert til dæmis með því að allar umsagnir sem koma til þingsins, til þingnefnda eru gerðar opinberar. Þannig að það sé hægt að skoða hvað gögnum nefndin að byggja á í sínum tillögum, breytingatillögum eða nefndarálitum og svoleiðis. Og ef það ekki samsumun þar á milli að þá þetta að fara og segja þetta ekki nógu gott og það þá ástæðan fyrir því sem þar á bakvið. En þú talar þig sem nörd þú myndir skoða þetta og þú skoðar þetta. Eru margir, eins og þú segir, hafa fjölmiðlarnir eða nógu mikinn áhuga á að skoða þetta samhengi? Ég vil ekki bara, það bolmagnið til þess að gera það ekki einu sinni nóg hjá stjórnarandstöðinni. Nei.
þegar allt kemur til alls. Þannig að þarna það ekki nóg að bara birta gögnin, það mjög mikilvægt, það ekki nægilegt. En það algjör forsenda fyrir því að það sé séns að þá komum við veg fyrir rauninni svona ákveðin yfirgang. Við höfum, Helgi Hrafn ítrekað að nefndarfundir eru almennt séð opnir til dæmis, af því að það skiptir máli, sérstaklega fyrir jafnvel smerri flokka sem ekki jafnvel með fulltrúa eða tækifæri á að sinna öllu nefndastarfi. Það geta þá allavega farið eftir á og skoðað hvað umsagnaraðilar sögðu. Því að það kemur stundum fram í máli umsagnaraðila það sem kemur ekki fram í skriflegum umsögnum þeirra. Og það svakalega varhugavert gagnvart þeim þingmönnum sem hafa ekki getað upplifað þær upplýsingar í nefndastarfinu að greiða atkvæði í máluninni í þingsal. Já, því þá komið eitthvað nýtt bara. Ég meina þá erum við að treysta sem náttúrulega nefndar fólkinu til þess að segja satt og rétt frá og auðvitað eru þarna allir aðilar sem geta komið og sagt frá á einn eða annan hátt frá þessu munnlega þessar munnlegu umsögn, en þá voru það alltaf bara orð á móti orði. En þannig ég verð nú að segja að ég stúderaði á sínum tíma lýðræði svona í stjórnmála heimspeki og þá var maður að pæla í mikilvægi skjalasafna eða svoleiðis, eða svona einhverjar geymdar, upplýsingar geymdar og það væri mjög stór hluti af lýðræðinu og þarna eiginlega lýsir því, það þetta mikilvægi, það gagnsæið, felst í því að þú hafir eitthvað tækifæri til þess að ganga úr skuggum upplýsingarnar og hvernig þær eru til orðnar og það sé ákveðin þrívídd allavega í því sem þú heyrir síðan Já, bara til dæmis í Eurovision til dæmis með atkvæðagreiðsluna að geta spurt Eurovision hversu mörg atkvæði voru greidd frá hverju landi og til hvaða landa voru atkvæði greidd. Það yfirleitt þessar upplýsingar ekki aðgengilegar. Spánn baði með þessar upplýsingar fekk þær ekki sundurliðaðar hversu mörg atkvæði Spánn gaf Ísrael, fekk bara hildartölu. Af hverju þarf að fela þetta? Þetta eru upplýsingar sem geta hjálpað okkur bara tölfræðilega til að sjá hvort þessi munur svona sögulega séð á því hversu mörg atkvæði eru greidd og hvernig þau falla og svo framvegis. Það náttúrulega einstaka keppni séð að sjálfsögðu frábröðin fyrir keppnum og þá þarna mögulegt að sjá vísbendingar ef að einmitt fólk kemst í gögnin. Þess vegna gagnsæið mikilvægt. Og líka bara við viljum að við séum meðvituð þegar við fáum í svokallari upplýsingaóreiðu að við séum aðeins meðvituð hvaðan koma þær, hvert ferlið. Já, við fáum rosalega oft upplýsingar sem eru bjagaðar. Bara fyrsta nefndafundin sem við fórum á þá var umsögn eða áskýrsla eða eitthvað frá Fangelsismálastofnun sem var að tala fjölda endurkomufanga og átti að vera að sýna hversu rosalega þeim hefur fækkað fangum sem koma inn í fangelsin í annað skiptið en tölunar sýndu það ekkert. Það var bara dregin rosalega röng lína frá fyrstu til síðustu súlunar sem var vissulega lækkun á en hunsaði þróununa þar inn á milli þannig að línan hefði að líta allt öðru sér út. Þannig ég veit ekki hvernig einhver kemst upp með það, setja svona tölfræðilega lígi á blað og reyna að sýna þingnefnd svona gögn. En núna þegar erum búin með tíman en ég ætlaði virkilega að ræða margt við þig annað setna bara eins og aðlögunina og þína greinum það en einmitt hvernig orðræðan allt í einu fer á stað, einhver hugtök byrja og mann veit ekki alveg hvað nú kemur og hvað að baki en en þetta, maður bara heyri það að þú talar sjálfan sem nörd meðal annars en þessi nördalegu atriði svona hvaðan upplýsingarna koma og hvernig eru búnar til og af hverjum og í hvaða tilgangi að þetta núna þegar það fasísk uppsveifla í heiminum þá kannski þetta ekki bara spurning að vera nörd og grúsk heldur þetta bara upp á líf og dauða þegar allt kemur frá þá er það dálítið þannig En Björn Leví Gunnarsson hjartans þakkir fyrir að koma hérna sem fréttaritari lýðræðisins að rauðaborðinu og við bara fylgjumst eiginlega
meðvitaðir gagsægir hvort að hvenar gagsægi í gangi og hvenar ekki og svo þetta spurningum tilfinningatjáningu okkar, hvenar við erum fagleg og ekki fagleg og erfiði parturinn. Hvenar við hringi vin og allt þetta, já, þetta erfið en við heldum henni áfram. Ég þakka hlustendum áhörundum fyrir að vera með okkur í djúpulauginni og grúskinu og höldum umræðinu áfram við rauðaborðið, tökum smá fríminútur. Ég þakka Pétri Fjölstið fyrir að varpa umræðinu yfir til ykkar og ég heiti Oddný Eir og sjáumst eftir smá stund. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Komið sæl og blessuð, velkomin í einn vinsalasta lið samstöðarinnar. Við köllum hann óþekkta þingmanninn og erum hér að reyna að kynna til sögunar þingmenn sem að fengu brautargengi í síðustu alþingiskosningum. En þjóðin kannast kannski ekki allt og mikið við, suma þeirra þekkju við nánast ekki neitt en aðrir hafa kannski verið kunnir af öðrum störfum. En sem þingmenn eru þessir einstaklingar okkur mörgum hverjum ókunnir og hugmyndin með óþekkta þingmanninum er að róa á persónuleg mið, reyna að kynnast manneskjunni á bak við þingmannin. Það sé ekki svona tugur af þessum 34 sem við erum búin að ræða við, 34.9 og sá sem að ætlar að spjalla við okkur í dag. Það er ansi margir sem að hafa skoðanir á honum. Ég held að sumir hreinlega elskan en svo les maður líka fyrirsagnir hann að þar sem hatur kemur við sögu. Velkomin Snorri Másson. Já, takk hérlega fyrir. Þú ert næst yngsti þingmaður okkar á Alþingi Íslendinga sem stendur. Já. Og þú hefur staðið í stórræðum núna undanfarið. Ég ætla að byrja á því óskaði til hamingju með strák sem er nýr í fjölskyldunni. Já, þakka kærlega fyrir. Það var að bætast við þriðji strákurinn hjá okkur. Já, og er búið að nefna hann? Já, Jón Snorrason. Jón Snorrason. Jón Snorrason. Já. Þetta hefur verið svona stefnan hjá okkur að halda okkur við svona norrænan minimalisma. Hinn heitir Már Snorrason og svo heitir elsti Theodór. Hann kom í heiminn núna fyrir 3 vikum og þannig að núna er ég búin að vera síðustu 3 vikur í smá orlofi og er á leiðinni á þingið á mánudaginn, en við ætlum náttúrulega ekki að hita upp fyrir pólitíkinni hér sem betur fyrr en maður þyrfti að fara að gera það er búið að vera mikið að vera, maður hefur fylgst með því að hliðalínni og ekki laust við að mann klægi við ákveðnar kringustæður í fingurna að þú veist, leggja sér þetta mörgum, gera eitthvað, segja eitthvað en núna er allan að koma að því að ég er að fara aftur inn á mánudaginn, mjög spenntur. Já, og þegar þú segir mánudaginn þá er það í rauninni í dag. Nákvæmlega. Því við erum að spjalla saman á föstudegi. Akkurat. Í dag er 16.5. og mögulega mun eitthvað það sem við segjum verða úrelt eða hljóma einkennilega þegar þátturinn er spilaður, en við tökum sénsinn. Já. Sko, Snorri, þú ert náttúrulega meiri karlinn, getur maður sagt. Já. Og það er svona snemma sem maður tekur eftir að þú ert meðvitað og ómeðvitað að ögra og svona taka þér pláss og marka þér sérstöðu. Hver er þín fyrsta minning? Hvernig byrjar þetta ferðalag þitt? Mín fyrsta minning? Ég á minningar af leikskóla, kannski, á Mýri í Litla Skerjafirði, þar sem ég var. En síðan var ég líka kannski heldur minningar minningar að því að hlaupa í kringum íbúðina í íbúð sem við byggum í Sevilla þegar ég var 5 ára. Já. Þar voru foreldrar mínir í rannsóknarleyfi á síðasta ári mínu leikskóla. Þá fór ég í 0. bekk í spænskum nunnuskóla í Sevilla. Og þar hlupum við kringum íbúðina og ég myndi halda að þetta væri svona allavega skýrminning sem ég man. Ekki svona miklu fyrir, sumir, bróður minn segist muna dót frá 2-3 ára aldri og ég neita að trúa því. En það var góð dvöl á Spáni á sínum tíma þegar maður hugsaður út í það, þegar maður svona, því maður er ekkert vanið kannski að fara á dýftina sína persónulegu æsku svona í
í viðtölum sko. Nú tækifærið. Nú tækifærið, þannig að ég myndi segja að þetta væri kannski fyrsta minningi, en auðvitað að mörg að taka einhver síður, svo byrja lífið og ég á mjög ágæta minningar á æskunni sko. Já. Það spátsnemma, hverjir eru foreldrar þínir? Já, foreldrar mínir eru Margrét Jónsdóttir Njarðvík sem nú er rektor á Bifröst og Már Jónsson sem er prófessor í sagnfræði við Háskóla Íslands. Þau fóru, já þetta er nú bara kannski rúmlega hálfsás rannsóknarleyfi en þau voru að öðru leyti sem sé í akademíu og faðir minn hefur alltaf haldist þar. Móðir mín var í akademíu og var með doktorspróf í spænskum bókmenntum frá Princeton og var við Háskóla Íslands við kennslu framan af en svo skipti hún yfir í Háskólann Reykjavík þar sem hún fór að vinna meira í administratíft í alþjóðamálum. Já. En faðir minn var áfram í akademíu og í rannsóknum, bara sagnfræði rannsóknum og skrifum og hann er einhver afkastamesti maður sem ég veit í því að skrifa sagnfræði. Og þannig ég elst upp í svona kennara umhverfi að því marki en kannski ekki samt svona hefðbundið sko þegar fólk á kannski, ég hef ekki alveg upplifað með sem kennara barn, alveg þó að margir sem eru kennara börn eru svona mér finnst kennarastarfið mér finnst það virðingarvert erfiðis starf að ég svona veigra mér við að fallast alveg á að leyfa prófessorinn við háskólana að vera sko alveg kennarar í þeim skilningi sko, þeir eru erfið ekki alveg að mikið á þessum vígvelli kennsluna sjálfrar en í akademískum störfum og rannsóknum þá enda er það hlutverk prófessoruna sko, að rannsaka og fara aðeins á dýptina í efnið sko. Þannig að því markið þá elst ég upp í svona umhverfi það sem er lögð áhersla eða óhjákvæmilega bara þetta er það sem fólk gerir sko. og það er eiginlega og þegar ég hugsa út í það núna þá svona eiginlega í seinni tíð og það tekur mann mjög mörg ár held ég og alla, sama úr hvaða umhverfið þeir koma að átta sig á því að þetta er ekki veruleiki allra skilur, sama hvort að fólk sé að komið að læknum eða í smiðum eða fólk sem er í rekstri hvers konar þá bara elst maður náttúrulega upp eins og fiskur í vatni og þannig að það er ofta og ég fattaði ekki fyrir hvað tekur langan tíma inn í fullorðsárun að fatta þetta hérna í minni æsku var bara kannski bundið við okkur og þetta er ekkert svona allstaðar. Ekki universal lögmál. Nei, en þegar maður er yngri þá alltaf heldur við gengum maður út frá því sko. En sérstaklega líka bara í störfum mínum sko sem þingmaður og líka sem blaðamaður þá fær maður þetta tækifæri til þess að tala við fólk alveg úr öllum mögulegum áttum sko og líka náttúrulega í útlöndum og fólk á alls konar uppruna þá fattar maður, þetta er bara lífið er svo ótrúlega fjölbreytt en ég er mjög ánægð með hvernig það var hjá mér sko. Það er mótað, heimilismenningin mun hafa mótað mig mjög sterklega sko. Já, af því nefnir blaðamennskuna, ég segi stundum þegar fólk er að ræða hugvíkandi efni, þið þurfið þau ekki farið bara í blaðamennsku. Já, nei það er ótrúlegur miði inn í samfélagið, blaðamennskan og að mörguleiti ef maður hugsar Ísland þá höfum við svona nokkra innan gæsalappa stéttajafnara ef að svo má heita, ég veit að stéttaskipting er við lýði en við höfum svona stökkpalla í kerfin okkar þar sem að fólk getur einhvern veginn farið ég segjum sem svo upp stétti að fengja aðganga nýjum sviðum samfélagsins eitt er auðvitað menntakerfið sem við höfum talað sem eins og til bara þetta kerfi í framhaldsskólunum að fólk geti farið í félagslegur hreyfanleiki þessi hreyfanleiki sem að við teljum öll æskilega en að það býr til íslenska drauminn sko að þú getur náða lengra og gert meira og leggur á þig og og reynir að vera með eitthvað framlag en eitt er svona lúmskur þáttur í þessu er líka auðvitað náttúrulega óhjákvæmilega atvinnulífið og mér finnst blaðamennska mjög skýrt dæmi það þar kemur líka fólk úr öllum áttum þó að kannski dæmigerðu áttirnar séu svona tengdar fólki sem kannski hefur tilhneigingu í áttahugvísindum eða félagsvísindum og annað eins en þetta er ekki algilt og þegar ég vann í blaðamennsku, ég byrjaði á Morgunblaðinu 2018 og það fannst mér ekki að til þess hugvísindi væru alls ráðandi þar það er þarna, og hugsa mennta bakgrunn fólks í fyrsta lagi alls ekki allir sem höfðu gengið menntavegin heldur eins og ég náttúrulega líti á blaðamennskunni það er ekkert hægt að kenna þetta, það er bara reynslan sem kennir þetta
þó að menn vilja halda því fram upp í háskóla núna að það sé mjög nauðsynlegt að kenna það, og ég held að sé verið að færa blaðamennsku inn í grunnnám líka í háskólastígi. Ég held að hafi alltaf verið hægt á Akureyri, en núna á líka að gera í Háskóla Íslands. Fjölmiðlafræði fyrir norðan, ekki blaðamennsku. Já, þarna, nei, en núna veði ég og reyni í annað, en sem sagt, blaðamennska er ótrúlegur miði, af því að þá máttu náttúrulega bara taka upp símann og hringi hvert sem sko. Þarft ekki aðra ástæðu en bara að þú sett blaðamaður. Einmitt, og endalausar rannsóknir, og maður er ekki svona jafnbundin af forminu eins og til dæmis foreldrar þínir sem þau eru þá bæði með doktorsgráður. Jú. Og það er náttúrulega kannski ekkert mjög algengt að sko við séum Íslendingar og báðir foreldrar okkar séum með doktorsgráðu. Nú hefði kannski, dettur mann í hug að fyrir þér hefði geta legið að bætast í hóp mikilla menntamanna, en þú hefur ekki farið þá leið. Ertu ekki bara með eitthvað pungapróf í einhverja BA-gráðu? Jú, ég er bara með pungapróf. Ég er með BA-gráðu í íslensku fræðum og náttúrulega, ég meina ef úti það er farið þá er náttúrulega, ég hef ekki sko útilokað að fara þá til frekara náms á einhverjum tímapunkti, en ég held að ég lifi í aðeins breyttum heimi og ólíkum heimi en þeim sem kannski til dæmis foreldrar mínir ólust upp í. Þetta gildi hinnar formlegu gráðu, ég hugsa að það hafi allt aðra merkingu í hugum til dæmis mín en forfeðra minna, ég meina, og ef út í það farið þá var amma í bókmenntum líka og starfaði sem prófessor, amma Helga Kress, og pabbi hennar var líka prófessor í íslenskri málfræði, þannig að það væri ekkert óðurlegt að ég yrði prófessor í íslenskri málfræði. Ertu að segja að veri meiri hvati fyrir þau að já, ég myndi, eða sko ég held bara að þessi formlega leið og inn í akademíu hafi verið mjög farsæll farvegur á þeirra æviskeiðum og í þeirra lífum til þess að fara inn í þessa rannsókn á samfélaginu sem þetta náttúrulega bara er á endanum, þetta er bara rannsóknar aðferð. En ég tel mig að mörgu leyti þótt að ég sé kannski í pólitík sem maður aðgerða líka, þá er þetta líka rannsóknar vinna í raun og veru. Ég vinn við að aðtuga samfélagið og auðvitað gerist það alltaf með hliðsjón af bókmenntum og sögu og öðru eins. Þannig að mér finnst þetta ekkert eðlis ólíkt því til dæmis bara einmitt að vera í málfræði, að vinna við það, sko. Þó, jú, þetta er auðvitað eðlis ólíkt, en mér líður ekki eins og ég sé svona langt frá þessu, það er kannski mín merking. Og svo finnst mér háskólarnir, ég hugsa að ég með mínar pólitísku hugsjónir myndi ekkert rekast endilega nógu vel inn í háskólasamfélaginu. Það er fullt af frábæri fólki þar með alls konar mjög góða vinnu í gangi, mjög mikilvæga vinnu, en heildarstemningin, og ég held að ef þú ætlar að feta upp meðdórastigann þar, þá heldur ég ekkert sérlega hentugt að vera miðflokksmaður, sko. Alls ekki, sko. Þannig ég er svona mörguleiti utangarðspólitískt út frá akademíinu, sko, og ég stundum fundið fyrir því, sko, því að við nefndum hérna í ingangi að þetta er ekkert alltaf óumdeilt allt sem ég segi, að stundum kemur oft mjög mikil heift og mesta heiftin frá kannski svona fólki sem hefur svona tengingar við akademíu eða þannig, sko, eða akademískum bakgrunni, sko, og það er kannski vegna þess að ég er í grunninn auðvitað í eðli mínu á einhvern nátt einn af þeim, sko, og er liðhlaupi eða stéttasvikari að því marki að ég er ekki frjálslyndur vinstrimaður, sko. Og kommunisti og marxisti og feministi, það er línan, skilurðu, að einhver leiti í svona megin. Þar eru menn líka einhver leiti, sko, að vísa til þeirra væntingar sem spretta af ömmuðinni, Helgu Kress. Já, og ég meina, amma mín er náttúrulega mikill brautryðjandi í íslensku samfélagi og í bókmenntarannsóknum og í bókmenntaumræðu. Og ég hef líka í mínu námi þá ég þekki þau verk mjög vel, sko. Þannig að ég dáist að þeim, sko. En ég bendi á að í dag er það ég sem er rebellið, sko. Ég meina, þetta var rebell þá, hitt er núna pönkið, skilur. Þú ert mjög gagnrýninn á bara kynjafræði kennslu og feminisma, þetta? Já, sko, ég er gagnrýninn á ýmsa þræði í kannski feminisma eins og hann birtist okkur í nútímanum. Og að mörgu leyti hefur svona í þessu pólitíska réttrúnaði okkar tíma hefur mikið gerræði gripið sig að mínu mati, ég tel það alveg ljóst, og það er oft mín gagnrýni, það er svona að þessum gerræðisþáttum að allir er að hugsa eins og lifa eins og í nafni einhverja pólitískar hugmyndafræði,
Þannig að og móðgast fyrir hönd annara og gera sjálfa sig að fórnarlömbum við hvert fótmál og tækifæri. Það ýmsir svona þættir sem við gætum alltaf farið út í dýpri umræðu en ég tel að hverjum tíma verði að nægja sín uppreisn og núna kannski hugmyndir sem voru á 8. áratugnum róttækar og í mótstöðu, nú eru þær meginströms og þá kemur pendullinn og vill ná öðru jafnvægi, þú veist, þannig að þá ég allt í hennu kannski í því hlutverki allan að bara út frá minni sannfæringu. En áður en við höldum áfram með bernskuna hjá þér, hvaðan sækir þér helst hugmyndir og fyrirmyndir þar sem að þú hefur augljóslega sumpart ekki gengið þá götu sem að hafa verið innan fjölskyldunar? Já, ég meina það sko, í fyrsta lagi maður alltaf fyrst og fremst upplifi ég mig sem ég segi ekki rithöfund eða blaðamanna því núna maður alltaf þingmaður en að skrifa hefur verið mín útrás. Og hvaðan hefur náður í innblástur? Það byrjaði maður getur rekið þá sögu langt aftur í tímana því að eins og ég segi sko með umhverfum hans núna erum við í æskumálunum þannig að við getum bara rakið þetta svolítið langt aftur hjá manni og hugsaðum þetta umhverfi sem ég elst upp í hjá pappa og ég man þegar maður sagði við pappa mér leiðist, þá sagði hann farðu að lesa og maður sagði, þú veist, ég nenni því ekki og það auðvitað óhjákvæmilegt að maður verði ákveðinu uppreisn alltaf gegn sko aðstæðum sínum og svo yfirleitt enda þær á að sigra þig og þú endar á að verða eins og allir voru alltaf að reyna að láta þig verða og ég man að maður svona var ekkert engin svona sérstakur ákafur lesandi fyrir en kannski maður var aðeins eldri þegar auðvitað var svo haldið að manni sko og ég held að það hjálpi og síðan þegar ég átti vin Hörð Tryggva Bragason sem læknir núna við vorum mjög góðu vinir og hann var mikill bókaormur og við lentum í skólanum í svona ég tel að það hafi verið mikla mildi fyrir mig að vera með honum í skóla vegna þess að við lentum í svona þessari heilbrigðu samkeppni sko, af því að við vorum svona, við bræðurnir vorum skeitirar, vorum alltaf hjólabretti og svolítið mikið á götunni bara, á Ingólfstorgi, ég bara ólst upp mikið til á Ingólfstorgi með bræðurum mínum á hjólabretti, þegar ég var alltaf miklu yngri sko, því ég yngstu bræðra og hvað eru systkini mörg? Beggi bróðir 95 módel, hann 2 árum eldri en ég og Ari 90 módel. Þannig að við fengum svona aðgang að miklu eldra umhverfi í gegnum Ara og ég í gegnum Ara og í gegnum Begga og svo ég var mikið með Berþóri og vinum hans af því að þegar maður kannski 5 eða 6 ára þá maður ekki byrjaður að hanga jafn aktíft með vinum og meðan 2 árum eldri alltaf með vinum þannig að ég var alltaf með vinum bara frá upphæði af því ég fekk bara að vera hérna með sem svona lítil rotta og við vorum mikið svona á götunni og mjög frjálsir, þetta var rosalega frjáls æska og hugsaður út í það og yfirgengilega frjáls þegar maður hugsaður sko hvernig maður reynir að hátta málum með sín eigin börn núna sko, okkar elsti 7 ára og það ekki, hún ekki veitt sama frelsi á mér, alls ekki og það var eitthvað sakleysi við þetta, við bjöggum á Hringbraut í Vesturbænum og vorum alveg svona, ekki sjálfa alls ekki, við vorum auðvitað alltaf með fóröldum okkar sko, það var alltaf matur klukkan 7 en mikil útivera, mikil hjólabretti við vorum að gera myndir á hjólabretti það er ennþá til á YouTube, minn partur ég var mjög góður á hjólabretti og ef ég hefði haldið áfram það hefði annarkvort orðið heimsmeistari eða hálsbrotnað það var svona tvær leiðir en þannig að ég kom ekkert inn í grunnskóla eitthvað svona, ég ætla að vera á duglegri námi ekki frekar en skilur börn leiða eitthvað mikinn huga að því en ég lendi í svona heilbrigðri samkeppni svo maður segja við þennan vinn minn sko og bara hvor geti lesið meira? Já, bara hvor væri duglegur að klára starffræðibókina og svo framvegis sko. Þannig að hann augljóslega áhrifavaldur. Já, ég segi það, já, sannarlega. En nú svona einhverjir sko heimspekingar skáld eða listamenn? Já, við förum áfram. Og svo þræðum við áfram og svo byrjuðum við að því maður reyna að átta sig að hvernig maður byrjar að hugsa sem einstaklingur sko. Svo fórum við að lesa Harry Potter og Artemis Fowl og aðra bækur og það var svona 7. og 7. bæk og svo dettur aftur niður ég í Hagaskóla því þá var ég bara í World of Warcraft og samt duglegur að læra. Ég held alltaf, ef ég varð villingur að einhver marki sem ég varð að einhver leiti, þá var það samt svona mjög yfirveguð villingssemi og svona kalkuleirað, ég reiknaði alveg út hver mörkin voru, þú mistir ekki alveg stjórn, en við getum kannski komið að því betur á eftir, en ef við hugsaum áhrifavaldana, þá man ég eftir að hafa lesið Þórberg,
eiga margir þessa minningu að þið hafa lesið bréf til Láru og það var örugglega sumarið fyrir menntaskóla þegar ég var að byrja, mögulega eftir fyrsta ári að mér þá les ég Þórberg og fatta að því að þá var maður orðin smá pólitískur öðrum þræði með svona uppreisn í sér gegn ríkjandi samfélagi og ef þetta var 2013-14 þá var þetta Sigmundarstjórnin sem var hérna og svona tiltölulega íhaldssöm og venjubundin stjórn og þá svona ungmennið sem hugsar, þú veist það eitthvað að þess, þú veist, ég þarf að berjast gegn þessu og hann hefur náð til þín þá? Nei, í raun og veru ekki, sko ég á ekki minningar að ég hafa hugsað mikið þá Bjarna og Sigmund, en ég veit samt alveg að ég gerði það. Ég veit að í svona 9. og 10. bekk þá fór maður að verða svona aðeins pólitískari eða bara með svona skoðanir og maður apar það alltaf líka upp af umhverfi sínu. Þetta ekki beint hægri sinna umhverfi sem ég kem úr síst af öllu. Þetta meira kommunist ef eitthvað þó móður mín sé miklu meiri miðjukona en pabbi gamall kommunisti og þannig að maður fær kannski þann referenspunkt pólitískt óhjákvæmilega og svo man ég eftir því að hafa verið að lesa Þórberg og fatta hennan samruna tungumáls rithöfundarskapar og bókmennta og samfélagsmála að þetta það verður einhver svona, þá myndast hjá manni einhver skilningur allt í henni að þetta alltaf sama, sko, þetta sama verkefni, sko, að hafa áhuga á bókmenntum, að hafa áhuga á pólitík, að hafa áhuga á sögu, að hafa áhuga á samfélagi, að þetta ekki eitthvað svona í einhverjum afmörkuðum svona hólum, heldur þetta bara lífi sjálft, sko, bókmenntinnar. Þannig að já, hvaðan áhrifin koma? Ég man að það var mjög áhrifaríkt að lesa Þórberg, þó að mér finnst hann núna í dag, þá lít ég hann allt öðrum augum, þó að hann sé frábær stílist og hann eins, þá eru, sko, hugmyndafræðin, mér finnst hún ekkert sérlega fáuð í raun og veru þegar maður hugsar út í það, sko, þó maður viljum ekki vera með neina góðgá hérna í útvarpinu, en sögurnar hans, persónulegu sögurnar hans var það sem mótaði mann og líka ofvitinn og þegar hann var... Hvernig hann snýr upp á tungumálið og... Já, og þessi, sko, broddur, sko, hann er svo mikill broddur í þessu og hann er alltaf með einhverja skarpa krítík og gengur svolítið langt í yfirlýsingunum og svo það Laxness líka, sem ég er mikill áhrifavaldur í mínu lífi. Mér finnst hann alveg ótrúlegur, þó að hann sé stundum með svolítið svona fyndni sem ekki alveg beint kannski það sem maður hlæri yfir núna. Þetta svona, hann alltaf með svolítið svona tongue in cheek, hann er svolítið að smjatta á því sem hann segir, sko, en stílinn, þú veist, og tungumáli og ég vil að lesa greina núna eftir hann þegar hann var bara 25 eða 6 ára að geta skrifa svona, þú veist, hann var einstakt undrabarn í íslensku samfélagi, sko. En sko, gerist það þá frekar snemma á þinni ævi að þegar þú ert svona að skrolla yfir það í huganum, er þessi áhugaverð skástrík eða ekki, ferðu snemma að leggja þig eftir því þegar kemur að því sem að þér finnst persónulegir eiginleikar í fari fólks, hvernig fólk notar eigin tungu, hver vel máli það er farið, hvernig það tjáir sig og hvað það er að hugsa? Já, ég myndi segja að þessi þættir bara hvernig fólk talar, því að ég tel ólíkt því sem kannski tíðkast núna í svona þessari almennu félagsmarxísku umræðu menntamál og tungumálið og notkun tungumálsins að það sé einhvern veginn þetta aðgreina hversu fært fólk er að koma orðum á hugsunum sínum versus hversu fært það er að hugsa. Það er að segja, ég er ekki alveg sammálaði að þetta séu aðskilin hvel, hugsanir þínar og svo mynd sem þær taka á sig í máli. Og ég veit ekki alveg hvort ég útskýri það. Ég held að ef þú talar skýrt og nærða að koma hugsunum á framfæri, þá sé það margsum skýra hugsun á endanum. Þannig að aðgreina, sko, eitt er að vera auðvitað fullt af fólki sem er, sko, brjálæðislega hæfileikaríkt í mörgu og svo misvel máli farið og svo framvegis, en ég held að allir sé í grunninn vel máli farnir á einhvern skrítin hátt, svo bara spurningu það á hvaða hátt það þjálfar tungumáli sitt. Ég á fullt af vinum sem eru ekki kannski fullt af vinum, en ég á vini sem eru til dæmis rosalega sleipir í ensku slettum og gera þeir mjög vel, þannig að það er mjög fyndið og gaman að tala við þá, en þeir hafa ekki gert það með sama hætti og ég sem er bara að reyna að fæja mál mitt samkvæmt
hefðbundnu ritmáli. Þannig að sko, jú, hvort að maður meti þetta í fari fólks, já, sannarlega, ég gerist sekur það líka bara þegar ég ofta að lesa almennt og reyna að fylgjast með ykkur og reyna að finna mér eitthvað að hlusta á, að það það sem ég uppteknari að forminu frekar en innihaldinu, sko. Ég vil frekar að hlutin sem sagðir skemmtilega og með eitthvað svona blæbrigðaríkum aðferðum frekar en að það sé endilega merkingin, sko. Og þetta háir mig stundum að því ég horfi of á þetta inntaki skiptir mikið svo miklu máli, sko. Þarna formið, eins og Bergur Ebbi sagði eitthvað, gull er gull að því marki að það glóir, sko. Það ekkert annað við gullið, það bara glóir, sko. Og þetta hangir einhver liti saman við aga í þínum huga? Já, ég sko, ef maður hugsar áfram lífsferðalagið, sko, því ég sannarlega var, ef ég hugsa út í mína æsku, þú veist, Hagaskóla og svo menntaskóla, að þá var ég, eins og ég var að lýsa, sko, ég lifði alltaf til að frjálst og var ekki mikið að fylgja reglum, þannig séð, og ég vildi snemma verða fullorðinn og var rosalega stundum held ég svolítið leiðilegur við kennarana í Hagaskóla, eða svona hrókafullur. Þú ert nú ennsakaður það stundum? Jú, það örugglega hættið því. Það örugglega hættið þess að svo ásökun loði við, en þá segi ég við þá, trúði mér, ég hef skánað, líklega. En ég meina, hroki náttúrulega birtingamynd þess að þú sért einhvern veginn að velta hlutum fyrir. Þú hafir einhverja skoðun á því hvernig þeir eru gerðir og auðvitað óhjákvæmilega grunnur hrokans að þú hafi trú á því að þessi samfæring þín, að hún sé einhvers virði. En það var mjög óljóst og hefur að mörgu leyti verið mjög óljóst í gegnum mín ævi hvað ég ætla að gera, sko. Að mörgu leyti, sko, vegna þess að manni eru auðvitað sköpuð einhver örlög, ég er svolítið forlaga að trúa, ég held að það sé eitthvað plan, en svona hvernig maður hefur ratað inn á þessar brautir hefur verið mjög skrítið, sko, og ég pæla ekkert mikið í því, sko, en svona þegar maður er svona persónuleg viðtalið, þá er mjög skrítið hvernig ég fór úr þessu einu í annað og yfir ég að verða einhvers konar hægri sinnaður stjórnmálamaður, sko. Sko, ef við reynum, það er svolítið mér að kenna að ég hef svolítið núna leyft þér að tala skoðanir þínar, en mér langar að reyna að kynnast tilfinningunum þínum og svona þínum einstakjarna. Varstu, sko, tölum að þessum trú til dæmis, ertu trúaður? Já, ég myndi segja að ég væri trúaður. Kviknaði það snemma? Ég fór í Vatnaskó 2007, 2008, 2009 og 2010. Þannig æðislega stað. Og það var ekkert af trúalegum ástæðum sem foreldrar mínir sendu mig þangað. Það eru, allan að pabbi kemur alltaf inn í kirkju, en mamma er svona, hún er gjarnari á yfirskilvillega, ef við getum sagt sér svo, opnari fyrir því. En hún er ekki heldur kristin í hefðbundnu skilningi, þó að ég sé skýrður í kristna kirkju. Að vísu síðan enda ég að ferma mig borgarlega. Já, borgarlega. Vegna þess að þar er þessi uppreisn í talum sem kemur svona aðeins meira úlingsárunum. Þar er hún aðeins dottin inn, en fyrir það, þegar ég var barn, 2007 þá er ég 10 ára, og fer í Vatnaskó. Og þar, sko, ég segi ekki tók trú, en það er alltaf gert grínað í fjölskyldunum minni, hvernig ég kom heim eftir Vatnaskó. Og ég kom mjög trúaður heim. Vegna þess að þetta er rosalega áhrifaríkt umhverfi og áhrifaríkur staður, áhrifarík náttúrulega trú sem að kynnist. Kvöldvökur, þar sem við erum að syngja upprisin er hann, húra, húra, þú veist. Og drottinn minn hirðir mig mun ekkert bresta. Og ég fann svölun í þessu, raunverulega. Bara þó ég hafi verið barn, ég fann bara, þegar maður var í kojunni að fara að sofa, að biðja bæn, með leiðsögn, eitthvað svona trausts, svona umsjónar aðila sem maður fann að var líka mjúkur og heill í sinni trú á drottinn. Rak þetta burt einhvern kvíða eða ótta sem að hafi verið? Ég veit ekki, ég er ekki allir hrættir frá því fæðast. Ég meina, við erum hrættar manneskjur og óttinn getur komið yfir okkur. Og ég fann alltaf þarna, ég man bara eftir þó að þetta hafi síðan fjarað út og það er eins og, það er þannig með trúna, það eru aðstæður og það er fjarað út og svo breytast þær, en á hverju sumri og á einhverjum ástæðum vildi ég fara 4 sinnum í Vatnaskó, sko. Það er þarna sem er mikið, sko. Menn eru tvisvar sinnum þykir gott, sko.
þetta alveg nokkura vikna dvöl, kannski 10 daga dvöl eða eitthvað svoleiðis, með vinum alltaf, góðum vinum, og við vorum auðvitað að gera margt annað, við vorum alltaf bara að sigla og smíða og í fótbolta og reyndar ekki fótbolta, ég gat það aldrei, en sem sagt, það var, já, ég myndi segja það og að mörguleiti sko, má örugglega segja að lengi búa fyrstu gerði í einhverju skilningja, eitthvað svona sitja eftir í þó þú síðan vaðir villur vegar, en þú ert lamb drottins og hann er hirðirinn og hann finnur þig að lokum held ég á einhvern hátt. Ég er samt ekkert þannig trúaður að ég segi svona orð svona án ákveðinar kaldhæðina fjarlægar, skilurðu. Ég fatta að einhvern veginn, það er líka í mér þessi kaldhæðina fjarlæga á hérna kristnu orðræðu og henni trúarlegu orðræðu og ég veit að þessi kaldhæðina fjarlægð er ekki æskileg trúarlega séð, þú vilt gefa þig drottna vald, en ég held samt að þú getur líka grínast með orðalæði sko. En til dæmis þegar Jón litli fæddist fyrir 3 vikum, leggstu þá bæn og biður það allt gangi vel eða gerir einhver samning við þinn drottin og segist allir gera þetta ef þetta gangi vel eða? Ég hef þegar mikið liggur við og þá er maður líka aftur, þá er maður svolítið ekki nógu guðhræddur, skilur, að þessu marki, maður fellst á það. En alltaf þegar mikið liggur við, þá svona leitar hugurinn aðeins þangað. En hitt er það að ég hef alveg átt í mjög miklum viðræðum við sjálf mig í gegnum tíðina og á síðustu árum, þá er ég alltaf að reyna að fatta, sko, hver er tenging manns við Guð, skilur við, og hvað er Guð? Ég meina, hvað eru Guð forlögin? Eru Guð... Og hver er tilgangur jarðlífsins? Já, hver er tilgangur jarðlífsins og ég og konum mér ræðum þetta ofta, ég hef það sem við getum kallað einhverju leiti sko jafnaðargeð, en ég segi að, þú veist, ég minnst að frekar bara vera á mörgu leiti oft þegar eitthvað kemur upp á eða er að trufla okkur eða er vesen, sko, að mér finnst ég hafa þjálfast á síðustu árum í svona sátt við einhvern svona skapara að einhver leiti, af því að síðan getum við einmitt sett þetta inn í hólf kristinna kirkju og ég gerir það að mörgu leiti, en ekkert að öllu leiti, að mörgu leiti er þetta líka bara einhver heiðindómur örugglega í manni, þú veist, bara eins og maður sér bara í Íslendingasögunum eða eitthvað svoleiðis, að þú veist, eigum á sköpum renna, það er búið að einhvern veginn ákveða eitthvað, þú getur ekki flúið örlögin, þau eru einhver og það hjálpar mér svo rosalega mikið að hugsa bara, ekkert gerist sem á ekki að gerast. Ég hugsa þetta bara allt, það er alltaf, þegar það er allt á rú og stúi og eitthvað svona virkilega kallar á þig að þú þurfur einhvern veginn að bregðast við og taka á svona stóraðinum, þá finnst mér það bara að þetta er að gerast á ástæði, það verður einhvern veginn og ég veit ekki hver er að ákveða þetta, skilur, en það er eitthvað. Þá maður kannski fljótar að ná sér eftir áfall eða tap eða... Það er bara stóra svindlið í þessu, það er bara, ég er bara svindla, það er alveg sama hvað gerist. Ég treysti á að það sé eitthvað, einhver ástæð, þó að það getur þetta verið hræðilegt og ég hef sem betur fyrir ekki lent í þannig stórum áföllum í lífinu að maður geti kannski alveg sett sig í spór þeirra sem virkilega gera það, sko. En allir lenda í áföllum og skakkaföllum og flóknum aðstæðum, erfiðar ákvarðanir, ég meina erfiðar ákvarðanir geta verið áfall, sko. Þannig að, já, að þessu marki þá nálgast maður lífið á vissum trúalegum forsendum held ég, sko, að það séu forlög, sko. Maður er forlaga sinni. Varstu viðkvæmt barn? Ég held að öll börn séu viðkvæm og ég held að maður sé ekkert undanskilinn, en örugglega ekkert viðkvæmari en aðrir. Ég mætti örugglega að segja að ég hafi frekar auðvitað herst í þeim aðstæðum sem ég ólst upp í bræðrahópi og miklu strákahópi. Það var alltaf endalaust af gaurum, bara allstaðar þar sem við vorum og við byggum á Hringbraut og þar var húsið alltaf fullt af bæði vinum mínum þegar síðar varð og svo vinum bræðra minna og maður var bara í svona svolítið hörðu umhverfi, sko, þar sem að menn er að deila á hver annan, þeir eru að gera grína hver öðrum, þetta er vægðarlaust umhverfi og þannig að maður myndar svona þykkan skráp að því leiti, sko, að þú ert ekkert, þú veist, ég ólst ekkert upp með tveimur, þreimur systurum sem voru þar rosa góða við mig. Þetta var mjög mikil harka, sko. Þannig að hún hefur kannski myndað einhvern skráp, en innst inni er auðvitað viðkvæmt barn sem þráir ást, þráir samþykki, þráir stuðning og mér finnst ég hafa fengið hann. Mér finnst foreldrar mínir hafa verið alveg ótrúlega
ótrúlega svona, gefur manni ótrúlega gott veganesti sko og sjálfsstyrkjandi veganesti, höfða til sjálfsábyrgðar, ekki mikil vorkunn, gerðu þetta bara, kláraðu þetta bara og oftar en einu sinni sem að var kannski einhvern mann innan gæsalappa við að gefast upp í einhverjum aðstæðum sko, til dæmis með mömmu þá er uppgjöf aldrei valkostur sko, þú bara klárar það sem þið ætlað að gera sko. Og sem er svo einstakur lærdómur sem að mamma hélt alltaf á lofti við mig allan frá svona úlingsaldri sem ég minnist af því hún er mikið í svona sjálfshjálp eða þannig eða svona í sjálfshjálp er alltaf svolítið niðurrifs orð á okkar tímum en ég til hana mjög gagnlega samt að það er venja sem er eina venjurum 7 samkvæmt einhver ákveðinni bók Highly Effective People eða eitthvað svona sem ég man bara varð einhvern veginn til varð að einhverju svona konsepti og maður gerir grína að mömmu fyrir að vera alltaf að pæla í svona hlutum en eftir að hyggja að vera próaktífur þar að segja að bara sama hvað þú gerir þá ert það þú sem berð ábyrgðina. Það er ekki neinum öðrum að kenna hvernig komið þið fyrir þér ef þér gengur ekki nóg vel hérna þá verður þú að taka ábyrgð á því hættu að kenna öðrum sem megin regla þá finnst mér þetta eitthvað að gaglaðast það sem að tileinka sér í lífinu að bara að sama hversu freistandi það er og sama hversu rétt það kann að vera í raun og veru að kenna einhverjum öðrum þín skakkafull sko þá er það samt bara þú sem ber ábyrgð á þínum viðbrögðum sko. Að tileinka sér þetta, það hefur verið bara nauðsynlegt. Maður getur ekki gert neitt held ég án þess að vera búin að tileinka sér þetta, annars festist maður í þessum hjólförum að kenna alltaf einhverjum öðrum Þannig að hugmyndafræði, ég held að skipti máli hvernig maður elur börnin sínu upp. Og það er, skilurðu, hvaða nálgun þú berð að borð. Ég held að það bara skipti sköpum það hvernig, og maður hugsar þetta svo mikið að því að maður byrjar að pæla alltaf mest í þessu þegar maður byrjar að ala upp börn sjálfur og þessi eldstur 7 ára þá byrjar maður bara, heyrðu, já, nú er bara komið að því að við þurfum að fara að fatta hluti, skilur, einhverja hluti. Það er að fara að fatta ákveðna reglur í lífinu, skilur. Þú verður að vera kurteis, þú verður að biðja það sem þú þarft, þú verður að bjarga sjálfu þér. Og mér finnst ég hafa notið mjög góðrar leiðsagnar frá foreldrum mínum og bræðrum og öllu nærumhverfi. Kennurum, maður ætti frábæri kennara sem þannig að viðkvæmur, maður er viðkvæmur ég er sannarlega auðvitað maður viðkvæmur og yngsta barn, ég meina það er alveg hægt að fara í freudiskar útleggingar á því hvaða áhrif það hefur á mann kannski maður þurfi einhver sagði að maður þurfi að þegar maður hefur ekki formleg völd og yfirráð eins og hinir þá þurfi maður að ná langt á sjarmanum en þessir óvinir mínir sem þú nefndir hérna, þeir eru kannski ekki sammálaðið að sjarminn sé að virka nógu vel en kannski frekar að vera svona einhver svona að reyna að tala sig í gegnum hlutina sko. Þú hefur ekki formlegt vald en þú hefur orðið og þú getur notað mátt orðsins til þess að reyna að koma þér í gegnum aðstæður og tala þig inn í ákveðnar aðstæður sem þú kannski átt ekki rétt á að vera í sko. Þegar þú ert 6 ára þá átt ekki rétt á að vera að leika með 8 ára börnum og eldri bróðum þannig að þú þarft að mæta kröfunum og þess vegna er bara að hugsa þetta núna sko. En viðkvæmur, maður er viðkvæmur ég hef alltaf verið á einhvern hátt viðkvæm sál alltaf með einhverja brynju utan á þér eins og við öll náttúrulega já, ég meina viðkvæmur bara eða sko, ég að því að þó að maður sé kannski innan gæsalappa tilfinninga kaldur að þessu marki að ég get oft veðrað flóknar aðstæður af yfirvegun, bara eftir mikla þjálfun og líka þessa trú sem ég er að tala að það sé eitthvað gott sem kemur á öllu illu en á sama hátt þá kemst ég mjög við sko. Ég er mjög tilfinninganæmur finnst mér, þetta er ég að reyna að útskýra fyrir konu minni Grætur yfir bíómyndum já, en kannski einhverjum yfir bíómyndum kannski að kirtlarnir séu eitthvað stíplaðir á öðrum sviðum en já, myndböndum og svona áhrifaríkum atriðum þá ger ég það sko. En alls ekki þannig að neitt sjá til auðvitað, þú veist hvernig við erum kallmenn. Já. Sko þú, þá veit ég núna að þú fékkst ást og umhyggju og hlýju og þú ert þakklátur foreldrum þínum, þú ert yngstur 3 bræðra sem er svona ákveðin staða að vera í, þú nýtur forréttinda sem yngsti krakkin en þú ert líka að berja svolítið fyrir þínu og þú lest mikið þegar þú gerist væld þá yfirgefur aldrei alveg hið borgarlega þú verður trúaður drengur og sækir þig mikið skjól í trúna sem þú væntanlega ert enn að nýta þér
Já, en það verður samt að segjast í sambandi trúna, það mjög svona, það slæðir í og úr með það. Slæðir í og úr, já. Sannarlega, því að, eins og sé, það hefur áhrif á með sem barn að vera þarna í Vatnaskógi, en síðan einmitt þegar koma úlingsárin og þá verður maður, þá öðlast maður svona aðeins borgaralegri trúabrögð öllu heldur sem eru pólitíkina, því það eru henn borgaralegu trúabrögð, það eru pólitíki, það vinstri mennska, það hægri mennska, það þetta sem ég held að sé úlingnum í blóðborið andof gegn svona þessum stóru ríkjandi stofnunum sem manni finnst hafa þetta kennivald, sem manni finnst hafa þetta og kannski að maður finnist sko þegar maður er úlingar þá finnst mann að vera innihaldslaust, maður skilur ekki innihaldið, maður segir akkur hefur kirkjan þessa stöðu, akkur hefur ríkisstjórnin þessa stöðu, akkur hafa og já, talandi feminisma, akkur hafa þessi kannski miðaldra eldri karlar, akkur hafa þeir þessa stöðu og manni finnst, maður gengur út frá því að sumpart eftir á hyggja kannski innfældni sinni sem úlingur að þetta sé innihaldslaust sko, að fólk eigi ekki, eða þessar stofnanir eða einstaklingar eigi ekki þetta tilkall til valdsins sem þeir virðast hafa og þá fer maður í uppreist gegn því og segir sko, ég ætla ekki að taka þátt í því að ferma mig í kristna kirkju, þú veist, ég vil frekar, ég hef efasemdir kirkjuna, ég fæ efasemdir um kirkjuna þegar ég þarna ungur og ég skrái mig úr þjóðkirkjunni til þess að skrá mig aftur í hana síðar, sko. Þannig að ég á sannarlega svona uppreisnar ungdómsár undir miklum vinstri áhrifum, en sko eftir á hyggja þegar maður hugsar það sem er fullur maður, þá maður alltaf orðin það breytist allt sko í lífinu við breyttar aðstæður og þá ég meira svona núna eins og ég sé þetta kannski að maður breytir skoðan aftur síðar að lífsleiðinni en að það sé frekar tímabil, frekar en grunnurinn af því að maður alltaf verið að núa manni því nasir sem maður kann að hafa sagt fyrir einhverjum 10 árum sko. Já, en sko hefurðu átt auðvelt með tengsl, varstu vinsæll í skólanum, varstu dúddinn sem gast unnið hvaða nemendakosningu sem var? Sko svarið við þessu já og nei. Ég hef sannarlega alltaf átt auðvelt með tengsl og haldist ágætlega vel á vinasamböndum þótt að það séu þetta eins og gengur og gerist. Og átt bæði vini og vinkonur úr öllum áttum og ég finnst bara mjög gaman að tala við fólk og ég var mikill spjallari alltaf með vinum, alltaf að tala við einhvern, alltaf að tala um einhvern í síman, alltaf að tala um einhvern á netinu. Mikil samskipti, ég hafði mikla samskiptaþörf, hún er tekið á sig aðra mynd kannski í seinni tíð. En pólitíska hlið á málunum, til dæmis með félagsstörf og annað í skólunum, að því þú nefndir til dæmis nemendafélagskosninga, þá tapaði ég nemendafélagskosningum þegar ég var mögulega komin í 8. eða 9. bekk í Hagaskóla og þá voru það eldri strákar sem eru góða vinir mínir í dag flestir. Þeir voru í herferð gegn mér að rífa niður plakkvöldin. Þannig að þarna ertu orðin umdeildur. Já, sko er ekki lífið einhvers konar statusleikur og barátta yfirráð og karldýrið byrjar auðvitað að hafa þessar tilhneigingar þarna þessu skeiði, þarna maður 13-14 ára og maður vill bara leggja undir sér landsvæðið og það mælist auðvitað ekki vel fyrir í Hagaskóla, þar mjög hierarkískt fyrirkomulag þar sem að þú ert ekkert að reyna að skáka 9. bekkingum með úr til 8. bekk eða 10. bekkingum með úr til 8. bekk síst að öllu og ég hef minningar af því að þá voru stelpur og strákar og maður verið að tala um alls konar fólk og svo eru gaurahóparnir og það eru gaurahópar og svo eru stelpuhópar og svo eru strákar að reyna við stelpur og stelpur að reyna við stráka og þetta mikrokosmos náttúrulega og mjög svona frumstæðu mikrokosmos af því sem síðar verður svona barátta nemendur á Hagaskóla sem ég bara fegin að ekki komist inn í ég hefði ekki nefnt þess á þessum tíma og þetta var ekki mikið áfall fyrir því hugsa úti en kannski er ég búin að bæla henni í minninguna en það auðvitað ekki gaman að tapa en ég man að þetta var alvöru skilaboðum að sko plakatunum rifið niður, sko. Ég man bara eftir því. Það hafði þýðingu og virkaði greinilega. Ég náttúrulega hafði ekki erindi sem erfiði þarna, en það samt ekki þar með sagt að ég hafi haft einhvern gífurlegan metnað til þessara félagsstarfa. Jú, síðan stofnuðu skólablaðið í Hagaskóla og það kom út og ég held að það sé ennþá gefið út
Þannig að einhvert var svona frumkvæðið og einhver tengingin og svona, einmitt, svona í 10. bekk þá hætti maður alveg í tölvuleikjum og fór svona að undirbúa sig undir að verða þegn í samfélaginu og vilja tala pólitík, vilja skrifa eitthvað, vilja, já, það er svona örgulega í 10. bekk sem það gerist. Ég held að dáist að hugur ekki þínu sko að þegar þú talar karldýrin í Hagaskóla þá augljóslega gerur greinarmun á karldýrunum og kvendýrunum eða ég skil orðin þannig. Já. Þú ert eðlishyggjumaður eða hvað? Nei, ég er engin einstrengingslegur eðlishyggjumaður. Ég hins vegar hafna því kategórist að ekki megi til glöggvunar á mannlegu samfélagi líta til eðlis okkar. Er efnabúskapur kalla að einhverju leyti að jafnaði annar en efnabúskapur kvenna? Sko ég er náttúrulega ekki efnafræðingur, þannig ég get ekki alveg svara því, en ég held að sko það sé ekkert ástæðulausu sem að kynin hafa hegðað sér mjög eðlis ólíkt alla tíð og núna er þetta gengið út frá því að kynin séu og það er meðal annars í þessum að mörguleiti í þessum ákveðnum útvarslum af feminismanum skilur að fyrir út í það þá er það snýst um það að jafna allt á jörðu sko, að allir séu eins. Ég held ekki að allir séu eins, fólk er mjög, konur og kallar eru mjög ólíka skepnur á mínum mati sko, að mörguleiti og svona í ýmsum skilningi og stóri misskilningurinn er að með því sé sagt að annað kyni sé veikara eða hitt sterkara eða annað betra eða hitt verra. Það er svo ævintýralega einfeldningsleg nálgun að halda þið fram að bara það að vilja skoða samfélagið einmitt bara í öllum mögulegu ljósi, einmitt í ljósi eðlis okkar og auðvitað samfélagslega mótunar af því eðlið og samfélagið þetta er bara eins gömul spurning og hugsast getur. Rousseau er bara að pæla í þessum, hvað er eðli og hvað er samfélagið eða hvernig þetta er orðað sko, náttúran eða uppeldið. Náttúran mótast af uppeldinu og uppeldið mótar sér náttúruna, uppeldið mótast af náttúrunni og náttúran er grunnurinn að þessu og svo er uppeldið einhvern veginn svar við því og samfélagið svar við því en já, eðlishyggjumæður en síðan svo er það skammaryrði ákveðið kannski í heimi þar sem að kyn er bara einhvers konar pæling sko, þú veist, eða einhver hugmynd sko, en kyn er þetta líka mjög líffræðilegu veruleiki finnst mér sko, auðvitað, það hefur alltaf verið það og mér finnst bara áhugavert að skoða það, maður sér það alveg. Mér veist ég sjá það í stráknum okkar elsta 7 ára litli bræður hans, hann er ekkert að deyja ára áhuga skilur, en mér veist eins og síðan hittir maður stelpu á kannski einhver aðeins eldri og þá er þær einhvern veginn miklu svona áhugasamari börn og að sjá það skilur. Mér finnst bara mjög áhugavert að pæla í þessu og hugsa bara hver er munurinn á okkur skilur og hversu mikið mótar okkur samfélagið og hversu mikið er það náttúran sko. Þú ert að gefa skinn að önnun sé meira í eðli kvenna en kalla? Sko önnun sé meira í eðli þá ég veit ekki hvort að maður myndi segja það endilega en jú, sko við erum náttúrulega, við erum lífverur og kynverur þú veist það og í líffræðilega samfélaginu ef við myndum bara líta okkur sem apa, þá augljóslega er það staðan. En svo erum við með samfélag þar sem við viljum sannarlega að karlar og konur taki jafnan þátt í umönnun barna. Eins og ég geri, ég veit ekkert skemmtilegra en að sjá börnin mín, sko. Að tengjast þeim svona djúpt sem ég held að sé mikill skaði að eldri kynslóðir hafi kannski ekki lyft sér það. Og mér finnst eiginlega óhugsandi þegar ég er með mínum börnum að einhvern veginn hafi einhver veigra sig við að sko, ég veit ekki, hver var pælingi? Var fólk að veigra sig við að sína umhyggju? Var einhver meiri kuldi í körlurum? Voru þeir voru alltaf meira fjárverandi sko, en ég er að segja bara út frá því hvernig ég er með mín börnum þá svona, finnst mér mjög erfitt að sjá fyrir mér hvernig getur það verið að maður myndi ekki bara sko, vera að kissa og knúsa strákana sína allan daginn og vera bara með þeim sko, í mjög nánum tengslum og alls ekki minna nánum tengslum en móðu þeirra sko. Mér finnst það óhugsandi fyrir mig, þess vegna finnst mér áhugavert hvernig það var háttað hérna áður fyrr. En jú, auðvitað er eðli okkar misjafnt og margvíslegt en svo náttúrulega erum við ekki eðli okkar sko. Nei. Við erum ásetningur okkar líka sem er til frjáls vilji, við getum líka farið út í það. Það er sterkt. Við gætum líka farið út í það ef við ætlum að spjalla sko í heilan sólarhring að sko villidýrið eða dýrið í manninum. Það er svona, það er smá, sko, af því ég er félagsfræðingur og
við getum sagt að fræðimenn eru kannski aftur núna að gefa villidýrinu í okkur aukinn gaum sem kannski var að einhverju leyti afmáð á einhverjum tímapunkti. Já, ég held að þú farir að mis við margt ef þú neitar að horfast í augu við það að við erum dýr. Algjörlega, og við erum dýr sem viljum hafa stöðu innan samfélags. Við erum ekki sannleiksleitandi dýr. Við viljum bara stöðu innan samfélags, held ég. Það snýst öryggi okkar sem lífvera. Það snýst líkurnar á að við getum komið frá okkur afkvæmi sem markmið lífverunar ef við förum út í það. Og þá erum við aftur að tala lífveruna, sko. Og svo samfélagsveran, sko, sem eiginlega önnur vera og trúarlega veran. En ég held samt að það séu afleiður af lífverunni á endanum, ég meina augljóslega. Að neita því náttúrulega alveg galið, sko. En örugglega vinsælt upp í háskóla ef við förum út í það, sko. En mér finnst, já, auðvitað ég meina, og sko, ef við hugsaðum bara hvað áhugavert að skoða hvernig af því þess vegna ég áhugasamur það ef maður hugsaði það hvernig Hagaskóli var og hvernig mikrokosmos þetta að samfélaginu, skilur. Að þarna færi náttúrulega tærri birtingamyndir af því hvernig fólk hegðar sér. Því síðan erum við í samfélaginu og verðum eldri og þá lærum við miklu fínlegri kóða til þess að berjast stöðu, berjast gæði, berjast yfirráð. Þar fyrir þetta miklu kurteislegar fram. En veruleikinn að mörgu leyti mjög grimmur, sko, og fólk að sigra og tapa dag inn og dag út. Það bara þannig og það þarf að herða sig og þess vegna var ég að tala um þetta, sko, að maður þarf að koma sér upp kerfi til þess að sætta sig við skakkaföllin, sko. Ég hef stundum séð myndböndið þín og ég freistast til að álykta að þú hafir lagt tölverða rækt við það, bara svipbrigði og annað þegar myndavélin alveg upp í þér. Ertu mjög kalkuleraður í því að velta fyrir þér trúverðuleika þínum andlitsdráttum? Það kannski, sko, TikTok menningin sem að gerði þig að þingmanni? Þetta eru góða spurningar, sko. Já, sko, stundum sagt the medium is the message. Það að segja, miðillinn eru skilaboðin sjálf, sko, að ég hef til dæmis fundið fyrir því margofta, stundum ég til dæmis að segja eitthvað að þú nefnir TikTok sem líklega áhrifamesti samfélagsmiðillinn, kannski fyrir utan X og Facebook og Instagram, þá var maður þetta komið með alltaf. Þeir hafa allir áhrif á sinn hátt. Það við oft lent í því að þessi hugmyndum að the medium is the message sem því mér ekki, það væri alveg þetta miðlunaleiðin miðlunin sjálf. Það raun og veru málið. Að sko, þú getur sagt eitthvað, ég hef kannski sagt eitthvað á pælingu 100 sinnum, sko, í ræðu og riti, í hlaðvörpum eða skrifa eða eitthvað svona. En það samt ekki gegn. En það ekki gegn, sko. En svo kemst það inn í þetta form á aðgengilegan hátt, það sem er að tala mannlega. Og sem bara ável við mig, ég nýt mín að tala í myndavél. Æfirðu þig? Já, bara með því að gera, sko. Sko, ég meina, ég náttúrulega hélt úti náttúrulega núna síðasta árið áður en ég endaði í pólitíkinni. Þá hélt ég úti alveg vikulegum þætti mjög lengi. þar sem að ég var bara að tala í myndavél í kannski klukkustundi senn næstu í hverju viku sko. Þannig að já, það bara felst mikil æfing í því en ég held að sko að mörguleiti, við erum alltaf ekki að tala um stjórnmálum sko, en svona samskipta aðferðir í stjórnmálum það er að breytast mjög hratt og ég er mjög þakklátur fyrir að hafa þessa leið inn í þetta og það getur vel verið að þetta sé grunnur að því að mann takist að gera eitthvað að viti sko, að þetta er hægt sko, en sér er rosalega áhugavert að við erum að tala um að vera hérna óþekkti þingmaður en að vera nýrun á alþingi, þá er það mjög áhugavert að þingstörfin sjálf eru síðan bara allt önnur skepna og að vera í ræðustól þingsins, þar er skipulögð fundarhöld og þingsköp og allt eftir kúnstæna reglum og miklar hefðir og reynslu mikið fólk sem er að það inni sem er í tengingu við sko allar fyrir kynslóðu þingmanna því marki að sko þú skiptir aldrei þingheimi alveg út þannig að það er samfella þarna við
svo stóran hóp forfeðra okkar og forveður okkar í þessum sama sal. Þannig að það svo magnað, það svo heilagt að þarna fara hlutinir fram eftir ákveðnum fundarsköpum og eftir ákveðnum aðferðum að koma inn í það, skilur, þegar ég einhver vanur að vera eitthvað TikTok að bladra, sko. Það síðan allt annað og það svo ótrúlega fyrir mig ræktandi og nærandi að bara vera algjör nýgræðingur í þessu tiltekna formi að flytja sér ræðu í þingsal. Þarna áttu inni mikið tækifæri til þróunar og... Já, og það ég held að ef maður lýsir sér einhvern veginn sem persónleika, þá ég með mikla svona knýjandi þörf til þess að mér fer að leiðast mjög fljótt stundum og verð mjög eirðarlaus ef ég kem ekki einhverju frá mér og það einhver mikil svona afkasta kvíði í mér ef svo maður segja, sko, ég verð að koma hlutum frá mér. Smá ADHD bragur? Ég veit það ekki, ADHD til? Ég veit ekki hvort það sé til, þetta til, ég meina, ég með ADHD? Alveg örugglega maður myndi eitthvað, ég held að hafa einhvern veginn reynt að greina mig með það, sko, en síðan hefur bara einhvern veginn hægt. Þú ert ekki hrifin af svona skilgreiningu? Nei, ég ætla að neita að taka við skilgreiningum sem draga frá mér einhverja ábyrgð og mátt, sko. Ég neita að fara að fallast á að það sé eitthvað svona við mig sem ég get ekki stjórnað, sko, eða þú veist. Ég vil endilega geta stjórnað þessu, sko, en já. En þú sagðir áðan að líf okkar snerist á nokkur leyti að bara koma okkur upp stöðu, bera undir þig eina sögu, sko, rétt að þú hafi gengið á fund Bjarna Ben og spurt hvort þú getur fengið sæti ofarlega hjá Sjálfstæðisflokknum fyrir síðustu kosningar, hann hafi neitað því og þú hafir þess vegna setið uppi með Sigmund Davíð og Miðflokkinn, þeir hafi fagnað þér. Já, nei, þetta góð saga, sko, og ég dáist að því hvernig sögurnar verða til í raun og veru. Þetta fór ekki fram með þeim hætti. Ég fór á fund Bjarna Benediktssonar eftir að hann bauð mér í stjórnarráðið til þess að ræða við mig stjórnmálin. Sæti á lista? Já, það var allir umræð og ég hef líka farið að fund með fleiri stjórnmálaflokkum, jafnvel fyrir þessar sömu kosningar vegna þess að fólk hefur áhuga að ræða saman málin. Ég vissi alltaf í hjarta mínu, held ég, að ég væri ekki að fara fyrir neitt annan flokk en Miðflokkinn, sko. En það var fyrsti kostur, sko. Það var þess vegna sem ég fór í Miðflokkinn, sko. Og ég segi það alveg falslaust, sko. Og ég skil alveg að það er alltaf góðu samkvæmisleikur að velta því fyrir sér, sko, hvort að mönnum hafi mistekist að komast þarna að og fólk má alveg fabúlera það, sko. Það ekki rétt. Miðflokkurinn miklu meira hugmyndafræðilega á mínum slóðum en Sjálfstæðisflokkurinn. Ég ekki svona vægðarlaus. Ég sannarlega hlynntur frjálsum mörkuðum en ekki á kostnað hvers sem en þarna eru komin í mikla pólitík, en nei, ég meina, ég hef rætt við fólk í gegnum tíðina og fyrir á ævinni þáttöku í stjórnmálum, en það var, mér fannst alltaf skrifað í skýin að þetta það sæti sem ég síðan tók í Reykjavík Suður fyrir Miðflokkinn, sko. Þegar þú, sko, sást Sigmund Davíð á sínum tíma í Windris-málinu, hvarflaði ekkert að þér að þarna væri hann að grafa sér ákveðna gröf og það væri svona trúnaðarbrestur á milli samfélagsins og hans, eins og sást nú á Austurvelli svolítið daginn eftir, og hefur það svona aldrei verið neitt erfitt fyrir það að kyngja því að þú fylgir manni með þá fortíð? Það ekki erfitt fyrir mig. Mér finnst hann hafa gert mjög góða grein fyrir sínum hlut í því máli öllu. Það var mjög óeðlileg aðferðafræði sem þar var beitt, sem hafði ákveðin tilgang að fella mannin og það hafðist í það skiptið. Þannig er þetta að vega blaðamennskunni sem að... Nei, ég er ekkert að vega blaðamennskunni, en ég veit alveg að blaðamennska getur verið iðkuð í ýmsum tilgangi og það getur ýmislegt vakið fyrir mönnum. Ég ætla ekkert að snúa blindu auga við þeirri staðreynd. Ertu að segja að það hafi verið eitthvað agenda í blaðamennskunni? Þannig? Nei, en þetta er ákveðin aðferðafræði, þetta er ákveðin bellibröð. Það má alveg segja það. En þetta er viðurkennt aðferð að rannsóknar blaðamennska? Það er ýmislegt viðurkennt sem er ekkert endilega frábærlega fallegt, sko. Ég meina, sko... Samt stærri orð fyrir þig að ræða þetta á þessum nótum af því að þú hefur lengst að verið blaðamaður heldur en margan annan. Já, jú, en ég er nú ekkert svona, ég hef ekki í brjósti þennan sama heilagleika sem sumir blaðamenn vilja sveipa þessa grein, sko. Að þetta séu eintómir riddarar frelsis og friðar í heiminum og fegurðar
Heilugustu kýra alheimsins. Já, ég hef alls... Ónæmar fyrir öllum þrýstingi. Já, og alltaf, það vakir alltaf gott eitt fyrir þeim. Ég var blaðamaður og hef verið blaðamaður og ég upplifði mig að mörgu leyti sem blaðamann einhver leyti í svona innsta eðli og aðferðir blaðamennskunar eru mína ær og kýr. En svona sjálfsmynd í blaðamennsku í nútímanum eru þetta mjög flókið fyrirbæri. Hver staða blaðamennskunar er og við getum nú haldið 20 klukkustund að þátt það, sko. En nei, auðvitað, sko, stjórnmálaflokkar hafa allir sína fortíð, sko. Stjórnmál eru rosalega átök. Ég sé það líka bara á þingi. Það eru mikil átök sannarlega smátt og stórt. Og nú er þessi átök þitt lífs viðurværi. Já, og það er mikill skóli að venjast þessum heimi. Hann er rosalega harður. Og ég fann það líka kannski bara fyrst að koma að mörgu leyti á óvart þegar ég fór síðan inn í kosningabaráttu því ég hef alveg verið sko, í fjölmiðlum og maður hefur verið að segja eitthvað og kannski myndast eitthvað smá drama út eitthvað sem maður segir. En það er ekki, sko, ef maður fer í framboð í svona kosningum þá er þetta með þess að keppa við hverja miðflokkurinn að keppa kjósendur. Það meina kannski Framsókn, kannski Sjálfstæðisflokkin, kannski á einhverjum stigum, jafnvel Flokk fólksins, minna við Samfylkinguna líklega, minna við Reisn. En það er svo sem bara stjórnmálafræðileg greining, en þú ert alltaf að keppa við allt þetta fólk og alla þessa flokka og allt þetta fólk sem hefur hagsmuni á því að þér gangi illa. Og þá fann ég alveg fyrir nýri tegund af svona hita sem myndast utanum svona gegn manni, sko, þegar fólk hefur raunverulega hagsmuni að því að grafa undan manni, sko. Þannig að það var nýr skóli, sko. Það er aukinn þungi í átökunum, sko. Það er svo auðvelt að vera svona ábyrgðarlaus blaðamaður, það stendur ekki svona mikil sko, öðrum stendur ekki alveg sami stuggur af þér nema kannski ef þeir eru hugmyndafræðilega ósammála en í kosningabaráttu það fullt af fólki sem er alveg sammálaðir en það er bara í keppni við þig stöðu sko, eða atkvæði og þá færið miklu stærri hóp á móti þér sem er bara ég held að sé bara með holt, þetta herðir mann þetta er eldskírn, þetta er skírn í eldi og baráttan, lífið er að mörgu leyti barátta, við getum nálgast það þannig. En eins og með Bergþór og ummæli hans sem féllu á Klausturbarnum, ertu aldrei með óbreiði munni vegna þessara fortíðar? Nei, þetta eru bara mál sem menn eru búin að gera upp. Ég er bara ekki að dveljast í fortíðinni og auðvitað er allt notað í pólitísku tilgangi, haldið á lofti, haldið á lífi, ásökunum sem er haldið svona á fólki. Það er bara, ég lít bara á það sem pólitík upp úr þessu þegar menn hafa bara gert sitt upp og haldið áfram með lífi, sko. Þá er það bara pólitík að halda það á lífi og það er bara sjálfsagt réttur fólk, sko. Mér líður ekki sem fólk sé að gera það af mórölskum heilindum, af raunverulegri hneykslan, skilurðu? Þú lítur það ekki þannig á sem að vammleysi sé sérstaklega eftirsóknarvert þegar umræðir fulltrúa sem velja sem þingmenn þjóðarinnar? Ég held að það sé umræða sem við erum að taka. Mér finnst að sko vammlausa fólki er eiginlega ekkert alltaf kannski þarna fólki sem hefur það allir brunns að bera sem mér finnst þurfa sko. Ég er ekki mjög móralskur í mínu eðli eða fordóma fullur. Ég er mjög svona frjálslyndur í huga sko. Ég á mjög auðvelt með að skilja fólk. Eða þú veist, ég bara skil fólk að einhverju leyti, reyna að skilja það. Hvað, ég meina, er ástæða fyrir mig til að sitja hérna á háum hesti og segja dæma lifendur og dauða eftir einhverjum móralskum mælikvörðum mínum. Mér finnst það ekki áhugaverður leikur að segja að fólk gera eitthvað af illum hvötum eða góðum hvötum, að fólk sé gott eða illt. Ég hugsa ekki á þeim nótum á mörgu leyti. Það þýðir ekkert að maður sé kaldur að þeir ekki sjá ekki þessa þætti. Ég veit að það er til illska, það er til góðmennska, það er til mennska, það er til góð tenging og aðstoð og fórnfýsi, þetta er til og þetta er æðislegt og þetta er manneskjan sjálf, skilurðu en ég tel ekki að við getum tekið allar gjörðir fólks eða hvernig það talar eða hvað hefur gert í gegnum tíðina og sagt, þetta er góð manneskja eða þetta er slæm manneskja, þetta er flóknar en svo og sannarlega breytist fólk í gegnum tíðina þú ert ekki svo sami núna og þú varst fyrir 5 árum eða 10 árum þannig að mörgu leyti að því að við tala til þessum að því maður talar kristnina sko, þá er það raunverulega líka ákveðið trúarlegt fyrirbæri sem mér finnst mjög verðugt að það er svona innileg fyrirgefning að segja bara, og ég er ekki að tala bara eitthvað fólki sem hefur gert eitthvað að sér eitthvað svona, líka bara, þú veist, að því við tölum þú veist, að fólk tala kannski stundu illa mann í stjórnmálunum og bróður minn var að lýsa þessu svo vel fyrir mér að þegar hann tala bara nálgast það trúarlega líka
að bjóða hérna kynina, að segja bara, þú veist, ég fyrirgeður, og ég raunverulega, þú veist, fólk stundum eitthvað byrju, hvernig getur þú hugsaðir að fallast á að vera, skilur, hvort sem það vinur einhvers áfram eða þekki einhvern áfram eftir að hann hefur látið þetta fallum þig að tekið þátt í þessu eða þessu gegn þér eitthvað. En ég raunverulega reyni bara, þú veist, mér bara annað svindl, sko, bara annað trikk í bókinni, það bara, ég er bara fyrirgeður. Ég reyni, ég er ekki langrækin, ég veit að við erum alls konar, aðstæður eru margvíslegar, hvatarnir okkar í lífinu eru alls konar, við erum oft í ákveðnum hópum og það dregur okkur inn í ákveðna atburðarás. Ég held að þetta snúist ekki allt gott eða illt, þetta bara aðstæður, þetta bara manneskjan og ég held að fyrirgefningin sé algjört leynitrikk líka, að segja bara, þú veist, ég fyrirgefi þér og ég elska þig og Guð elskar þig. Og ég hljóma alltaf þessu rosalega trúar þegar ég segi þetta, en kannski maður það öðrum þræði, en þetta er bara svo hreinsandi. Ég hef heyrt líka þig, sko, að þú sért ekkert með þær skoðanir sem þú stundum heldur á lofti, þú sért svona kalkuleraður gæi, sko, og fundvís á hagsmuni, fundvís á atvinnutækifæri. Þú ert komin í mjög þægilega innivinnu núna sem er bara ansi vel launuð og ertu bara dálítið svona að blöffa, ertu bara dálítið sniður heldur en við flest hérna, þú bara býrð þér til einhvern heim, þú býrð þér til einhverja skoðanir, þú keyrir á mjög flinkur svo saman myndavélina, svo keyrir bara á einhverju sem að þú áttar þig á að getur talað inn í ákveðin hóp fólks og atkvæði og bara lifibrauð. Já, ég veit ekki, sko, ég meina auðvitað er þessu haldið fram, sko, ég finnst þetta bara góð pæling, sko, ég meina, ég held að hann fari bara niður í, sko, akkur gerir maður það sem maður gerir, mér finnst ég ekki vera að gera hlutina fyrir samþykki, mér finnst ég vera að segja hlutina þegar mér finnst ég vera sannir. Ég skil alveg að fólk vilji komast að aðra niðurstöðu, sérstaklega ljósa þess að ég áskil mér þennan umdeilda rétt til þess að skipta skoðun. Sannarlega, ég hef skipt skoðun á stórum málum í gegn tíðina, eiginlega öllum stórum málum. Ég tel það frekar merki dómgreindarleysi að það gerist ekki hjá fólki. Þú verður að vera áfram í sjálfskoðun. Og hvað þá á 30-aldrinum, hvað þá þegar þú lendir í að eignast þessi börn, hvað þá þegar þú lendir í að fara að reka heimili, hvað þá þegar þú sér lífið allt í hennu frá allt öðru sjónarhorni en þú hefur gert alla tíð. Þá finnst mér skrítið ef maður væri bara alveg við sama heygarshornið. Hins vegar verði ég að benda það í þeirri umræðu þegar fólk spyr mann hvort maður sé hreinn og klár tækifæri sinni sem segir bara það sem kann að framfleyta manni inn í þægilega stöður. Ég myndi hafa öðruvísi aðferðir við ef að það væri markmiðið, sko. Þá væri miklu einfaldara fyrir mig að vera bara frjálslyndur, þægilegur miðjumaður sem færi bara einhverjar fínar stöður hér og þar. Ég held að væri miklu einfaldara líf fyrir mig að vera ekki alltaf að segja eitthvað sem bakar manni það að einhverjar ágætur einsleitur hópur fólks, af því að maður tala alltaf einsleitnina, einsleitur hópur fólks sé að segja að maður sé hatursfullur eða annað eins. Ég myndi ekki segja að þetta væri endilega til þess fallið að skópla til mín veraldlegum gæðum að fá þannig orðspor. Ég held að það sé frekar bara hvimleiður fylgifiskur þess að orð mín eru oft miskilin, þau eru lögð út á versta veg og annað eins, en ég auðvitað veit ég að það sem ég segi hefur hljómgrunn á meðal fólks. Maður verður að finna fyrir því að það sé hugmyndafræðilegur farvegur fyrir það sem út að segja, jarðvegur, og augljóslega er það. Við unnum mikinn, núna erum við konum í pólitíkinni. Nei, en sko, ég var í vinnu á Stöð 2 og ég hætti þar. Ég var í rosalega þægilegri stöðu þar. Og ég hætti þar vegna þess að mér fannst það var ekkert út af fólkinu sem ég vann með, það var bara út af umhverfinu og forminu, það var ekki út af einhverjum yfirmönnum, það var bara út af umhverfinu og þessum meginströms fjölmiðla vinnu. Var Stöð 2 á þínum tíma og Vók fyrir þeim? Ég held að það hafi hægt og rólega verið að gerast. Ef við förum alveg, ef við sjóðum þetta niður í þær einföldu skilgreiningar að vera Vók eða ekki Vók. Ég held að þetta er bara, ég held að bara fólk passi misvel á staði, sko, en ef ég hefði viljað vera bara tækifæri sinni og hafa það gott og jafnvel bara vera í sjónvarpinu og vera voða eitthvað svona sjónvarsfígúra, það hefði bara getað haldið þar áfram í mörg ár, en ég bara hætti með óvænt þar, en ég hugsaði bara ég vil einhvern veginn aðeins leggja
setja öðruvísi mark þar sem ég ræði alveg, sko, þá stofnaði ég mitt eigið fyrirtæki, sko. En já, ég meina, ég hafði það líka, nei, bara að því maður alltaf svara fyrir þessa launaspurningum Alþingis, sko, ég hafði það mjög fínt í rekstri míns fyrirtæki, sko, ég var búin að smíða rosalega þægilegar aðstæður fyrir mig og mína fjölskyldu í gegnum það, sko, þannig að það ekki það sem ég leitast eftir, sko, það að segja einlæglega, sko, ég gef fólki fullan rétt til þess að skrumskæla ásetning minn eftir þörfum, en það getur líka vel verið það, sko, að það fólk sem hefur þess að trú að því finnist það engin skrumskæling, því finnist þú bara sniður. Já, nei, og já, eða bara klókur, ég meina, já, er það ekki líka aftur, þá komum við þá ekki aftur í sjálfsbergar viðleitni karldýrsins, þetta kvendýrsins líka. Við tölum aðeins kvendýrið konuna þína. Já. Hérna, sko, segðu okkur aðeins frá henni. Já, hún er mín gæfa, raunverulega. Það er alveg ótrúlegt að einhvern veginn hafi okkar leiðir saman. Kynntust þarna þegar við unnum saman á Stöð 2, síðan hvarf hún til annarra starfa og síðan löngu síðar einhvern veginn þróaðist þetta í það sem þetta er núna. Nú erum við gift. Nadine Guðrún Jaki. Hún starfar núna, hefur verið í svona samskiptamálum fyrir flugfélagið Play, en var sjálf lengi í fjölmiðlum. Er hálf líbönsk. Móðir hennar eignaðist hana með líbönsku manni þarna í Arabalöndunum fyrir margt löngu. Ætli það hafi ekki verið í upphafi 10. áratugarins, 90 er hún fædd. Og þær flytja svo heim og hún er lögfræðingur að mennt og er að mörguleiti mjög ólík mér. Hún er ekki sama nörd og ég, hún er meiri manneskja athafna og við erum ekkert alltaf heldur sammála allt. Við tökumst ofta á alls konar mál, en berum virðingu fyrir skoðunum hvort annars, sko, og teljum að þeir komið til á svona, hvað getur sagt, úthugsuðum grundvelli en ekki að þessu ístöðulaust rusl, og ég held að ég gæti ekkert verið að gera neitt sem ég er að gera án hennar, sko. Ég veit ekki hversu vel það hljóma fyrir henni að ég gera hana ábyrga fyrir öllu mínu framferði, en bara styrkurinn sem að sækir í svona traust og örugt samband, sko, og svo er það börnin, sko, að hún sem móðir er náttúrulega alveg, skilja, það er bara kraftaverk, hún er alltaf með barn á brjósti núna, og það er algjört kraftaverk að horfa þetta, talandum að við séum, sko, dýr, þetta er bara spendýr, sko. Barnið bara liggur utan á móður sinni eins og spendýr, sko, og þessi djúpa svona samfélagslega, persónulega hjónabandi er náttúrulega öðrum þræði trúarlegt líka náttúrulega, ef við verðum að tala um trúna, en það er auðvitað kannski allt of trúarleg stofnun í seinni tíð, en þetta er kjarnin í mínu lífi, sko. Það er fjölskyldan, finnst mér, sko. En á sama hátt, sko, eru fjölskyldan og kannski metnaðurinn til starfa fyrir land og þjóð eru kannski svona öðrum þræði svona tvær hliðar á sama peningi, sko. Ég sakaði stundum að, þú veist, hún er stundum að tortryggja mig að, sko, mér finnst hið persónulega pólitískt og mér finnst hið pólitíska persónulegt. Þannig að ég veit ekki alveg hvernig ég get útskýrt það, en mér finnst fjölskyldulíf mest áhugavert að skoða það líka í pólitísku ljósi, sko, eða í einhverju skilningi, sko, hvernig stofnun er þetta, hvað er að gera. Þetta er besta leiðin til að alveg börn, sko, þetta er æðisleg leið, fjölskyldan, kjarnafjölskyldan. Þetta er náttúrulega bara mannskepnan að reyna að koma sér upp einhverjum kerfum, sko, til þess að viðhalda mannfjöldanum, sko, þú veist, þannig að það er en á sama hátt, sko, lifum við líka á brotnum tímum, öðrum þræði. Ég meina, Íslendingar eru ekki að fjölga sér þannig að þeir nái að endurnýja sig. Fjölskyldan er á undanhaldi sem grunnstofnun. Þú ert nú að reyna að móast við í þeim efnum? Sannarlega, ég tel að það sé eitt af, og þannig að þarna blandast líka þið persónulega og pólitíska, sko. Ég tel að það sé eitt stærsta allra, bara að það sé stærsta hagsmunamál okkar Íslendinga, að við náum aftur sambandi við þetta, sko, almennilegu samfélagslegu sambandi við, sko, að stofna fjölskyldu og fara í barneignir, sko, það er eitthvað rof, skilur, sem hefur orðið. Og þú trúir því ekki að sú hugsun myndi bitna frekar á konum en körlum? Nei, alls ekki. Ég held að sé ekki hægt að draga upp þá myndir, sko, fjölskyldulíf
og ábyrgðin sem fylgir því að eignast börn hefur alltaf dreifst, hún hefur, eftir ólíkum tímum hefur hún dreifst með ólíkum hætti af karl og konur, en hún hefur auðvitað alltaf lagst þungt á alla, sko. Það er þannig, sko. En gefur konan þín þér ráðgjöf, segir hún stundum við þig að kvöldi dags, Snorri, þú ert nú meiri fábjörn. Af hverju gast ekki sleppt í að segja þetta þegar þú bla bla bla? Endurum á eins, og þá getum við rætt, sko, endurum á eins. Það er ekkert laust við að maður fái svona mjög kurteislega stjórnarandstöðu heima fyrir, en samt svona góðkynja. Það er bara kritísk umræða og mér finnst það miklu frekar koma þá af þeim stað að hún hafi áhuga á því hvernig þessar hugmyndir geta orðið skýrari eða hvernig það er frekar en að hún sé sko að hún hafi efasemdir eða hún sé að láta eitthvað álit annarra trufla sig eða eitthvað svoleið, sko, því að álit annarra, ég meina, sko, í þessu stjórnmálum maður alveg upplifið það að þetta er mikill, maður er svolítið að lenda á vegg með það, bara, heyrðu, nú er ég í þessari stöðu og það er bara mjög margt sagt um það sem maður er að gera og fólk hefur á því mjög sterka skoðun og það er ekkert, sko, fjölskyldan var ekkert að biðja um það, sko. Fattarðu, það er ég sem er að mörguleiti og þetta er kannski þessi stjórnmálamenn hafa allir lent í og auðvitað munnsýðum að sjálfur sem er bara óbreyttið þingmaður en þegar fólk fer í þessar æðri stöður og þegar hlutinni verða raunverulega þegar færist alvöru hiti í leikin þá get ég séð fyrir mér og ég finn það núna maður þarf að undirbúa fólki sitt að einhverju leiti, maður þarf að taka tillit til þess samt ekki of mikið en þetta getur náttúrulega líka ítt mönnum inn í einhverju svona þægindaskil að hugsa ég vil ekki rugga bátnum bara fólksins míns vegna. Þetta er ákveð jafnvægi sem maður þarf að stíga, sko. Kannski er eitthvað líkt með hlutskiptið þínu núna og ömmuðinnar Helgu Kress? Ég segi nú að ég er einmitt þarna, pönkið er okkar megin núna, pönkið er hægra megin, vinstrið er meginstraumurinn af mínum mati, eða kannski allan ef við tölum frjálslynda vókið, skilur það er meginstraumurinn, að hugsa hlutina aðeins öðruvísi undir öðrum formerkjum. Þar liggur pönkið. Ég held að, sko... Sennilega þurftu ættingjar Helgu Kress að hlusta á alls konar hluti og svona... ég vafalaust ef maður hugsa út í það, sko. Ákveðið áreiti sem maður fyndi því að vera skildur ömmuðinni þegar hún var... upp á sitt umdeildastað. Já, upp á sitt umdeildastað. Já, nei, hún mætti miklu mótlæti vegna þess að hún var að stinga á kýli sem voru einmitt þá uppi, svo maður segja, og þá nauðsynlegt að gera. En síðan breytast tímanir og þá verður baráttan allt öðruvísi, tekur þessu aðra mynd og baráttan fyrir frelsi, fyrir hugsanafrelsi, fyrir að því leiti mannréttindum, af því að hugsanafrelsi og tjáningafrelsi er mannréttindi fyrir mér, að það er oft talað um alls konar mannréttindabaráttu að hún er í vök að verjast, mér finnst ekki nógu mikið talað um tjáningafrelsi til dæmis, að fólk fái að segja hugsun, ekki bara formlegt tjáningafrelsi að fá ekki að fara í fangelsi, heldur bara að fólk eigi auðvelt með að vera í alls konar stöðu og segja alls konar hluti, sko. Það er, en kannski er það líka talsýn, sko. Og svo er það baráttan gegn leiðindum. Já, og bara húmorsleysi. Nei, það er margt í þessu, maður. Það er margt í þessu. Hvernig er þið búið að líða í þessu spjalli, Snorri? Mjög vel. Já, þetta er bara það er gaman að fara eins á svona alveg persónulega nótur. Maður er svo sem alltaf bladur um sjálfa sig, en samt ekki alveg kannski svona. Kannski maður ætti að leiða því hugan meira að fara að skrásetta. Ég er nú duglegur að skrifa dagbók og reyna að halda utan það sem drífur á dagamann, sem þú veist nú hvernig það er þegar annirnar hellast yfir, þá er ekkert alltaf sjálfsagt að maður haldi utan hugsanir sínar, sko. Akkurat. Skilurðu heiminn betur eða öðruvísi núna en fyrir þessum rúma klukkutíma þegar við hófum spjallið? Já, það er góð spurning, sko. Ég finn fyrir því að, sko, við erum ekkert eitthvað endilega svipum slóðum í pólitík endilega, ekkert endilega en örgulega sameiginlega drættir eins og allstaðar, sko. Ég er eins og þú að ég áskil mér rétt til þess að sveiflast bara frá mínútu til mínútu. Hvað var það, skoðanir mínar og hugsanir og það sem ég trú á? Þú átt stað hjá okkur í miðflokknum þegar það kemur í þínu lífi. Þakka þér fyrir. Nei, en ég held að í þessari harðvítu samfélagsumræðu sem hún sannarlega er oft, þá erum við mjög svona gjörn á að setja fólk draga fólk í dilka og svona
gefa okkur bara að það sé engin leið að ræða saman sko. Og oft það þannig og sumar hliðar baráttunar fara ekki þannig fram að við séum í kurteislu samtali. Sumar hliðar eru bara hreinlega ómálefnalegar í sínu einsta eðli. Það snúast að taka bara þá þætti sem henta þér og básuna þeim í ákveðnum tilgangi. En hinn hliðin síðan bara svona sem mér finnst svo gott við íslenskt samfélag, bara mennsk hliðin að gæsalappa, að því markið sem hitt ekki mennst, það pólitískt, að við erum náttúrulega bara öll í sama báti, sko. Við erum bara hérna á Íslandi, þessari sérkennilegu eyju, við erum örfá, við náum ekki máli, annað leiti, sko, að mörgu leiti. Þú veist, við náum alla máli að mörgu leiti, þú veist, við erum það fá. En við erum svo merkileg, finnst mér. Mér finnst við bara svo djúplega merkilega, bara allt sem íslenskt talandi sko, þú veist, maður, ég þoli ekki RÚV, veist, alveg hræðilegt. Ég ekki sammála vælinu hérna í samstöðinu alltaf. En bara það að við séum að tala íslensku, sko, það heldur mér áhugasum, það heldur mér fullum af ást gagnvart þessu, vegna þess að þetta er mitt fólk, þetta er það sem mér kærast. Og þessi djúpa tenging bara raunverulega kjarninn í mínu lífi, bara allt sem okkur, allt sem við okkur og allt sem við erum, allt sem við höfum verið, allir forfeðurnir, allar framtíðarkynslóðir. Ég bara raunverulega elska það, sko. En þú vilt geta verið stoltur af Íslandi, Íslendingum án þess að vera sakaðar þjóðrembu, þjóðhverfu og útlendingaandúð og ég held að við séum hægt og rólega fikra okkur út úr þeim kreddum sem kannski tröllriðu öllu hérna í nokkra áratugi og það komið til af illri nauðsyn, það komið til eftir að þjóðernis ofstopi hafi gripið sig og leitt til hörmunga. En ég held að við sem að fikra okkur út úr því að það sé hægt að draga beina línu á milli þess að vera að því ég er þjóðrækin, ég stoltur af þjóðminni, ég örugglega einhver skil ekki þjóðernis sinni að því marki að ég líta þjóðerni sem mjög veigamikinn hátt. Þjóðlegt íhald. Þjóðlegt íhald, jú, afalaust með kalla það og Gísli Marteinn kallar það kannski populisma eða eitthvað svoleiðis. Ég bara á því að núna séum við miklu frekar að sigla inn í tíma þar sem að þessi ásökunum að þetta sé illkynja, þetta sé óeðlilegt og vandamál. Ég alveg hættur að gefa því gaum þegar fólk nálgast þetta með með slíkri svona afgreiðslu, að afgreiða þetta bara eitthvað slíkt. Ég held að þetta sé miklu frekar eitthvað sem við höfum að leita í og finna kjarnan okkar í og það getur bara verið mjög mannúðar full þjóðernis stefna í einhverjum skilningi eða þú skilur hvað við. Það bara, þetta gert á grundvelli ástæðs náungan, sko, og það sko, og bara að því að maður talar alltaf þetta, sko, það svona oft í þessu að því að við tölum þessi mál og það auðvitað alltaf óhjákvæmilega umræða það, sko, ef maður ánægður með þjóðerni sitt, maður þá óánægður með aðra þjóðir eða óánægður með fólk á öðrum uppruna, það engan veginn sama sem. Og það að átta sig á því að það sé til eitthvað sem heitir við, þá óhjákvæmilega til líka eitthvað sem heitir aðrir eða þið eða þau, að fallast á að það sé til eitthvað sem heitir við, það hefur engar neikvæðar hliðarmerkingar nema við ákveðum það og nema við beitum því þannig. Ég held öllu heldur að gleyma því að við séum við, að það bjóði hættir heim. Ég held miklu frekar að það sé eitthvað sem ættum að varast, að gleyma því að hér sé eitthvað, að halda bara Íslandi, þetta bara eitthvað efnahagssvæði, bara eitthvað fyrirtæki hérna, eitthvað rekstur, eitthvað fólk, þú veist, ég meina land, þjóð og tunga, þrenning, sönn og ein. Mér finnst þetta samofið, þetta ekki og mér finnst okkur hafa rekið svo langt út fyrir mörk hins skynsamlega í þessari ágætu viðleitni þó að gæta okkar auðvitað á því að vera ekki einmitt með ofstopa eða andúð gagnvart nokkru manni sem ekki til í mér, sko. Ég er mikill mannvinur í mínu eðli, sko. Og þetta ekki átakafælinn þó? Kannski ég samt átakafælinn. Mér leiði stundum að þurfa stundum ég rosalega spenntur fyrir átökum. Stundum í það í skinninu. En sum af þeim átökum eru mér ekkert endilega að skapi og þá hugsa ég frekar að ég þurfi bara að vera
að taka einhverja byrðar á mig og sinna einhverju sem að ég vil ekkert gera í stundum svona ekkert alveg að fúsum og frálsum vilja heldur sko, meira bara skildurækning gagnvart málstafnum sko. Snorri, það búið að vera gaman að spjalla við þig. Já, sömuleiðis. Og þakka þér kærlega fyrir að koma. Ég veit heilmargt, að mér finnst ég veit heilmargt þig núna. Já. Og eitthvað þinn innri mann sem ég vissi ekki áður og ég vona það að hlustendum og áhörendum líði eins. Það rétt sem þú segir, sumpart eru við ólíkir, en það líka sitt hvað sem við eigum sameiginlegt og þannig það nú með flest okkar. Já. Að í stað þess að vera að einblína á það sem aðgreinir okkur, þá getum við nú stundum líka bara velti fyrir okkur hvort þess ekki fleira sem saminar okkur. Já, mér þetta skrýtna klan norður í Raskati á eyjunni, við sitjum uppi hvert með annað og þurfum einhvern veginn að finna út úr þessu. Já, fallegasta leiðin okkar til þess að við verðum svo stíf þegar við verðum fullorðin. Við stífnum svo mikið upp af félagsmótun, af átökum við aðra, af áföllum, af veseni, af ábyrgð. Maður stífnar allur. Það er galdurinn í því sem við erum að tala að finna það sem við eigum sameiginlegt. Galdurinn í því í börnunum. Við erum öll sammála að þessi börn eru yndisleg. Við kemum bara að leikskóla. Þetta bara það fallegasta. Og þetta framtíða kynslóðin. Þannig að hún tákn fyrir sameininguna okkar. Og við erum að klúðra því svolítið. Þessu. Þetta það sem getur, og það nákvæmlega þar sem að kynslóðunar sameinast á ný, skilur við. Foreldrar okkar gætu að hafa tekist á, eða ömmur og afar. En síðan eru nýju kynslóðunar, það ákveða þetta upp á nýtt og það verða aftur vinir, sko. Þar eru öll dýrin í skóginum vinir, sko. Þannig að þar börnin þau eru svo tær, þau eru svo ómenguð og óspilt. Já, og þú náttúrulega mjög heppinn maður núna og haltu fast í alla þessa fegur sem að þér gefin vegna ykkar unga drengs, 3 vikna gamals drengs. Maður jú eftir á að hyggja þegar ég hugsa mín svona bestu skeið ævinnar. Það voru nú sennilega árin þegar ég átti barn sem var yngra en 4-5 ára gamalt, sko. Þetta er ótrúlegur tími. Já, það svona 7-8 ára sem drengirnir taka kannski alveg gott, kannski 12 ára ósympatískt skeið. Það kaldtýrið. Og maður þarf að njóta þess að áður en það skellur á. Og maður getur notið þess, maður getur sannarlega notið þess þó þetta sé alveg brjálæðislega erfitt líka. Það bara hannig, það lífið. Kæra þakki fyrir komuna, Snorri Másson, gangiði vel. Takk. Við höldum áfram dagskráni hér við Rauðaborðið, ekki fara langt, kæru hlustendur. Annar kafli eftir andartak. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Já, komið sæl aftur og velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Marja Lilja og hjá mér vikulegu gestur núna, Eyjólfur B. Eyvindarsson. B. Eyvindarsson. Fyrir hvað stendur B-ið? Bergur. Bergur. Þetta vissi ég ekki. Fallegt nafn, Bergur. Við erum svona, þú hefur verið að koma hérna til mér síðustu vikur til þess að fara yfir mikið svona Suður-Ameríka, en við hefum líka tengt þetta við hnattræna suðrið og það mikið að gerast í Afríku, þannig að það gott að skoða þetta allt í samhengi. Málið náttúrulega mikið af þessu það sem gerist fyrir sunnar miðbaug, það kemur ekki fréttir á Íslandi. Nei. Það svona eiginlega bara þumbutnareglan. Þannig að já. Það ekki sett frá þessu Reuters, þannig að það kemur, þar að leiðandi kemur það ekki heimskviðum. Hvað Reuters og Associated Press og eitthvað svona, já. Mann eftir, Reuters nú reyndar, ég held að svo fréttastofa sé sérstaklega svona vestræn hliðhóll gömlu nýlendu hörunum. Ég svona nefnir Reuters að því að fréttastjóri sjálfur nefndi hana við mig í viðtalið sem ég tók við hann hérna fyrir einhverju síðan. Þar sem hann sagði að það væri svona þeirra helsta sors RÚV. Já, það var alltaf á RÚV. Ég man eftir í alveg frá því maður bad, það var verið að fylgjast með fréttum og ræða málinn og þá fór maður að skoða því það var alltaf í blöðunum. Okkar heimili voru 2 eintök á Þjóðviljanum og það var allt lesið, Tíminn og Mogginn og allt raslið. Og ég segi, ekki raslið, en það bara, allir fjölmiðlar, allir prentaðir miðlar og þá var alltaf, var alltaf tekið hvaða fréttastofa það var. Já, einmitt. Og svo spyrir maður sig, ef það bara ein fréttastofa
og það þýtt, þú veist, hversu áræðanleg svo umfjöllun af því að við sem höfum áhuga á fréttum, ég allavega tami með það að skoða fleiri en eina, fleiri en tvær, fleiri en þrjár helst. Já, það gott svona upp á samhengi líka fyrir það sem að gerast í okkar eigin samfélagi. Nákvæmlega. Það er svolítið áhugavert einmitt og oft gott að setja í samhengi sko líka við auðvitað söguna. Já, og við höfum svolítið verið að gera hér. Við höfum verið að gera það og skoða því að við búum í nýfrjálshyggju og þá í nýfrjálshyggjunni núvindu nýfrjálshyggjunnar er núið núna, það er eins og ekkert í sögunni hafi gerst áður, þannig að allt sem við vitum eins og bankakerfið sem við búum við, hver forsenda fyrir það var til? Jú, það var til að framleiða sykur í nýlendunum og fá lán til að byggja skip og fara til Afríku, ræna fólki, búa til þræla til að þræla, búa til sykur til þess að skila tilbaka, þú veist, ef við bara skoðum þessa sögulegu staðarind og nýfrjálshyggjan og samfélag sem við búum í ekki mikið, Reuters ekki mikið að tala það kannski. Hvað gerðist á 15. öld og eitthvað svona. Nei, það er mikið rétt. Það heitir fréttaskýring líka. Já, akkurat. Það er alltaf minna að því. Já, það er fjölmiðlar, ég geta svo sem talað alveg endalastu fjölmiðla og hvernig komið fyrir íslensku fjölmiðla umhverfi einhvern veginn. Það er voðalega, það er ekki upp á marga fiska allavega. En það hefur margt gerst sem við hittum síðast, svona í hinnu hnattræna suðri. Já, hnattræna suðrið. Sko, það var eitt í síðustu viku, ég var ekki búin að fylgjast mikið með Úrúgvæ undanfarið nema það hafi verið kosningar þar. Það er sem sagt reglívar stjórnmálahreyfing sem heitir Frente Amplio, sem þýðir bara breiðfylking í rauninni. Og undir Frente Amplio mikið af stjórnmálasamtökum og sumir segja að sósíaldemókrata sem sagt jafnaða menn, sko ekki bara Olof Palme eða það sem við kallum sósíaldemókrata hérna í Skandinavíu, heldur sem sagt miðju vinstri og lengra til vinstri séu frá Úrúgvæ, það er einkenning. Að þá barust þær fréttir í liðinni viku að Pepe Mujica, þetta er kallaði Pepe en eftir nafni Mujica, það er skrifað M-U-J-I-C-A og jóð í spænsku er eins og J, sko, þannig að við myndum segja, eða fréttamár Rú myndum kannski lesa það sem Mujica, þannig að þeir segja ekki Chile, heldur segja Chile, þú veist, en þetta er spænskan og Mujica sem sagt var forseti Úrúgvæ eftir að hafa verið lengið í stjórnmálum og þar áður byltinga sinni og vopnaðri baráttu, þannig að það var Kondor-áætlunin fyrir þá sem eru ekki nú fljótir að fara og glöggva sig á Kondor-áætluninu, það var sem sagt Bandaríkin og reyndar fleiri vestræn ríki sem að í samvinnu við leyniþjónustur Brasilíu, Úrúgvæ, Paragvæ, eiginlega allir Suður-Ameríku sem hún laði sig unnu gegn verkalýðshreyfingun og unnu sem byggu til bara herforingjastjórnir og þar á með að Pinochet í Chile og í Úrúgvæ var alveg hræðileg stjórn líka, það var bara herforingjastjórn sem sagt ef fólk vill vita þannig hrylling þá getur það að fara á netið og flett upp plan Kondor. En það var einnig bara öll landstæðan var bara fólk var fangelsa eða bara tekið að lífi og hvarf og Pepe Mujica var hérna í vopnaðri baráttu gegn þessu og fleiri til að því að þau voru mislengi þessi lönd að losa sig við hérna, þessa áþján og hann var fangelsaður sjálfur hann er kannski svolítið svona Nelson Mandela Suður-Ameríku þannig að hann var í fangelsi 17 eða 18 ár og hérna og hvernig þeim tókst ekki að brjóta hann og það var sko vestræni miðlar fóru að kalla þegar hann var forseti að hann var í fátæki fórsetin af því að hann lét sér næja að búa hann vildi ekki búa í fórsetahöllinni hann sagði, ok, nú er ég fórseti mér stendur þetta til bóða mér og konunni minni en við viljum ekki þykja höllina við viljum að borgin sem sagt Montevideo sem er hérna, höfuborg Úrúgvæ það sem stjórnsýslan er að heimilislausir fengi að fara inn í fórsetahöllina og hérna bara svona eins og gistiskýli eða svoleiðis sko og það væri þá og þau myndi bara búa áfram í sínu húsi og með hundin sinn og keyra áfram fólksvangin bjölluna sína
Fyrir þá sem ekki vita, fólksöngjubjöllur voru framleidda líka til í Brasilíu og þú veist, þannig að það ekki innfluttar heldur. Alveg svo raun og óvan með Vestmiður í Argentínu líka. Þannig að Pepe Mujica kvaddi og gerði margt hann og þessi hreyfing sem hann tilheyrir og það er þjóðarsorgið 3 daga og hann það virtur og stjórnmálamenn á öllum flokkum koma á vottorðum virðingu og það koma, þú veist, Lula kemur frá Brasilíu, þú veist, og Kirchner frá Argentínu og þú veist, það er bara virkilega svona sammenningar meðal það sem að svo ég klári þessa frétt var það að til dæmis að lögleiða fóstureyðingar þeir náðu að koma því í gegn upp úr 2002 af því að Suður-Ameríka og Rómarska Ameríka og reyndar náttúrulega Bandaríki, Norður-Ameríka líka er náttúrulega þar ákveðin svona kristni og kaþólíka náttúrulega, kaþólska kirkjan þú veist, í rauninni bara mótaði samfélagi mjög mikið, þannig að það er það og síðan var, þeir tókst að rífa upp, minnka fátækt, minnka atvinnuleysi, töluvert og markmið var að þeir voru berjast fyrir sína fátæku að þeir sérst getur fengið menntun og við þekkjum þetta klassíska jafnaðarmanna stef, og síðan var eitt sem var líka fréttum að því að þú veist, það var kannski í tísku eitthvað slags, en það var löglegin kannabis og rökin fyrir því að löglega kannabis var svo að því það er þessi kant sem kallaði narkos, narkotrafíko, narkotika, eiturlyf og narkos eru narkotrafikantis, þeir sem flytja eiturlyf eða smygla þeim og Paraguay sem er vestur, ef við skoðum kortið þá er Buenos Aires, Paraguay, Uruguay voru einu sinni provinciasti Buenos Aires, voru héru sem tilheyrir, þú veist að þegar landnemanni koma en verða síðan sjálfstæðalönd og Paraguay er landlocked eða það hefur ekki leið að sjó og þar kemur mjög mikið smygl frá bæði mesta kókaini framleitt á ekki bara í Kólumbíu heldur í Perú og þú veist í fjöllunum þar og það hefur verið, þau veit ekki hvernig það er í dag en það hefur verið mjög mikið streymi að smygli í gegnum Paraguay. Þannig að löglegin á kannabis í Uruguay var séð sem skref til þess að koma í veg fyrir að æskan í staðin fyrir að selja kannabis og lenda þá í því að fara að vinna fyrir narkos eða þessa eiturlega barona að þá var það búið að taka það úr leiknum þú veist, allir getur rækta það og það væri ekki ólegt og það að því að við náttúrulega kannski og það er kannski eitt sem við getum tekið líka þetta samtal með löglegingu fíkniefna eins og hefur gert í Portugal að það er bara mín skoðun en og stundum hugsa maður það að gera það glæpavæðingin í staðin fyrir að breyta samfélaginu þannig að fólk leiti ekki í eiturlyf eða þú veist, það er eitthvað sem veldur eftirspurninni. Við erum alltaf að plástra suðusár en þú veist, en það blæðir alltaf gegn. Það er plástur og slagablæðingar. Þetta er eins og stjórnunartæki. Þannig að hann var að selja eiturlyf eða þú veist, en fíklar eru, það skilgreiningin ofta, fíklar eru þeir sem hafa ekki getað unnið úr áföllum. Já, ég meina svo eru við bara hvernig við horfum á fíkn, það má til dæmis vera með líkamsrækta fíkn og það má vera með kynlífsfíkn og spilafíkn og þú veist, spilakassarnar eru í boði. Þú missar ekki vinnuna út af því, en ef þú ert með fíkn í einhvers konar lyf eða áfengi eða þú veist, eitthvað svona sem kannski svona sér sett í apótekinu eða þú getur fengið upp og skrifa. Akkurat, þá þá ertum við einhvern veginn svona annarsflokk þetta er auðvitað bara þetta er vond og góðu líka veist, þetta er greinlega vond þannig að Pepe Mujica er minnst fyrir margt og sem svona þessi því hann var fósetti síðan úr með þessari sögu alveg svolítið Nelson Mandela þannig að það var Akkurat það var lengi í minnum haft Það eru sjónasviftir honum, en það við tölum Burkina Faso síðast og Traoré, ég er mikil áhuga Það er gaman að fylgjast með, ég mæli með að fólk fylgjast með og ég til dæmis nota YouTube bara
og inn á YouTube eru sko, það er náttúrulega Africa Stream inn á Telegram. Africa Stream á Instagram og... Já, þeir voru reynda bólað út held ég á Instagram eins og mikið af svona, sko, því að við erum að tala um fréttaveitur en svo erum við að tala um sko greinendur og fréttaskýrendur og sumir af þeim eru sko, þeir eru bara ofta að vísa eins og þessi World Atlas, Brian Beletic sem ég fylgist með á Telegram, hann er reynda á YouTube líka, hann er eiginlega bara að taka fréttir í vestrænum miðlum. Þú veist, hvað segir Wall Street Journal um Kína eða Úkraínu eða, þú veist. Þannig að hérna, það er á YouTube, þar er hérna, var ég að horfa á í síðustu viku Traoré, hérna, hann sendi bréf til páfans, nýji páfinn sem er Leo, núna, hann er ljón, sem kemur úr já, sko, hann er ekki beint, hvað að segja, hann er bandarískur, nýji páfinn. Já, þau sögðu nú að hann var bandarískur en hann fættur í Perú. Hann er fættur í Perú, nefnilega, já, hann er náttúrulega suður-amerískur en hann er, sko, ég veit ekki alveg hvað hann stendur í því, en náttúrulega forveri hans, blessi sem mening hans, hérna, var miklu róttækari, hann er jesúítaprestur frá Argentínu og jesúítaprestarnir í Rómönsku Ameríku og reyndar, kannski bara í heiminum, þeir eiga sér sögu að vera meiri skulum við bara segja, sósíalistar. Að þegar katólska kirkjan á Vatíkani sagði að frumbyggjan á Suður-Ameríku væru skepnur, það var ekki hægt að kenna með lesa og skrifa og það var bara best að fara með þessum slíkar, gera konundar ambáttum og svo framvegis. Þá sögðu jesúítaprestarnir nei, þú veist, og tóku börnin og kendu að lesa og skrifa og spila á fiðlur og gera allt það sem að aðallinn leit mest upp til í Evrópu. Þannig að þá Vatíkanið ekkert sagt en þú veist, þá fóru alltaf bara í stríð við jesúítana, sko. Þess að jesúítaprestarnir, þú veist, það eru myndir af Jesú. Gunnar Már hefur gaman að þessu, hann er guðsmaður og bara Jesú náttúrulega var sósíalisti og er það. Það var ekki bara Jesú, heldur Jesú með riffil á bakinu. Af því Jesúsinn var að venda fólkið sitt, sko, gegn árásum. Þannig að við vitum ekki alveg hvað nýji hérna páfinn er, við sjáum það. En hann svaraði þessu bréfi. Já, sem reyndar að það komir óvart. Sem að verður að gera, þú veist. Já, ég meina, henn er páfinn í Róm er hérna fulltrúi Jesú, Guðs á jörðu. En þú veist, ég tráir auðvitað, hann er umdeltur í svona hinu vestræna heimi, pólitískt, vestrænu stjórnar. Hvers vegna er hann umdeltur? Vegna þess að hann þjóðnýtti, og hann hefur svona einhvern veginn búið til óbærslega sjálfstætt og fallegt ríki þetta úr Burkina Faso sem að var. Þeir eru að vinna í því að þeir eignist sína eigin sko olíuvinnslu, gullvinnslu. Já, námu af því að sko, þegar við tölum skilgreininguna bananalýðveldi að þá var það hráefnisframleiðandi. Hann var til dæmis Kúba var. Spánverjarnir eignuðu sér Kúbu og svo komu Bandaríkin í gegnum nýjönda stefnuna og svo já, við ætlum að hjálpa ykkur hérna gegn Spánverjum, við ætlum að gefa ykkur fána ykkur á Puerto Rico og svo, nú er Spánverjarnir farnir og þá setjum við, þú veist, og svo kemur valdarán og svo kemur bara inn að þessara og þú veist, og svo kemur byltingin. En það er hérna, þetta er svona sama stefið, sko. Og það að sem sagt, bananalýðveldi eins og það kemur uppalega frá Guatemala, það sem United Fruit Company, þeir átturunni bara all landið og þannig var Kúba til dæmis líka að þeir framleitu bara bana sem bara fluttur út, eða sem sagt bara hráefnið og Burkina Faso eins og Venezuela, eins og Kólumbía sem eiga, þú veist, bæði olíu og Ekvador á mikið að góðmálmum að þetta er bara flutt hrátt. Þetta er alveg eins og að ef Ísland, ef við tökum dæmi sko fiskurinn væri að það var ekki samherji eða þú veist þessi útgerðar aðilar eða sem við kalla sægrefar eða kvotakongar heldur væri það bara fyrirtæki í Hamborg sem að myndi bara fiska og sigla meðan þangað það er rauninni eða að þeim myndi bara dæla vatninu á Íslandi er mjög auðvitað vatni, myndi bara setja bara garðslöngu yfir til Bretlands og þetta er náttúrulega, Ísland er svona eitthvað þessum stað fyrir náttúrulega. Já, við erum svona, við erum alveg farin að daðra við þetta á mjög mörgum, já, það er alveg rétt. En já, Traoré, hann höfðu Páfi, hvað segir Páfi? Þannig að ég byrjaði að horfa á Þúskjá, YouTube á Páfan að svara þessu bréfi. Sko, Traoré, ég horfði á það allt saman, það sem hann var að segja bara, hér eru við, svona stöndum við og við, þú veist, við bjóðum kannski hinvangan en við látum ekki
Sko því hann náttúrulega bara að tala heimsvaldastefnuna, hann að tala þú veist, bara þessa sögu og svo talar hann Afríku, sko. Ekki bara Burkina Faso, þetta Afríka. Þess vegna verður þetta fjöldarhreyfing og þess vegna þetta bara ekki bara Burkina Faso, þetta fleiri ríki. Þannig að og bara fullir virðingu og kurteisu og ávarp bara eins og á að gera, þú veist, heiðarleiki og hvað hann er. Og páinn svaraði því og eftir svona korter þú veist, þá var ég bara einlega sofnað, þá var þetta bara svona eins og einhver predingur með fulli virðingu fyrir Breiðholtskirkju, það var bara svona já, nei og Jesús kærleikur eitthvað svona, í staðan fyrir að segja bara, þú veist, já, gott hjá ykkur, eða við styðjum ykkur, alveg svo fyrir páinn, ekki núna heldur og undan þess síðasti Francis Páll. Já, Francis Páll, sem að rauninni fór og heimsótti til dæmis bara Maduro í Venezuela eða þú veist, skilurðu eða svo sem var sínu tíma fór til Kúbu, þú veist, af því að sko páfarnir eru alls konar og þeir geta verið íhaldssamir og þeir geta verið frjálslyndir en sko þeir sem að mesta hilli fá af því að söfnuðurinn, stærsti hluti safnarins náttúrulega bara bláfátakur katholíkar og þeir virkilega treysta páfanum að fara til þessa landa og heimsækja þessa leiðtoga og báða aðila, þú veist, ef að væri eitthvað varið hennan páfa, þú veist, ef hann vildi gera sig gildandi, þá myndi hann fara bara og tala við Trump eða fara og tala við, þú veist, Keir Starmer eða, þú veist, það er svona þetta innan þessa leikrit sem að við trúum að sé, þú veist, eins og þessi menn, að því við vitum náttúrulega að aflið bakvið í valdastéttin og fjármagnsauðvaldið er bakvið sem stýrir þessu, en þannig að ég nefndi ekki að horfa á svarið restina af því og Traoré sendi líka skilaboð til Alþjóðagjaldeyrissjóðsins þannig að það verður bara svo, þetta náttúrulega bara yfirlýsingar, sko en maður tekur mark á honum að því að, sko, fólkið er bakvið og hann fer út í sveitirnar, hann fór til þess að 1. maí bara þú veist, það var bara bændur, þú veist, það bara að halda þessum heimsluta, eins og Suður Ameríka líka miklu hluta að vera haldið í fortíðinni, þú veist, þeir ekki endilega með tæki og tól og drifsköft og rúlubakavélar og allt tækni sem við höfum bara arðrætt, þau hafa ekki bolmagni að kaupa sér nýjustu græjur, sko. Og konurnar eru á akrinum, þú veist, beinar, já, svo er þetta með að sjá, þú veist, þegar fólk stendur, sko, beigir ekki hnén og beigir sig, þú veist, bara alveg þú veist, þannig að þá byrtist hann 1. maí og þá voru konurnar voru að vinna og sagði, kynnti sig ekki einu, hann sagði bara, já, góðan daginn, og svo sagði hann, hvað vantar ykkur, þú veist, okkur vantar getum við gert vesmið til að búa til áburð eða þú veist, bara já. Ég meina að því að þeir eru búin að þjóðnýta gullið landsins. Gull er almennt málmur sem að allt fjármálakerfi heimsins miðast við. Fjármagnir sem er í umferð það bankin sem lána það, skilur, Seðlabankin Íslands á að eiga ákveð mikið gulli sem er verðmætið sem að peningarnir er ávísun á. Bara gull, já. Þannig að það var áhugavert. Svo er annað kannski að lokum ef það eru komin einhverjir fleiri gestir á hurðarhúnin að það er mjög merkilegt og mjög mikilvægt og það er, ég held að Reuters segir nú ekki mikið frá því og RÚV nánast ekki neitt þeir fjölluðu BRICS það var ráðstefna í Kazan það kom einhver herramaður, man ekki hver rauða borðinu var að segja eitthvað frá þessu sko BRICS er Brasilía, Rússland, Indland, Kína og Suður Afrika og svo voru BRICS Plus og Kína er þar og síðan er það sem var sem sagt Organization of American States, OAS eða Organization de Estados Americanos sem sagt samtök Ameríkuríkja og því að munum að Ameríka er ekki bara Bandaríkin það er sko, Ameríka er ekki land heldur heimsálfa að Bandaríkin hefur náðu töklum að höldunum og komnum nýlindahræðnir í þessum samtökum og þeim er útilokuðu Kúbu og hvernig ætlar að gera samráðs samtök fyrir heila heimsálfu eða þú ætlar að útiloka þetta eða þetta, þú veist, að því að svo var að Nicaragua og þú veist, að því að sandinistanir komnir aftur, þú veist, og eitthvað svona þannig að það sem gerist var að það stofnað CELAC sem eru sem sagt bara samtök Ameríku og karabíska þjóða og þar eru öll löndin og það er engin útilokaðar ekki einu svona Argentína með Milei það er allir með af því það er hugmyndin að sé samtal
og ef einhver segir sér úr þessu samtökum til að segja að Milei myndi gera það, þú veist, þeir enda sendu, það var sem sagt ástæða fyrir að segja frá þessu, það var sem sagt í Kína, þar var þing, CELAC Kína þing og þetta eitthvað sem er ekki nýtt, þetta var fyrst fyrir 10 árum síðan eða 2014 og haldið svona allan 4 eða 5 skipti, heldur huglega 4 skipti, þar sem að öllum CELAC þjóðunum, þar að segja öllum þjóðum Suður-Ameríku, Mið-Ameríku, Karibíahafsins og svo framvegis boðið til Kína og til Beijing kom Boric sem forseti Chile sem var séður sem svona vinstri maðurinn, hann nú eiginlega svolítið bara krati, allavega hann mætti og hérna Lula mætti og frá Brasilíu og hérna og fleiri mikilvægir fossetar head of state fyrirmenni og það hérna merkilegast í þessu sko já, í CELAC eru 22 ríki hérna 21 af þessum 22 ríkjum eru að skoða eða hafa tekið upp samstarf við Kína og hvað þýðingu hefur það? Bara svona fyrir já, ég ætla að leyfa þér að giska hvaða land heldur að sé ekki í samstarfi við Kína af þessum Ameríkuríkjum, Suður-Ameríkuríkjum ég ætla að byrjar á A og endar á A ég ætla að segja Argentína já, það er Argentína þeir sendu bara einhverja svona sumaraflýsingamenn og eitthvað, þú veist, þeir hafa engan áhuga þessu en þýðingi sem þetta hefur er að sko við kannski hérna í Vesturinn og Íslandi, þú veist, það verið að mála upp Kína sem ykkur ógn og það hefur alltaf verið og við höfum alltaf alveg rauða hættan en náttúrulega 1950-1960 rauða hættan á sko að kínverjarnir kommunistarnir myndu koma hérna og bara vaða, þú veist og það er náttúrulega það sem að auðvaldið þarf, það þarf að búa til óvin þannig að vinnandi stjættir séu hrættar og bara tristi, þú veist, þórabróður á þessu þingi og ég mæli með, þú veist, sko ég er að skoða Macondo og það er að setja þá rás hérna, sko hún heitir Ina Afino Genoa hún var fréttamaður hjá RT ég get sett linka fyrir áhugasama inn á YouTube svona YouTube rásina okkar undir þessu ágættaspjalli með hérna það er ekki allar hérna uppfæslur á YouTube sem en þetta sem ég er að vitni í hérna La Base sem er í Spáni, það sem hún er og hún kemur með greiningu það er hægt að stilla það á ensku þannig að YouTube þýðir sjálfvirt á ensku þannig að fólk sem talar ekki spænsku getur náð svona nokkurn veginn og þetta er greining, þú veist, fleiri aðilar Macondo þá var það hún og Terrucci sem er hérna stjórnmálafræðingur greinandi frá Argentínu og svo annar sem er frá Uruguay og það er hálftími sem er ókeypis sem er sett á YouTube og svo er áskrift restina og hérna þannig að það er þetta að sjá og þá taka til dæmis, þau voru fjallað hérna Pepe Mujica, þau voru fjallað þetta með CELAC og Kína og í þessum hérna, sko við skulum bara sjáum þetta aðeins fyrir okkur hérna Lula á þessari ráðstefnu í Beijing var að segja þú veist það eru já, og Gustavo Petro, hann kom líka frá Kólumbíu. Við ætlum ekki bara tengjast hérna, sko, samvinnuböndum lóðrétt, heldur lárétt. Og þá sem sagt, þú veist, hvað er svona lárétt? Jú, vegna þess að því að þau vilja vinna saman og þau vilja sem sagt skipta, þú veist, hérna Kólumbía hvað var það, sko, að þau ætlaði, sko, í staðan fyrir að flytja hráefnin út til Bandaríkjana eða Evrópu að þá býðst þeim að Kína kaupi allt af þeim, skilur við. Og Kína og Rússland og fleiri sem þau hjálpa líka þessum löndum með að byggja upp innviði eins og Kína hefur og Rússland hafa gert í Afríku. Og það er kannski líka svolítið þannig að því að sem að Traoré og Burkina Faso fiskurinn hrygga því að þau vita að þau hafa bakkjarl. Það eru heimsveldi, en þessi heimsveldi þau vilja fyrst og fremst bara viðskipti og hráefni og þau eru ekki að fara inn með hervaldi og ræna gullinu. Eins og við höfum gert. Eins og hefur gert hingað til. Þannig að þetta með hérna, horisontal sem sagt hérna, lárétt, sko, það er hugmynd og plan, það er farið að stað, sko,
að byggja sæstreng, að leggja sæstreng frá Asíu til Suður Ameríku. Því að þetta í dag, þá fer eiginlega allt í gegnum Bandaríkin. Já, einmitt. Og Vestur-Evrópu. Og Trump svolítið skaut sér í fótinn hann með tollunum og fekk... Já, og það var það sem ég ætlaði að koma með að sko 21 land af 22, Argentína er ekki með, þeir eru eins og Ísland að hérna í pilsfaldinum á Bandaríkjunum og Evrópusambandinu sem að vilja hernaðar uppbyggingu og hérna áframhalda á þessu sama. Sko hérna að þeir þurfi ekkert að Bandaríkjunum halda þannig að þeir geta tengst þarna bara með sæstreng, það er eitt og hérna að bjóða þessast lánalínur skilur, að bjóða löndum sem vilja til dæmis skiptu markað og ekki bara vera hráefnislönd, heldur sko ekki bara framleiða banana, heldur þú veist jafnvel bara barnamat í dós eða eitthvað skilur og flytja það á kínamarkað og það er annað í þessu, það er sko náttúrulega í Nicaragua er planum að gera nýjan Panamaskurð en það er líka að vera að ræða á þessari og var verið að ræða í síðustu viku á Sela Kína ráðstefnu hérna að gera flutningaleið í gegnum Suður Ameríku fyrir sunnan og tengja þess að tá Bólívíu líka við haf og bjóða upp á hérna hann Boric hérna fórseti Chile var að tala fyrir því og þetta er raunverulega áætlun sko. Svona hluti þetta að gera þegar mann minna saman í staðin fyrir að bara eins og Bandaríkin að vera í stríði og taka bara eins og Bandaríkin eru með annað 100 herstöðvar og þeir náttúrulega líka eru komnir í engarekstur sko síðan 2004 náttúrulega leyniþjónusta Bandaríkjanna er bara með sko falda heri eins og þau voru með Afganistan voru með skilur það er hægt að gera svoleiðis og þá þjónar vopnaðin en það er líka hægt að byggja upp innviði eða skiptu markað og þá þú veist þeir og styrkja þetta grunnstóðir samfélaga bara og fyrir fólkið. Sko, það er enginn að segja að Kína, Rússland eða Indland séu eitthvað fullkomin lönd en sko, og BRICS, þú veist, þetta eru heimsveldi. Ég meina, Indland er náttúrulega, þú veist, þeir eru, skulum segja, spes, sko, en við þurfum ekki að ræða það. Að þeir allavega eru ekki í nýlendustefnunni, sko. Þeir eru ekki í heimsveldastefnunni eins og, þú veist, það er búið. Bandaríkin náttúrulega eru að klára sitt af því að þetta er bastarinn af nýlenduherrunum í Evrópu, sko, Vestur-Evrópu. Akkurat. Og það er gamli tíminn, sko. Þannig að mér finnst að ég mæli með að fólk eða að vil fara og það er þetta ef fólk kann ekki spænsku að láta YouTube þýða fyrir sig. En bara svona að lokum, af hverju er mikilvægt fyrir okkur að fylgjast með fréttum frá hnattræna söðrunu núna á þessum tímum? Já, vegna þess að það eru breytingar. Núna, og breytingarnar eru þær að það er heimsveldi á leiðinni niður. Það er búið að vera deyjandi mjög lengi en það bæði verður mjög skættar svona eins og rotta eða skaðvaldur sem er fast í gildru skilur og þetta gerist mjög hratt og hérna það getur líka verið sko ekki bara mikilvægt fyrir þá sem eru kaupsýslumenn eða eitthvað í Íslandi til að sjá þú veist að því að ég meina kínverska sendiráðið er við Hlemm 300 fermetra hús þú veist og þeir bjóða, þeir vilja viðskipti, þeir vilja tengjast Íslandi Guðlaugur Þór þegar hann var utanríkisráðherra, hann lokaði á belti og braut, þú veist, það er út af því setið, það er hérna silfur, þú veist, hérna leiðin og þú veist, staðin fyrir að standa í stríði og vopnum átökum og uppbyggingi hernaðar að fara yfir skiptið, þannig að það getur líka veitt okkur von, þannig ef við fylgjast með þessu, þá alveg svo það að vita hvað er gerast á Kúbu, þú veist, af því að Kúba er lengst að búin að standa upp í háruna á það sem er þetta heimsveldi sem er á leiðinni niður. Og önnur ís í staðinn sko. Þannig að já, ég mæli með því líka bara ef fólk, þú veist vil vita hvað er að fara að gerast sko. Af því að við náttúrulega kannski viljum búa áfram á Íslandi og þá er ágætt að skoða hvernig þróast heimurinn Já, og ég meina, og hvar við viljum standa Ísland gæti verið sjálfstætt og hlutlaust og sjálfur sér nægt og gæti verið með gróðurhús og ekki þurft að flytja inn og þú veist, og allt það en hérna, stefnan er svo að fylgja heimsveldum og þjóna þeim þannig að hversin ekki þá bara að vera með ekki fleiri körfum veist, allt í lagi ef að hérna, Þorgerður Katrín núverandi utanríkisráðherra með fulli virðingu sko, segir ekkit fer og heldur ræðu mannréttindi Sameinuðu þjóðunum en segir ekkit þú veist, áframhaldi mannréttindabrot
vina heimsveldana. Bretland náttúrulega ekki heimsveldi lengur en þú veist, þeir eru náttúrulega vopna framleiðandi. Þá myndi ég mæla með bara að skoða hvað að gerast fyrir sunnan miðbög. Akkurat. Takk fyrir að koma hérna á Stiklastóru. Það ógeðslega heitt í þessu stúdíói. Já, bara munið að bera okkur sólavörn og drekka mikið vatn. Já, og þó að það sjáist nú kannski ekki á okkur, þá erum við hérna í... Ég er búin að missa alveg 5 kíló bara. Þannig að við ætlum að flytja okkur út í sólina, ekki það að sé eitthvað mikið svalara þar. En við þökkum fyrir okkur, Eyjólfur B. Eyvindsson, þakka fyrir að segja okkur fréttir frá Hnattræna Suðrinu. Og þá gefum við það meira hér handa við auglýsingar. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Já, ég ræddi við Sigurjón B. Hafsteinsson fyrir nokkrum vikum örlög íslenska torfbæjarins. Það nú ekki margir íslenski torfbæjar sem standa eftir. Og hann var að ræða og það var í skaði hver hratt við gengum fram í því að jafna þennan menningararf við jörðu á öldinni sem leið. Torfbæir Íslendinga og baðstofan eru kannski merkasta framlag norðurhjarans til heimsmenningar, sagði Hannes Lárusson, myndlistarmaður í sjónvarpsþætti. Og Hannes hingað kominn sumpart til þess að fylgja umræðunni eftir sem við áttum hér við Rauðaborðið daginn við Sigurjón B. Hafsteinsson en sumpart sjálfstætt. Vertu velkominn, Hannes. Þakka þér fyrir. Það sem merkilegt við þig að þú ert einn fárra núlifandi Íslendinga sem ólst upp sjálfur í torfbæ til 10 ára aldurs, ekki satt? Jú. Hvar var það? Það var þannig að ég er alveg fyrstu 10 ára ævinnar í torfbænum Austur-Meðalholtum í Flóa. Já. Kom þar bara bent af fæðingardeildinni og var þar svo í góðu yfirlæti fram á 10. árið. Já, sko í huga margra ungra Íslendinga bara fer þarna ekki saman hljóð og mynd að koma af dauðhreinsaðri fæðingardeild inn í einhverja mold. Já, það alls konar misskilningur í gangi hvað varðar lífstíl í íslenska torfbænum og ég held og hef nú stundum sagt það að vel beygður og nýbeygður torfbær er sennilega heilsusamlegustu og fallegustu húsakynni sem að völ væri á. Já. Þannig að þessar hugmyndur óhreinindi og fúa og leka og mold eru marganátt alrangar. Moldin og rakin er bara það sem hann á að vera á heimavelli í útihúsum en í baðstofunni þá var ekkert slíkt og hreinlæti í fyrirrúmi Hreinlæti var í fyrirrúmi? Já. Og var ekkert erfitt að halda húsinu hreinu, torfbænu hreinu? Jú, það þannig í þessum bæjum að það verður alltaf verið á sínum stað, menn taka alltaf til og setja alltaf á sinn stað og síðan er gólfin sópuð og skúruð og teppi og brekkan viðruð og það mjög mikið hreinlæti haft hönd þannig að það var engin vandamál í því sambandi. Hvernig var loftið í bænum? Loftið mjög gott og ekki að því og allt viður væri þarna samkvæmt mínu minni allt eins og best varð og síðan þetta ná við ég var alveg uppi með minn og ömmu og móður minni og frænku og svo voru þarna fólk sem kom á sumrin oft, auka fólk og mikið gestagangur líka en þarna voru 3 kynslóðir saman. Já. Og bróður minn náttúrulega líka ég svæfi ímest hjá honum eða móður minni þar til ég var bara 10 ára eða ekkur með öðrum þannig ég svæfi ekki einn í rúmi fyrir ég var komin á 11. árið. Einmitt. Og þannig þetta ná við bæði húsið og fólkið ég held að það hafi verið afskaplega jákvætt og það hafi ekki manni eftir því að við noktum verið kalt eða alls ekki svangur og þetta var náttúrulega matur að bestu gerð alltaf á borðum. Já. Og mikið af honum heima náttúrulega tilbúin. Já, við erum að tala tíman 1955 til 1965 cirka. Já, 65 cirka, já, þá fluttur Reykjavíkur. Já,
Pabbi ólst upp í Torfbæ, hann og dáinn fyrir nokkru og þeir voru einmitt held ég 4 bræðurnir saman í rúmi eða flyti og þannig að það var nú náttúrulega ansi þétt pakkað oft inn í þessi hús en sko, mér langar að spyrja þig félagsstaða þín var hún önnur en félagsstaða annara barna var skömm sem fylgdi því? Nei, alls ekki og það var bæði afi minn og móður mín að þau voru alla tíð mjög stolt af því að hafa verið í Torfbænum og síðan hafði móður mín frængaði því og við saman fjölskyldan að bjarga bænum og endurbyggja þannig að hún var alltaf mjög stolt af öllu sem tengdist Torfbænum og náttúrulega afi minn hann náttúrulega það hvarflaði ekki að honum að nein skömm yfir því hafi verið Torfbæ þvert á móti. En viðhorf nágranna ykkar vegna þess að það sem kom fram í spjalli mínu við Sigurjón var að það hefði myndast einhver svona bylgja þar sem að bara Íslendingar bara gengu af þessum híbýlum dauðum og ruddu þeim bara til hliðar með stóru vinnavélum og hvernig var stemningin utan ykkar fjölskyldu? Ég held að það nú alltaf verið litið á þetta var fólk sem var mjög félagslega svona sinnað og tók það til miklu félagsstarfi yngri árum og eldri árum alla tíð þannig ég held að það hafa aldrei verið litið á það sem neitt einkennilegt að þau byggu í Torfbænum afi mig bara tekur það ákvörðun að nútíma væði ekki og það var búið þarna bara með sko, búskap var allir óvélvæddur það var bara hestar og mannafl, hestafl og mannafl. Já, var það þannig? Já, þannig að það var aldrei nútímavætt og það var ákvörðu sem hann bara tók að það var orðinum kannski á gamall í það 1950 að fara nútímavætt eitthvað að ráði og hélt svo við gamla lagi þetta til að var hægt að búa 65. Þetta finnst mér alveg stórmerkilegt. Þannig ég bara alveg upp fyrir það og ég held að það hef ekki verið litið að það neitt svona utanfrá hafi ekki verið litið að það sem neitt einkennilegt og þetta var ekki fólk sem var í þeim flokki að vera einhverju furðufuglir eða svoleiðis, þvert á móti þetta var fólk sem var mjög mikið hlut af samfélaginu og engan hátt utan garðs og neinu leyti. Varðandi þrif og svoleiðis, voru fjalir á gólfunum? Já. Og eru veggir líka, eru þil á veggjum? Já, það var eins og nánast allar baðstofu, ég hef nú skoðað þetta mjög mikið tala við tugi af fólki sem nú eiginlega allt horfið í dag sem að ólst líka upp í baðstofum og Torfbæjum og það nánast undantekningarlaust að baðstofur voru þiljaðar bæði gólf og veggir og loft. Já. En það er til dæmis ekki, það er ekki rafmagnstæki? Jú, það er komið rafmagn. Þetta kemur rafmagn mjög snemmi í Flóan. Það er komið rafmagn klukkan 1950. Já, einmitt. Og annað sem að þú sagði mér í símtali þegar við vorum að undirbúa þetta viðtal að sko sem að kannski margir sérstaklega yngri Íslendingar vita ekki að sko bærin sem þú ólst upp í hann er kannski allt öðruvísi heldur en ótalmargir aðrir torfbæir. Já, það sem að við erum að tala hérna arf sem að þróast við sérstaklega aðstæður á yfir 1000 árum og út úr því kemur þegar komið fram á 18. og 19. öld að þá á ferilsósum að þá komin hér byggingarlist sem á sér einhver hliðstæður umverulega nestar annarstæður í heiminum. Og þá búið að aðlaga byggingarnar því byggingarefni sem við höfum sem við fyrst voru torf og grót en þá höfðum við töluvert líka timbri út af bæði rekavið og svo skipströndum sem að málum ekki gleyma. Þannig að en það var að nýta viðinn til fulls og hann var þá nýttur aðalega í baðstofunar og það sem fólkið bjó en síðan torf og grót náttúrulega ríkjandi byggingarefni í öllum veggjum og síðan verða húsaþyrpingar til litlum húsum sem við kallum bæi, það kallað bær og þetta er byggingarlist sem á sér eiginlega einhver hliðstæður í kringum okkur ekki allavega í okkur nágrannlöndum þróast hérna með okkar aðstæður og veðurfar og lífsskilyrði hér en hver og einn bær hann er ólíkur. Já. Það er engin bær sem er líkur öðrum bæ og það gengur það langt meira að segja að það er ekkert hús innan bæjana sem er líkt öðru húsi. Þannig að það er hvert einasta hús
innan bæjarins getur verið upp í 30 hús í bæjarþyrpingum að það ekki hús sem líkt húsinu við hliðina, þannig að þau eru öll ólík, þannig að það er óreglan og þessi asymmetría sem ríkjandi þáttur í íslenskum torfbæjum og tekur þetta einhverju leiti þá mið af landslæginu á hverjum stað? Já, tekur mið af landslæginu og tekur mið af möguleikum af byggingarefni og svo framvegis og tekur líka náttúrulega mið af þá lífskjörum hvort að ræða miðstjætt, lágstjætt eða hástjætt og en hér á Íslandi þá var engin verulegur munur á yfirstjættinni og lágstjættinni, það byggu allir í torfbæjum. Það er bara torfbæjir yfirstjættarinnar voru stærri, það var fleiri hús, raunverulega var baðstofan mjög áþekk allstaðar, en kannski lengri en hlutföllin þau sömu sama hvort að var að ræða lítið kott eða stórbíli. Getum við sagt að það sem þú ert að segja mér núna sé sumpart á skjön við þær hugmyndir sem að mjög margir Íslendingar hafa þennan menningararf? Já, ég held að við höfum þurft að búa við það að það mikla ranghugmyndir sem hafa verið þennan arf í seinni tíð og eins og Sigurjón benti náttúrulega réttilega á að þá mikill áróður hluta sjálfstæðisbaráttunni sem verður gegn þessum húsakynnum og menn glepjast mjög af nútíman og nútímavæðingunni og fjölvæðingunni. Þannig að svo má ekki gleyma því að fræðimenninni sem þarna eru margir hverjir að þeir þó að þeir hafi margir verið kannski haft einhver kynni af torfbæjum á sínum yngri árum að þá hverfa þeir frá þeim lífstíl og eru svona komnir bara á inniskólna á unga aldri og þeir ekki góð heimild raunverulega lífstíl, byggingarefni, byggingarlag eða handverk þessar bæja. Þannig að þeir svokölluðu fræðimenn, Sigur Nordal til dæmis og Guðmund Finnbogason og fleiri, að þeir kynda undir ranghugmyndir og þá náttúrulega í sjálfstæðisbaráttunni verða bókmenntinir settir í forgrunn en menn bara gleyma því að bókmenntinar og allt sem við höfum gert og allt okkar framlag til heimsmenningarinnar það raunverulega kemur úr torfbæjunum enda hef ég kallað baðstofana vöggu íslenskra menningar og það allt okkar handverk, útskurður, prjónaskapur sem ekki má gleyma, vefnaðurinn og allt sem menn skrifuðu og sömdu og öll ljóðin og samankvæmt af Jónas Hallgrímsson, Gunnar Gunnarsson eða Halldór Laxness, kom allir úr torfbæjum. Og ég held þú hafi sagt það í einhverju viðtali að sem sagt íslenski torfbærin sé ekkert minna menningar afrek en sagnaarfurinn, Íslendingasögurnar. Já, ég alveg á því ef þetta væri tekið réttum tökum og þá þarf að greina þetta ekki síst fagurfræði þessara bæja, það þarf þá að skoða til dæmis baðstofuna sem einstakt listaverk og rými sem að hefur náð fáun og fullkomnun eftir, ég getum sagt 20-30 kynslóðir, það tekur langan tíma að fá að hluti og ná tökum á því og þá þarna komið rými sem einstakt síðan handverki sem þarna að ræða sérstaklega torfskurðarþátturinn og torfvegginir að það líka einstakt handverk. Kann einhver að skera torf í dag? Ekki margir, það nokkur sem kunna það og ég tel mig kunna dátum ekki í því en því meðan og þá það fjarar mjög hratt undan því og ef ekkert aðgert að þá getum við mistað hreinlega út úr höndunum og það þarf að fara að bregðast hratt við en þegar þetta samankomið fagurfræðin og handverkið að þá fátt sem við höfum betra fram að færa í okkar menningu svo má ekki gleyma lífstílnum þá það mataræði og klæðaburður og svo framvegis sem líka mjög margt og mjög háur stíi og þarf ekki annað en að skoða gamlan prjónaskap og vefnað þá sjá menn það getur ekki verið að menn hafi gert það við mjög slæm skilyrði þar sem hefur bæði verið svartamyrkur og kuldi og rækki og mygla
það útilokað vegna þess að prjónaskapur sem var framkvæmdur í baðstofunum, ég þekki það sjálfur, að það fátt sem að, og vefnaður, fátt sem að toppar það í dag. Við bestu skilyrði, þannig að lífsskilyrðin þarna voru tiltölulega góð og mataræðið reyndar almennt mjög gott og holdt, enda meðalaldur þessar fólk sem ég þekki og eiginlega öll mín skildmenni, þau komust flest hver á 10. áratuginn í sínu lífi og bjöggu og voru við góða heilsu mestan hluta ævinar, en borðuðu samt sem áður og lifðu lífstíl sem tengdist þessum húsakynnum og gamlu bæjónum íslensku. Og þá að mestu ónefnd félagslega hliðin þessi, mér liggur við að segja, svona sósíalíska vídd. Já, það sem menn læra hver af öðrum og það náttúrulega þarna mjög mikið fyrir rúmi sko alls konar kveðskapur og ég alinn upp sjálfur til dæmis við húslestur. Já. Afi minn, hann var nú leikar á yngri árum og hann hafði mjög gaman að því að lesa upp alla tíð. Hver var afið þinn aftur? Hannes Jónsson hét hann. Já. Og hann var endur ömmu bróður minna því amma mín flutti til Kanada þegar móður mín var bara 1 árs. Þannig að það svona ættliður sem var svo til þar, sko, sem tengdu þá ömmu minn raunverulega var ömmu bróður minn Hannes sem ég heitin í höfuðið á. Hann var raunverulega afi minn og konan hans Gunna, amma mín, og Hannes, hann las upp, ég segi ekki hverju kvöld, en mjög oft á kvöldin, þá las hann upp úr þjóðsögum og svona einhverjum skemmtilegum sögum og ævintýrum H.C. Andersen og svo framvegis. Þannig að ég, og þá var maður sjálfur bara einhverstaðar milli 1 árs og 10 ára, þá var maður bara eitthvað að dunda sjálfur við bara borðið í baðstofunni og eitthvað að tekna eða skrifa eða bara hlusta og svo bara sofnaði maður. Þannig ég held að þetta hafi verið afskaplega jákvætt og uppbyggilegt að mörgu leyti og líka þetta mikla samneyti við fólk sem reynda menn mig ekki gleyma nú ríkjandi mjög víða í heiminum ennþá. Það eiginlega þannig sem maðurinn hefur búið, hann hefur búið í mjög þéttu samneyti. Og þetta einkarými sem við erum með, höfum alveg stöfið í þessu nútíma samfélagi hér á Vesturlöndum, það ekki algengt á heimsvísu. Einkarýmin eru almennt ekki til víða í heiminum og menn búa bara í samfélagi þar sem að bara hver hefur sitt rúm en búa í sama herbygginu, kannski heil fjölskylda. Já, og það kannski ekkert algilt að þetta form sem að flestir venjast núna sé komið til að vera alla tíð. Við vitum það aldrei hvort samtímin okkar verður ráðandi stærð í framtíðinni. Nei, svo vitum við það ekki og það náttúrulega mjög margt sem að við getum lært af þessum gömlu húsum en svo það að nútímavæðingi verður og hún hefur orðið og það þýðir ekki raunverulega annað en að greina þá aðstöðu sem að komin upp núna og þá verður að taka þetta svolítið nýjum tökum og ég lít þannig á að við verðum að líta á þetta sem hornstein í okkar menningararfi, ekkert síður heldur en miðaldabókmenntirnar og bókmenntirnar endur almennt og greina þessum slíkt og umgangast þessum slíkt og þá ég nú oft talað það að baðstofan út af fyrir sig eins konar helgidómur og ég tel ekki títi fyrir stöðu að bara fólk sem hefur efni og áhuga á það bara byggir sér baðstofu og baðstofan það bara rými sem fær inn í, geta fengið sér kaffi þar, sest á rúmin og bara skrifað ljóð eða sögu við baðstofaborðið og eða bara farið þarna inn, bara hugsað og bara setið þegjandi á sínu rúmi sko. Og vegna þess að þarna að ræða rými sem einstakt á heimsvísu og menn eiga umgangast sem slíkt og endurbyggja það sem þá eitthvað sem að raunverulega ekki hægt að búa til nema í gegnum vinnu og þróun og fáun margar kynslóða og menn eiga bara að grípa þann bolta og varveita það sem að ennþá uppi standað og til, gera það og leggja í það miklu meiri fjármunni en gert en svo líka ekki títi fyrirstöðu og ætti að hvetja fólk til að bara heila byggja sér þó ekki væri nema bara baðstofuna
og tilenga sér þá eitthvað af þessu handverki, að það fá eitthvað örfáa sem eða þá kunna eitthvað til verka til að byggja þetta og þá getur nútímahús verið við hliðina, en síðan baðstofan og sem vísar í þennan gamla arf þá bara eins konar helgidómur þarna við hliðina á nýja húsinu. Já, en svipmyndin daunilla bæinn þar sem skepnur og menn nánast sofi saman, ferðamanninn sem kemur á 17., 18. og 19. öld kannski og lítur við hér og skrifar dagbókabrot eða gefur út sögum að það sé vondlykt inn í þessum húsum og Íslendingar séu furðulegir. Hvað segir þetta? Margt af þessu ranghugmyndir, en sumt af þessu rétt og til dæmis það að ég alveg fyrir að borða harfisk og ég hef borðað harfisk alla ævi og ég þurrka sjálfur minn eigin fisk og þorskhausa, það nú eitt af því sem við erum að tína niður hvernig að þurrka og rífa svo þorskhauss, en ég alveg fyrir þetta og enn þann dag í dag, ég meina þú tekur úti þurrkaðan alvöru harfisk, fer með hann inn í hvaða stofur sem í nútíma samfélagi, að þá náttúrulega ekki lykt þarna sem og lykt til dæmis að sölvum sem nú gjarnan borðuð með og ég tala nú ekki þegar menn baka flatkökur, að það kemur lykt líka af því og ég hef stundum verið spurður hvað nú lykt, hver var lyktin í torfbænum og þá var það lyktin sem var ríkjandi í torfbænum, það var bara lykt af flatkökum, því að þar voru bakað 2-3 í viku og fyrir utan að koma til fólk sem ekki vant í nútíma samfélagi að matarlyktin sé í svona í allavega ekki í stofun þessi menn sita að þá þarna maður ræða kannski lykt af fiski og svo náttúrulega soðnum fiski og líka hangikjöt og flatkökur svo framvegis, það kemur lykt af þessu öllu saman þannig að það getur verið einskýringin af þessu en svo líka annað að sögni ferðamenn fyrirgeðu, en ekki ammoniakstekkur af húsdýrum eða svona? Nei, húsdýr voru til dæmis, ég þekki þau í Flóanum, ég er búin að skoða það mjög ítarlega langt aftur í aldir það voru aldrei þær fjósbaðstofur og það voru hús dýr og menn voru í engu samneyti og meira segja hundarnir voru ekki aðurinn í baðstofunni þannig að það var bara kissan en ekki hundarnir þannig að dýr og menn voru ekki í þessu mikla samneyti nema þess sem var nauðsyn og það var náttúrulega til fjósbaðstofur til dæmis sérstaklega á Austurlandi og Suðausturlandi sérstaklega og það nú svo skrítið með það að það sem að fjósbaðstofur algengastar það hlýjasti hluti Íslands það sem í Meðallandinu og þeim slóðum þar voru það lang algengastar en það hlýjasti hluti landsins og þannig að það hefur ekki gerð endilega með hitan, það gerð þá bara með einhverja hefði sem myndast en í Flóanum til dæmis ég hef ekki fundið dæmum eina fjósbaðstofu þar á því svæði og sennilega á það við alla Árnessýslu. Mér finnst þetta alveg ótrúlega merkilegt sem þú voru að segja og ég átti mig á því En má ég bæta einu við varðandi hérna þú talar að ferðamenn hafi talað oft að það veri vafasama lífstíll hérna á Íslandi það kemur til af því í sumum tilfellum að þeir hafa misskilið svolítið lífstílinn og þeir hafa til dæmis haldið að verbúðir þeir hafa kannski farið inn í verbúðir sem voru það sem að lífsskilirðu voru mjög svona erfið gátu verið það og það svo sem hafa svo sem alltaf verið það líka eftir tíma torfbæjanna að þá var náttúrulega erfiðu lífstíl og menn bjöggu þar við frekar svona erfið skilirði og þar var náttúrulega beintenging við fiskinn og gat verið mikið lykt sem því tengist og náttúrulega lífstílinn ekki kannski alveg upp það allra besta og það dæmið það að erlendi ferðamenn hafi sem sagt ruglað saman verbúðum og raunverulegum húsakynnum Íslinga þannig að það ekki alveg að marka þetta og þannig að hérna þannig að það ekki alveg að marka þetta og ég vil svona menn átt spörður hvernig var nú lífið í torfbæjunum og getur vísað í eitthvað heimildur það eða eitthvað bókmyndir eða eitthvað slíkt og þá vísa ég gjarnan í ekki sjálfstætt fólk sjálfstætt fólk fjallar ekki torfbæji þó að það sé mjög gott margt í sjálfstæðu fólki og allir eiga að lesa það bók en það ekki sérstaklega heimild líf í torfbæjum en besta heimildin, hún líka frá Halldóri Laxness, það Brekkukotsannál og ég myndi nú halda það ef eitthvað spyr hvernig var lífið í
í torfbænum, þá segi ég það bara, lestu Brekkusanál, það var eins og í Brekkusanáli. Og Björn í Brekkukoti, það er sem sagt torfbær, umhverjulega Brekkukot, sem að ræða, og Björn í Brekkukoti er bara eins og venjulegur íslensku torfbæðarkall og engin verulegur munur á honum og aða mínum. Björn í Brekkukoti og aða mínum, það var bara alveg eins. Og Brekkukot stóð það ekki bara réttur Reykjavík og tjörn? Jó, en það var sem sagt torfbær og þar var klukkan sem var ábyrjandi og það var líka í baðstofunni Meðalholtum. Klukka sem var búin að vera þar eiginlega frá því að bærin var endurbyggður 1894. Hún kemur þarna í byrjun 20. aldar og langamma mín átti þessu klukku og hún var alltaf þarna á vegnum og gekk alltaf og trekkt okkur með einsta degi. Og svo framvegist. Þannig að lífstílinn var alls ekki ólíkur því sem er lýst í Brekkusanáli. Einmitt. Það sem ég er að velta fyrir mér er hvort sko af því að það er náttúrulega alltaf val hvað við tökum úr heimildum og af því að til dæmis ég hef oft verið í umræðum okkar fortíð og mínir jafnaldrar hafa áratugum saman sagt sögur úr fortíðinni sem eru svolítið á skjön við það sem þú ert að lýsa, þar sem við höfum verið að gefa okkur að fortíð okkar og meðal annars þessi menningarsaga væri í rauninni mun ógeðslegri, bara svo ég segi það umbúðalaust, en þú ert að nefna. Getur verið að sko íslenska þjóðin hafi bara svolítið svona sameinast það að velja til dæmis þessar neikvæðu frásagnir erlendra ferðamanna og rithöfunda sem koma hingað og skrá sitt? Getur verið að þetta hafi verið bara meðvitað val að trúa því frekar en einhverju öðru af því að okkur lá svo mikið á að stíga til móts við nýja tíma með iðnbyltingunni, tæknivæðingunni, þegar við loksins eignust pening og þetta hafi verið einhver svona, myndast einhver stemning að allsherjar skömm yrði að knýja okkur til framfara og best væri bara að losa okkur við þetta allt saman. Já, sko, það má ekki gleyma því að það þurfti að nútímavæða á Íslandi. Það þurfti að módernisera samfélagi, ekki bara í Íslandi heldur við heim, alls það er mjög víð í heiminu, þá var það nauðsynlegt að gera það. En síðan það að íslenski torfbæri verður eitthvað skona skotspotn og liggur vel við höggi, getum við sagt sem svo, að þetta verður svona sambland af áróður og heila þvotti raunverulega. Og ég hef stundum sagt að það var óheppni að við skildum ekki eignast myndlistamenn og arkitekta og einhverja fræðimenn sem höfðu vit á byggingarlist og staðbundinni byggingarlist á heimsvísu og við hefðu getað greint og séð mikilvægi íslenska torfbæðararfsins og gengið þar fram fyrir sköldu, segir svo að, ég hef nú oft talað það, segir svo að Gunnar Gunnarsson, Halldór Laxness, Jóhann Sigurjónsson, Þorbergur Þórðarsson hefur allir verið arkitektur og myndlistamenn, það hefur stundum sagt að þá væri minnstakosti 500 torfbæir að hluta eða heilu lagi ennþá uppi standandi. Í staði kannski 10 eða eitthvað svona? Já, í staði innan við 10 og þannig að ég held að það hafi hluta til verið óheppni og við getum ímyndað okkur að segjum svo að þeir hefðu þessir aðilar allir færið myndlist og arkitektúr en látið bókmenntinir alveg eiga sig þá getum við ekki ímyndað hvað þá orðuðu bókmenntinar, hvað þá orðuðu íslenska tungu. Þannig að allir hún væri þá ekki söpuðu stigi í dag og íslenski torfbæriarfurinn en rjúkandi rúst. Þannig að ég held að það sé nú einn hlutað sé hreinlega óheppni og svo náttúrulega áróður þarna og hreinlega sko svona, ég veit ekki alveg hvað að segja það, svona menn hafa bara farið fram úr sér í nútímavæðingunni í stað þess að nútímavæða en takum leið tillit til gamla arfsins. Það þurft að nútímavæða en af hverju ekki að vera með hlut af gamla bænum, segjum svo að það er verið bara yfirlýst stefna bændasamtakana, að það er bara yfirlýst stefna að það á nútímavæðu, við verðum að gera það er nauðsynlegt, gerum það, en það er yfirlýst stefna og tilmæli bændasamtaka Íslands að varveita eitthvað að gamla bænum jafnframt. Það getur verið skemman, það getur verið smiðjan, það getur verið baðstofan, það getur verið
fjárhús eða eitthvað, útihús eða eitthvað, en að það sé nánast svona viðtekið viðþorf að varveita eitthvað að Garðabænum en jafnframt nútímavæða. Ef þetta hefði verið svona hugmyndafræðin, þá væri staðan önnur í dag og þá væri engin minnsti vafa því að allir Íslendingar væri bara hreinlega stoltir af hlut af gamla bænum. Og það sem ennþá væri þá uppistandandi og varveitt. Ég nefni þetta með útlendingana og skrif útlendingana vegna þess að mér hefur fundist að mína lífssögu, ég hef verið til í 60 ár, þá séum við svona mjög viðkvæm fyrir orðspori okkar utanfrá, við speglum okkur í því sem að aðrar þjóðir eru að segja og skrifa okkur og hugsa okkur og erum svolítið viðkvæm fyrir því og þannig að mér dettur í hug að þessi hluti sem að dregin upp úr fortíðinni hafi ekki á tilviljun orðið einhvern veginn ráðandi í okkar einn söguskoðun. En hvað getum við gert? Er það ekki rétt skilið hjá mér að þú vilt ganga svo langt að við setjum íslenska torfbæinn á hvað við reynum að koma honum á heimsminjaskrá UNESCO, ekki satt? Jú, það tel ég sér forgangsatriði og ég tel að það með ekki dragast eða bíða lengur en í mestalegi 5 ár og verði helst að byrja á því strax. Það er búið að vinna vissa forvinni því og ég kom nú að því á sínu tíma og þetta á ekki líta á þetta sé samkeppni milli stofnana, það sé þjóðminjasafnið eða einhver byggðasafnið eitthvað sem eigi að vera eitthvað í sérstakri fórustu þarna. Hefur verið tógum þá? Það hefur verið svolítið tógum það og sömt að þeim byrkt á algjöru miskilningu og einhverju pólitík og einhverju skriffinsku en það er þá núna þessi 10, 15, 20 árum setna komið handa með það og núna er eitt flóknar en það þarf að kalla saman þessu innan við 10 sem að hafa eitthvað til málun að leggja þarna auk mögulega 10 annar sem við getum kallað þá arfbera sem er ennþá lífs en einhverstað milli 90 og 100 ára og fara yfir þetta kerfisbundið vinnuplanið liggur ömurlega fyrir. Það þarf að gera þetta, það leggja þetta peninga. Ekki seinna en strax. Ekki seinna en strax, vinni í þetta kerfisbundi, það er nokkur aðrir sem þarf að vinni og gera. Það er efst á blæðu auðvitað varandi handverkið og síðan er það fagfræðileg greining og síðan er það að sjá þetta í víðara samingi og samanburð við staðbundin arkitektur og heimsvísu og tengja okkur þeirri umræðu. Og þetta tekur að tíma og það þarf að gefa tími þetta, það þarf þá fjármagn í þetta, maður getur ekki gert þetta launalaust eins og ég er búin að gera meira minna allæfi heldur að menn hafa þá okkar fjármagn til að sinna þessu og fylgja þessu síðan eftir og ef þetta er rétt gert þá tel ég að það sé ennþá mjög miklu líkur á því að það veri mögulegt að koma hluta af íslensku torfbærafinum inn á heimsminjaskrána. Og það er gífurlega mikilvægt að gera það, út í þetta er menningaröfi sem einstakar á heimsvísu og síðan þarf bara að breyta viðhorf Íslendinga út á við. Að við getum ekki verið að auglýsa bara fjöll og hraun og einhverja tjarnir og fossa. Heldur að setja menningararfinn, það er að segja byggingalistina, bókmenntinar, tónlistina og allt þetta sem við höfum, setja það til jafns við landslægið og svona þessar náttúruperlu sem við höfum náttúrulega en ekki útiloka eins og við gerum núna ef við gerst síðustu árin að það bara íslensku menningararfur og íslensk menning er bara ekki hluti af kynningu á Íslandi. Það er bara þannig? Það er bara þannig og það er náttúrulega alveg fyrir neðan allar hellur vegna þess að við skerum okkur úr á heimsvísu hvað það snertir. Við þurfum ekki annað en að fara bara til Danmerkur, tala til Frakklands, Ítalíu og Grikklands. Þar er menningin og menningarhafurinn algjörlega í forgrunni og landslægið alveg í bakgrunni. Hvernig skýrir það að við setjum uppi með þá stjórnmálastjætt sem að bara hundsar þetta mikilvægi? Ég veit ekki alveg hver skýringin er á því. Við höfum kannski ekki verið allt og heppin með menntamálaráðherra, undanferðin árið að menningaráðherra, en ef við förum aftur nokkra áratugi, þá kemur Gylfi Þór Gíslason að ef við förum yfir hans starfsferil þá gerði hann alveg gífurlega mikið, til dæmis fyrir tónlistina, byggðu upp Faðir tónlistarskólana. Já, Faðir tónlistarskólan, tónlistamenntun og mjög margt annað sem hann gerði og einstaklingar geta haft alveg gífurlega áhrif. Já, við höfum mörg dæmi um það. Við höfum mörg dæmi um það en því miður þá hefur engin ekki seinni árin engin af þessum forráðamönnur raunverulega sett þetta málefni á oddinn. Meira og minna öll umræða menningar og menntamál hefur snúist hagkvæmni og sparnað og peninga. Já.
En svo með menn ekki glema því að ef menningararfur settur þarna í forgrunn og byggður upp á mjög faglegan hátt og gengið mun lengri í því heldur en við gerum í dag, ég menna það mætti margfald það sem við gerum í dag með 10, svo eðlilegt væri. Sem við gerðum það er ákveðin kostnaður í því, það myndi kosta þó lítið í samanburði við eiginlega flest annað, að það kostar eitthvað í byrjun, en síðan myndu þeir peningar koma alveg margfald inn. Það mætti margfald innkomana líka með 10 vegna þess að þannig það í öllum löndum í kringum okkur, þannig það á Ítalíu, Greiklandi, Fraklandi, að það getur vel verið það við kosta sitt að setja menningararfin og menningun í forgrunn á sínu tíma, en það komið inn margfaldar tekjur af því í dag í öllum þessum löndum og án menningararfs væri öll þessu lönd sem ég nefni Frakland, Ítalía og Greikland, þau væru bara á kúpunni. Einmitt. Menningararfurinn fyrir þeim hlut af þjóðarímyndinni, sjálfsímynd þjóðana, en líka gífurleg tekjuöflun og það því líka sama á Íslandi ef við myndum ganga fram fyrir skjöld og setja menningun í forgrunn og gera hana raunverulega að því sem að ferðamenn vilja skoða og koma til að skoða og ég hef hitt mjög marga ferðamenn að þeir skipta hundruðum sem að bara hneykslast yfir því hvar menningin, hvar menningararfurinn sem að við heldum að allir væri svo stoltir af hérna á Íslandi. Þegar svo þegar við erum komin að þá þetta bara ekkert í forgrunni næstaðar. Nei, bara enn einn hamborgari við Hringveginn og lítið að frétta. Þá það þannig en það eru mjög margir ferðamenn sem að vilja, að þeir skipta hundruðum og þúsundur sem vilja koma hingað út af menningun og menningararfinn og það náttúrulega vega þyngst bókmenntina sem eðlilegt en það þarf bara að gera miklu meiri í þessu heldur en gert. Það nánast ekki gert. Nei, hjá þjóð sem ekki einu sinni viðheldur vegum sínum og skuldar 100 milljarða bara í ásættanlegt vegakerfi, þá kannski ekki sérstök ástæða til bjartsýni að hún mun átt sig á því að það að verja stór fé í mikilvæg menningarmál sem að myndu tífalda arðinn síðar. Þetta ekki einfalt verkefni? Í sjálfu sér væri þetta einfalt verkefni vegna þess að hér ekki að ræða raunverulega stór fé í samanburði við það sem við erum að tala í öðru samhengi. Ég skil. Það er að segja eins og eru lagðar 100 milljónir í þetta verkefni sem ég að tala í samhengi við að koma íslenska torfærafurinn á heimsminjaskrá, segja svo að það veru 100 milljónir lagðar í það, að það eru gífurlegi peningar í þessu samhengi var að nýta þá til gífurlegra athafna og rannsókna og framsóknar í þessum efnum. En 100 milljónir ekki miklu peningar í venjulegu samhengi, það rétt bara meðalstór íbúður Reykjavík. Þannig að það þarf ekki mikla peningi í þetta, en það þarf að setja það á rétta staði og ef það sett á rétta staði og rétta fólki fyrir þessu peningi í hendunar, að þá margfalt þessi peningar á örfáum árum. Litlir peningar getur breytt miklu. Já, litlir peningar getur breytt gífurlega miklu og þegar menn eru búin að vinna þessa vinnu, tiltölulega lítill hópur í sjálf þessi litla peningum með handana, þó tölvöld meira en í dag, að þá myndi náttúrulega stolt Íslendinga aukast mjög varðandi þennan arf og hagnaðurinn í kjölfærið verða mjög mikill en að fara ára. Þetta mjög áhugavert. Þú ert sjálfur með íslenska bæinn. Já. Sem fyrirbæri sem hver sem getur heimsótt eða eitthvað? Jú, það getur hver sem heimsótt það og það safn sem opið þar sem að fyrst og náttúrulega áhersla á þessa þættu tvo sem ég tel mikilvægasta sem handverkið og svo fagurfræðin. Já. Og þetta í húsi, það safnahúsi sem vistvænt hús sem en nútíma hús en sækir mjög í gamla arfinn og meðal hans að sína það fram á það bæði handverk og fagurfræði þar. Það mjög auðvelt að tengja það nútíma arkitektúr. Já. Og sjálfur ertu myndlistarmaður? Já. Og það kannski ekki tilviljun að þú ert myndlistarmaður og elst upp í Torfbæ? Nei, það nú kannski ekki tilviljun. Ég nú fengist mjög mikið við hús sjálfur í minni myndlist og annað en raunverulega það sem að ég hef kannski fengið úr Torfbænum, það þessi nána tenging milli rýmisins og líkamanns. Já.
Og það nú það sem að mín myndlist hefur ávallt snúist og nú snúist líkamann og tenging líkamanns og við þrívíða hluti af ýmsu tagi og það eiginlega spannar eiginlega allt sviðið. Það er mín myndlist hefur alltaf tengst líkamannum, allt frá húsum yfir í alls konar hluti, föt, hnífa, ausur og alls konar þrívíða hluti, en mjög mikið í beinni tengingu við líkamann og þessi líkamstenging sennilega það sem öðru fengið í vöggugjöf úr baðstofunni, sko. Skemmtilegt. Þessi nánatenging við rýmið, nánatenging við rýmið og annað fólk inn í rýminu. Og það sem er óumdeilanlegt er umhverfisvænleiki þessara híbýla. Já. Þetta ég held að sé vandfundin vistvænni hús en þetta á heimsvísu. Þeir koma margir útlendingar þarna og þeir spyrja hvar eru nú torfbæirnir og ég bendi þeim að nokkra hóla þarna í kringum okkur og ég segi það nú eitt þarna og þá er það bara grænn hóll sem áður hafi verið torfbær. Þannig að það er búið að skila öllu aftur inn til náttúrunnar, þannig að torfbærin er eins vistvænn og nokkuð getur verið af byggingum en hann byggir á endurbyggingarhefð og ef menn gríp ekki boltan að þá bara hreinur hann verður aftur bara að grænum hól. Má ég svona, Hannes, bara í lokin spyrja þig og biðja þig að svara eins heiðarlega og getur viðtal eins og þetta kannski breytir einhverju pínu litlu hjá einhverjum litlum hluta Íslendinga, hvað var það svona viðþorfin, en sko þótt maður geti aldrei spáð fyrir það, en ertu í einhverju svona aktífu átæki núna til þess að reyna að opna augu þinnar eigin þjóðar eða ertu bjartsýnn á að það verði einhvern veginn að þessi lag núna til þess að endurskoða þessa sögu og þennan arfa einhverju leyti? Já, ég held að mörgu leyti sé nú kannski ástæða til svona hæfilegri bjartsýni núna. Maður finnur áhuga hjá yngra fólki sem vil svona listamenn og fræðimenn sem vilja tengjast þessu með einhverjum hætti. Þá meiri áhugan verið hefur? Meiri áhugan hefur verið og þannig að þeim finnst þetta skrítið kannski svona utanfrá séð og gaman að kynnast þessu sem út af þessi ágætt spyrjun. Og svo náttúrulega má ekki neita því að það náttúrulega mjög jákvætt að þessi fræðimenn eins og Sigurjón sem var hérna hjá þér í viðtalinu og fleiri sem að fræðimenn sem kom úr þeim geira sem að sýna þessu áhuga og það er ákveðin sýn sem að þeir koma með og ákveðna tengingar inn í þetta og það er mjög jákvæð viðbót inn í þessu umræðu sem hefur kannski vantað mörguleit á fyrri árum. Þannig að það er svona ástæði til hæfilegri bjartsýni en það þarf að stíga næstu skref. Núna er þetta svolítið í sama farinu og menn er fannar endurteka mikið það sem ekkur sagði á undan og svo framvegis og þannig að það er svona endurtekning og ákveðin stöðnun í þessu meiri segja þegar orðin en það þarf að stíga stór skref fram á við og það er mannskapur sem hefur áhuga og getu til að grípa þann bolta og ég held að það sé núna tækifæri til að gera það eftir 5 til 10 ár þá gæti það hefurlega verið orðið of seint þá getur þessi arfur raunverulega verið í svona bæði eiginlegum og óeiginlegum skilningi algjörlega horfin sko og orðin bara að einhverju fyrirbrigði sem enginn hefur tengingu við eða skilning á eða sér neina möguleika í og við megum ekki láta það gerast. Ég man þegar ég heyrði það fyrst held ég bara fyrir svona 15 árum að það væru til fólk hérna á Íslandi sem að held á lofti kostum íslenska torfbæjarins, þá hló ég. Já. En ég er hættur að hlæja. Já, það er nefnilega það er jákvætt. Það er nefnilega sko, ég hef stundum sagt að það eru örfáa baðstofur sem eru varðveittar á Íslandi og ég er nú búin að teikna upp alla baðstofur sem voru ennþá uppi fyrir 20 árum. Það er nú helmingurinn af þeim horfin í dag því miður. En hérna og verið að greina þær, hvernig þær eru og svo náttúrulega handverki líka. Og ég hef sagt við sko fólk, arkitekta og hönnuði og listamenn og aðra, þess að nú ertu komin inn í þessa baðstofu og er eitthvað sem þú myndir vilja breyta þannig að vera vissum að það yrði betra þú myndir hækka loft 1 metr eða halvan metr breykka hérna þetta rými og svo framvegis eða gera þetta eitthvað inn öðruvísi er eitthvað sem myndir gera öðruvísi og vera vissum að það yrði betra en það er
og í öllum tilfellum þá að menn veltu sig fyrir þessu hugsamálið en þá af allir eftir bara 5-10 mínútur komast að því nei, ég held að sé ekkert að gera þetta betur. Þetta bara eins gott og það verður, hlutföllin alveg rétt, birtan hérna, stærðan á glöggunum og handverkið, það ekkert að gera þetta betur, þetta bara svo á að vera og þegar menn eru komin á það stig að menn fættin að byggja í öllum landslutum eitthvað sem eins og það á að vera og erfitt að gera það betur, þá eiga menn bara að vera stoltir af þessu og ekki efast eitt og ekki fara að rifja upp einhverja sögur af bæ sem var hálfhruninn og var það fann að leggja og komið mold á gólfin, heldur að sjá þetta eins og þetta var nýbyggt. Og það vitnandi svo aftur í bókmenntinnar að þá í Fjallkirkjunni hjá Gunnar Gullusinni, hann lýsir nefnilega ágætlega hvernig torpar var byggður og hann lýsir ágætlega líka lífun í torpanum, þarna fyrir austan, það sem hann alin upp. Og það engin aumingjaskapur eða minnumáttakend sem fylgir því, það bara stolt og bara trú á framtíðin og lífið sko, sem að og ég held að þessir menn eins og Gunnar Gulluson, hann hefði gjörð þessi rithöfundur ef hann hefði komið úr einhverjum Moldorkofa þar sem hann hefði sofið upp í rúmi með einhverju belju eða kind sko, það ekki þannig, hann kemur úr umhverfi sem að hvetur hann til dáða, sama má segja Einar Jónsson myndhöggvara sem að kemur úr hreppunum sem er skrifað mér fallegum torfbæinn og líka miklum skilningi að ég held að hann hefði ekki getað stokkið bara til Danmerkur og allt í norði listamæður í fremstu röð ef hann hefði komið úr einhverjum ömurlegum moldorkofa þar sem allt veri rúst og vitleysu og enginn kunni hvorki lesa eða skrifa og menn áttu bara eitthvað rusl sko. Það held ég ekki, ég held að þessi menn hafi komið úr húsakinnum og haft kynst lífstíl sem að byggði það vel upp að þeir voru bara til í slægin, rúmlega 20, þessir til dæmis 2, Einar Jónsson og Gunnar Gunnarsson komu báður úr torfbæjum og hérna voru bara, og ég tala nú ekki um hérna nonna Jón Sveinsson, hann líka, þessir menn stóðu sér allir afskaplega vel og hefði ekki getað gert það ef þeir hefðu komið úr einhverjum vandræðagangi og einhverju blárri fátækt. Þetta allt sem var miðstjættarfólk, þarna þessir 3, þetta voru ekki nein stórbíli, neinum með þessum 3, en þeir spjöruðu sér mjög vel vegna þess að bakgrunnurinn og lífstílinn sem þeir voru aldur upp fyrir, að hann nýttist þeim bara mjög vel í því sem þeir ákvaða svo að gera í lífinu. Einmitt. Takk að kærlega fyrir komuna hér að Rauða borðinu, Hannes Lárusson, og gangið vel með, í þessari menningarbaráttu. Já, þakka þér kærlega fyrir. Það er þegar menn byrja, þá getur menn alveg spunnið vefin alveg endalaust en engar síður að þetta er umræðan sem er mjög jákvæð og skemmtileg og því meira sem menn pæli þessu, því skemmtilegra verður þetta og þá líka opnast nýjir möguleikar, sko, ekki bara varðandi varðveislu friðun og eitthvað og endurbyggingu, heldur bara samengi við sko nútíman og svo bara framtíðina líka. En þá höfum við gengið göttuna á enda hér í kvöld, kæru áhorfendur og hlustendur, Rauða borðið verður ekki lengra. Við minnum ykkur á að ef þið hrífist af efni okkar þá er alltaf í boði fyrir ykkur að deila því og vekja þar með athygli annara á okkar starfsemi. Það eru nú sennilega til einhverjir Íslendingar sem vita ekki að samstöðin er til. Við viljum náttúrulega að sá dagur renni upp að allir viti að við séum til vegna þess að við höfum fengið mjög mikla hvatningu frá ykkur að það sem við erum að gera skipti máli í samfélaginu. Og ef þið viljið styðja okkur með beinum hætti þá er hægt að fara inn á vefslóðina samstöðin.is og finna þar hnapp þar sem ástendur áskrift og gegn mjög hóflegu mánaðarlegu framlagi aðeins 1750 krónum verði þið styrktar aðilar samstöðurinnar, sjáðu til þess að við höldum áfram að búa til okkar dagskrá og hafi jafnvel eitthvert ritstjórnarvaldi í leiðinni. En þættinum er lokið í kvöld. Ég vil þakka tæknimanni Pétri Fjellsteð og öllum öðrum sem hafa komið að því og gestum þáttarins ekki síst, sem hafa komið að því að búa til þessa dagskrá og fjölmiðlun í kvöld. Verið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.